Alright, karibu sana. Eh, unajua network ere ekong'akeria inse nachi korara shughulika ebisuko na amagega kumbe yani aye thank you very much karibu sana Ino na abanto abaronge kabisa nkobarigania ime ya Kisii Hot TV kama kawaida naende buna ere botambe ntagete tokwane amang'ana abere atato iga iga rituko ria rero ah, ngete rituko riago riarire well and good riko rero kere Friday Friday eh, simanyete abanto gare Friday isiko abanto abagonchori tibagwonchori chichi bagwonchori gwoka mm, naende gosanga rero na end month no end month ama uh, early month Omotienyi ogochaka, rende tiankwaregania iga, timanyeti ng'a ase ng'a yombwatete loud and clear, eh, karibu sana ya Kisii, ime ya Kisii Hot TV. This is the one and only black star man from South Sudan, but currently in Kenya, Gusii land, the only black man, the only kukurikuntu, the only kuntu in the house. Nero igo ore iga, timanyeti ng'a yobwaterete chinse chia morogoba, tekora gotema ng'a eh, esauti yane ne loud and clear, gogocha mbwatete esimi korwa ensemo iga yende komanya ki ebinto mbire well and good. So I want us twese kobwata ebinto biria bitato bine torore ng'a tunafikia wapi but eh, I hope kwamba aria ase okebwatire chinsa chia bono morogoba eh, obwatete well and good ebinto bire well buya kabisa kegima and I want to welcome you karibu sana rituko ria rero rituko chitariki ni isato omotenyi na omorere kegima kabisa omotenyi na omochanga eh, omotenyi na omochanga pi kobwate omotenyi na omochanga and I want twese kobwata eshow eyemo ase eyemo goika eda goika edaika eria omoerio Mm. Oo, oo. Sawa. Timothy Simuchanga, Timothy Simuchanga and I want to welcome you karibu kwenye show. Nimbwate topic tuchikwana koria rero eh, most especially igoro ya mapenzi na igoro ya obwanchani, okay? And I want us to kwa mwete nombire gato twarara somoni and twarara manya. Yes of course tiri twarara manya na ki eh, at this age gose ase emiaka yago, gose ase emiaka erache koba, mm? Omwana ogo omoiseke, erio onyare koba gokomwanchera iga aria inchera, ekero are rikori iga agoeta na omoisia gose akoretera omoisia gocha mwao ng'a oyo nere nanchire, kwamanya emiaka ere ng'atakeire gotwara, gose omomura ekero atakeire konyuoma, how many years, emiaka ere ng'atakeire goika, so that oche goteba naki bono omanyete nkobande people gose nabeire people, At which, at what, emiaka ki eria etakeire omonto ogoteba naki, gose omwana ogo ogoteba ng'a bono bono goisaneire goisaneire koba koba gose gotwara omomura, gose ko ko gochaka goshirikia ase amapenzi eh, ara ara yaani omwancherete emiaka ere ng'a omwana ogo omoiseke atakeire gotwara, gose omwana ogo omomura atakeire gotwara, so that ekero achakire kwarokania amapenzi, yaani are comfortable na ore comfortable, okay. Yaani omwancherete onsi okore na omosike ogo omwancherete ng'a ah, emiaka eye nere bono ase gwaikire, now am now free na gwatigeire kaba free bono, you can ingia kwenye mapenzi. Rende kotachi gochaka emasa eyemo ime y'eshow, inche omanyete tindarara abanto iga bagosoa ase eshow, abanto mbararusukwa nyuma, and I hope abanto baria barusukwa nyuma iga aria, we come and tochakere one by one. Inwe totete nsome gochakera ensemo ye comment, nonye ntete gochakera ko Kwani walikula ama walienda wakasaidiana kama Tintagete gochakera from anywhere mm? Ntagete mbwate ebinto well and good and loud and clear. Wacheni mocheso, abanto bare sukunyuma basoe nyomba mm? Banto batoke sukunyuma waingie kwenye show Uh, we want to talk one two three we can chisemo chichomoerio eh sapa aki ye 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 kwang'inyoire Sande ase okong'inyoria, sapa na amache tokonywa. Eh, gokora ng'a toisane konywa mache, eh, Gertrude Nyamari, nabo ogotiga, egere inche nabo tokonywa abande sapa ntori koria siku hizi. Siku hizi tokonywa amache atosibie enda, endagera eywo twarire ewiki engima. Bono tokonywa amache twasibia enda, enchera enga buna eye iga. So, nimi enda nare gosibi ewiki eye engima endagera narire ngosibia enda narenge enda erabe so tatiganye Monday naende nchake gocha koigatera gochia ororo. Lakini ere meanwhile tari aitwarenge. Ngerete ng'a ase ombwaterete it is loud and clear, iga ngochaka eshow iga abanto batige nko ase ensemo ya comment, ekero ogontebia ng'a gwasoire ime y'eshow kabisa and we start one, one by one. Ntagete gochaka, tindi gochaka eshow inche bweka. Ntagete nchake eshow tore amo nainwe ase chi- chidakika chire chinke sana, noche network nonye nero rero, eyonchogete enetwork rero mm, ebetete enetwork ase biati. The network imebea bono nao tokoremereria. Lakini rende meanwhile I hope ng'a aria ase okibua chinsa chia bono mono marogoba, rituko riago riare buya pi, korwa twarenge iga igoro, togakurera abarogi, togetiga abarogi ngotoreka bare, esabato buna goika mambia, tibarogi guritoreka and to go to church, Ntokwanete amang'ana amange yesterday about y'esanduki, togakwanera abarogi, togakwanera naki etari gose riachafukire, togakwanera naki tokoebeka buna abagusii, lakini for today twachire gokora ebinto bire bire bitato ase eng'encho ya gosomani buna mwanyagetinge. By the way, I don't know ng'a gose aye nomanyete ng'a Nabo narore network, nabo nanyeraga, monya gokumina buna konya komogamogia igo tiga tiga twekomereri, tiga twekome tiga twekomereri buna buna omwaru omwaru forty, tiga twekomereri na omwarubaini gose omwa forty gose omwaru forty, enetwork nabo ebwate ebisirani igo rero. Lakini rende korende teng'ote naki, karibu gocha eshemi kegima kabisa, ekero tochi gochaka. Ntete tontebie naki, at what certain age, omwana ogo atakere ko otakere koba freely, gose abe omwana ogo omoiseke abe freely eri gochaka gokora ki eke? Nabatebi, Komoroche konya komogamogia igo, monya gokumia tafadhali. Inwe netu, buna nguna nkoika narakwama nakora ng'a tari gwancha kwane ne network, ne network ekong'etete ngoche ng'a I don't know ng'a ninki. Tibweti gose Leonard nanyesa apa, bono enetwork eye yane kora rero teri sapa, is misbehaving. The network of mind is misbehaving, bono rende nabo moroche lakini tokoremereria mpaka the last moment. Ki ekero nare gokwana bono? Nare gokwana iga, we want to know at what certain, at what certain age, miaka ki eri the, the perfect age omwana omoiseke atakeri konyora obosibore, nabo agosoka gochia aria oretane ki, oyo nere omopensi one, oyo nere twa twanchaine nere, ntigane gokwana igo totagete nkwane mapensi geturuti, totagete nkwanere mapensi na obwanchani, eh, gose tiga gose tiga ngwere esukuru ngosome. And from that moment tiga ndarakere Nyasaye omonguru ng'a mbuya mono tata, so that togenderere eshow, okay. Mbuya mono aye Nyasae otabwa otari kobuu omonene bwe obonene bwa abanene twagwakire mbuya mono chinsa buna echi iga, twagwakire ng'a mbuya mono ase rituko ria rero, twagwakire ng'a mbuya mono ase eng'encho gwatoboereire, twagwakire mbuya mono ase eng'encho gwatorendire korwa emambia goika rituko eri iga. Korwa twatiganete kwabeire amo naintwe goika chingaki echi iga, abande twakorire chigasi ao ao, twatarire iga iga nare kwabeire amo naintwe, Gwatobwatire okoboko, gwatorendire korwa ase obobe, gwatobeire korwa ase amatemo a birecha. Twacha ase omoko togosaba Nyasae ogende gototuntuba namanyinga aito ase omosalaba, otwabere ebibe biaito, buna toko. Nabatebi ng'a gaki mobisa gokumia, the way the networks misbehaving rero, gaki mong'abere ase rituko ria rero, Noche ng'a network eye ng'a tetweti morembe but I'm very sorry. I'm very much sorry gaki na mogotwabera ase eng'encho ya network. Goika nakwama nakora ng'a eh eh tari gwancha goaka okori konto no. Nene network egototesa lakini rende tari torasomani iga tomanye exactly omanyete goika twararaumu twabekera abanto bande amagoso, twabekera abana bande amagoso, omwana onyarebe, omwana ng'a ng'a bono kwagoteire nyomba, totageti ng'a ng'a otakonywa kwagotire, yaani mwasoa egosori mwang'ea korama mwang'ea korama omonto timwang'ea komogamba. But mbari batamanyeti gosema ukweli, kwanyora mpaka omwana obwate 15 years ng'a atete konywa mosani omo. But I want to know, kulingana naye gose kulingana buna osomire gose kulingana buna ekegusii. Inee! Omwana omoiseke gose omomura, emiaka erenge atakeire goika egere asoe ase ensemo y'obwanchani? Yeah? Ne nomanyete erio gose konya naye ombwekaine noo tore abwo totimogete ogocha okogeseria korwa ande onsi ogotigera chinkobo geka anywhere mm? I don't know konya komanyete just talk kwana mono inche ensere goetera enchera eyemo ndige ase chidakika chinke ase eng'encho enetwork ekomisbehave rero am here for a short of eh, egesongo na egekong'u, egesongo na egekong'u. Ndege ase chingaki chinke sana because network rero ah, ah, tinyirochi buna nkanyirochi iga kare. Kwana mono inche ntebia ng'o kuringana mono aye aye omorigereria o Kisii Hot TV. Ne miaka erenga gose emiaka erenga omoiseke gose omomura atakeri goika omogochaka gwesoyia ase ensemo y'obwanchani. Mm? Emiaka erenga. Korwa twamachaka kogecheri, baria mwachakire korwa twamakora twabarigereria naki inki motari koranywomera, inki motaranywomerwa, because emiaka eria etakeire yaikire. Eh? Barabwo bagoteba ng'a life, life start, eh? Life what, do what? Starts at, at 40. Eh? Obogima bogochaka ase 40 years. Emerongo ene, emiaka emerongo ene. Bono nore atimogete mwabo isiko iga are kegima kabisa, otimogete ba otigo otimo obwate emiaka 30, okay tindate okay that's why I'm asking rende tari bobe ngokwana, ekero torarakwanerane iga iga rero iga. Omonto nore otimogete obwate emiaka 50, but you relax otimogete ng'a ng'a bado we ni mtoto we ni kijana. Torete naki omosasiro totagete koba, intwe otatoteberi mapema, na obosasiro otagete koba we can dictate you dic eh egesongo na egekong'u mwang'inyoria egesongo nainwe. Don't nyamansa like that. Anyway, ntagete monkwanere one by one, tindi kobwati mang'ana igaa, tindi ngoncho eh omanyete, na abanto mbare mo by the way abanto moche mote ng'a inche netwoni, inche netwoni yaa, inche netwoni, buna nkobuga ng'a kwe, kwabuga ng'a ehe inche netwoni, ekero omanyete ng'a. Network eye, nki eke bono kia network lakini rero. Kwanyora omonto, nabo obwate emiaka kegori kiago, banywomire, batwarire abana, mpaka bachakire esukuru, bachia gokora esukuru, aye nore, norelaxeti ng'a bado inche nomoke, inche mokogoti omama, but am but am here, inche ng'a bono bado tinda tindekera konywa tiga ndaratimoka ake, eh. We want to remind each other, nonye baria bataranywoma gose bataranywomwa they get ready ng'a naki, time is getting bad, chinsa nkoba chire bobe mm teri boigo, they must look for a way eh, na abande batebe ng'a abwo nabo bare ororo, lakini rero toraborie iga, emiaka nere enga omoiseke atakeire goika, omanye gochaka gochaka bono koegera obwanchani, ochaka bono koegera obwanchani kegima kabisa, abwate freedom. Abwate freedom kabisa, agotebi nonye mama naki ngosoka ande gochia maate anche gokwania omosani one, eh. Network, network ya rero gaki yang'angire. Tari inche bono, what can I do? Network hii inataka kunisumbua. Tiga ng'o naranyeshughulikire ensemo eyende iga. Hey guys, karibuni sana. Hapa ni The Days kama kawaida ndani ya Kisii Hot Fix. So kama kawaida mimi niko hapa msanii wa Alright, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back. Network rere eng'onchokerete iga but inte torakwana inte short gekwanga we we tokorara totebe ng'a bono nabekerete igo ase eng'encho network rero I don't see it matumaini korwa ase ere. Eh, ase ensemo ya comment noche omonto korwa ng'a nere Gertrude Nyamaria oteba ng'a waiting I don't know mpaka sahi ng'a waiting room ore gose kwarure ororo. Gertrude Nyamari Kurutu hi high five teba ng'a baba omwana ominto Gertrude Motari Jacob ere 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 aye mbuya ore very clear from Utawala Nairobi Kanairo asante sana eh, Kurutu sapa sapa nki yakora Gertrude sapa nki yakora mm? Gertrude Nyamari aye tigana aywo nki bono ngotigana konya kwagoteire mino Gertrude Network ere iga iga ah, babo bono I don't know naki bono rero iga biabeire bono naki tocha twakora rende network imekwa vile imekwa mm? Network rero yang'angire bono I'm trying tiganya konyebetereria iga buna malaria bono rende eh, I'm forcing this network mondemereri mondemereri rero mondemereri mm? Mondemereri. Asante baba yangu, asante Yesu wangu, asante baba yangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante baba yangu, asante Yesu wangu, asante baba yangu, asante Yesu wangu. Asante Yesu wangu. Asante baba yangu. Asante Yesu wangu. Asante baba yangu. Asante Yesu. Nikoigora. Asante Yesu wangu. Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga nawe Mwokozi wangu? Nawe Mwokozi wangu. Kitu gani kita Mimi sikupati. Ntokogania intenge inche bweka, onsiometi, eh, Ndone. onsiomeri kinga inki otagotengera? Ntenge nimetegotenga aje. Tindi fani ya wate. I thought nothing. Hmm? Nena bia network yaja gukuira statue. Gaki ndemereri bono ga ngochi narakora ng'a nakwama bono mokondemereri network ekora ng'a rero nati tanyeti sapa yemincha. Anyway, Gertrude naki Ase bwairire baba? eng'encho tiga ngotebi. Tebia. Bwiri buya nori rikuba tata rimbwatete emioro riangire kong'a omorembe. Inki? Pole sana. Tiga ngotebi tiga ngotebi inki rikuba rita inki otari gokorera ekwerende. Ninki ase inki enetwork egokora iga rero ni ichuma, kwabwenerete gochakia esabato, kwareta aye omojadala omong'ao, Nyasaye ogoake ekiranya. Bono se bono gaki bono gose gose bono Leonard nwarenge iga iga mwatere gose nkwarenga? Ntotereti network yare komotuguta tuguta nere omonto mbaswaba. Mm, bobe bobe network aye Gertrude mwatere na Leonard iga? Ase eng'encho ya eyio bono geturuti, karatotererie tomanye gosoa mogote ase tokorori gochia. Geturuti karatotererie, otoe na ogotera gw'enchiri igoro emaiki yago, ase eng'encho rende gwatebire bono, geturuti rende totererie rende, tomanye gochaka omchadara, gose bono gaki. Gose tingotera, ase eng'encho ebinto obegete iga na ebing'ao emechadara egoteba nati emiaka ki, omwana omwana omomura gose omoiseke abwenerete koba in a relationship gose gotigwa anyuome, aye bono eywo torigeti happy preparation sabato bono tingotera. Enetwork ere iga iga gaki, Gertrude, karatera aye gose net network era ya Inki bono ngotera reta aye omchadara. Yobe, aye Gertrude tiga te eh, tiga toratera. Beka omwana oyio aratotererie. Inche tiga ntere. Kando kando ya bahari, Mungu alitenda maajabu. Musa alipoambiwa ashike fimbo lake juu ya bahari, kisha maji ikagawanyika. Israeli wakafuata nalo jeshi lake Bwana Niangamia. Maajabu ya Musa ni mengi, jeshi kuu wakaimba Musa na mwana maajabu ya Musa ni mengi, jeshi kuu liliambia, wakaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Ndoa ni mpango ndoa jamani na iheshimiwe, wala kitanda kisichafuliwe, nati hutaminana Takatifu ni baraka kubwa, ndoa jamani wala kitanda kisichafuliwe, hausherati hutoana, ndoa takatifu ni baraka kubwa. Ndoa ni mjuzi yahitaji ladha, upendo ni mjuzi, imani ni kangari boda wapendwa, msi mpira arusha kwa mangumi, bali ni msazi atokaye ubafuni wewe, bali msaidizi atokaye ubafuni mwewe. Kutumke siku kaza macho na wala sio kuinua fimbo, badala ya fimbo muinue Yesu, ape watoto wenu mfano bora tu. Tunza mke siku kaza macho na wala sio kuinua fimbo, badala ya fimbo muinue Yesu, ape watoto wenu mfano bora tu. Ndoa ni mjuzi yahitaji ladha, upendo ni mjuzi, imani ni kama gari boda wapendwa, mke mpila arusha kwa mateka ngumi, bali ni msaidizi atokaye ubavuni mwa mumewe, bali ni msaidizi atokaye ubavuni mwa mumewe. Nimejaribu. Amen. Amen. Tochi bono omanye network yaturuire. Naende ninchi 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 Ati kobwatuga na enetwork bono oroche ng'a yabeire well, bono ngokomenta ande naende amatera abere, aye osebe Grace intugute igo, ninkoroche. Agoteba ng'a wow, wimbo mzuri my my Motei wangu. ache iga iga motei gento gete. Aki Mister Me agoteba ng'a hi guys, Osebe Grace hi to you at Mister Me, Mister Me they know how is you, I'm fine karibu gocha eshow. Nimbwate rero etopic kere kere network ekora ng'a kotera ewikende bono. Nahodha wangu ni Yesu, safarini ananiongoza, kama safari iwe ngumu, hata hunivusha ng'ambo. Nahodha wangu ni Yesu, safarini ananiongoza, kama safari iwe ngumu, hata hunivusha ng'ambo. Ninahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ndani ya chombo chake Yesu safarini ananiongoza, japo safari iwe ngumu, hata wanivusha ng'ambo. Japo safari iwe ngumu, hata wanivusha ng'ambo. Ninaona asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Nimemaliza. Tuendelee, niendelee kushughulikia network, tuongeze, endelea kuongeza akiwa ni mzuri. Ati Naona net ukiimba network inakaa, nikiongea inaenda. Ongeza tena ingine hapo, tukikuwa Grace au sababu I'm good. Yaani mugirango hapana. Sasa wewe sijui ufunge hiyo studio yako kama uiombee, tupige magoti chini tuiombee network irudi. Sasa endelea, niendelee kushughulikia network. Ambia Finance, ambia Finance ya kuja aombe, akiomba network itarudi. Akina Celestine waambie wakuje. Wa mpaka leo nimeona hapa GRGGV haya amepotea sana. Hai huko Nani? Geti na Kulikunta and other fans wa Kisii Hot TV. Nani? Wote wameni huyu hapa G huyu hapa huyu amepotea bana, amevora. Lakini karibu sana, network yangu leo si nzuri. Long Nataka kushu- time, mwambie ingie ndani by the way. So Geti, nataka nikupatie time, endelea tu kuimba, nikienda kushughulikia network. Jamani, wewe endelea, nataka kuona network kama imekuwa sawa. Yaani I don't know also kiwe network ile network imenipatia bosoku rende korende let me ombi Mr. Me thank you get I love that song ma wakunira abantu baba onye nintakwari bagotere ngwera so muchadara mwina kang'o ngwateba kang'o gwakuna abantu ekoro banjita wateroko hata mimi napenda sana I love Wimbo it upi? oigwakoria gwatera sahi Ninaodha wimbo wa Kurasini inaitwa Kurasini kwaya ama gani hiyo ama ama ni lugha ndoa? Ah, sijui ya wana Kurasini hiyo yenye imemalizia. Oh, mimi leo Lakini wacha niimbe sababu hakuna network, lakini ambia watu wakuje tujadili mjadala ama uchenji weke Sabato hiyo lakini topic ndio maana kesho, ujaribu uingie ndani tujadili hiyo topic. ndio maana nakuambia unaendelea kuimba tukingoja abantu bache nti nimbote topic ya today tugukwanira ke twakorire gotera about Okay. masike matukarenga osemia kerenga takere gotwara omagochaka kuba otwara freedom Sini gosoma nimesema aje? Ndio maana nimekuambia change hiyo topic kesho, ujaribu wache kwenda shambani ndio usichoke, usiku ukuje na hiyo topic tuongelele, tujadili. Leo waje ikae siku ya kuimba. niache kwenda shambani. Endelea Wewe kuimba. kesho si ni Sabato wewe, Jumapili ndio unapumzika sasa. Sabato wewe utaenda shambani kwenda Endelea, endelea pasi kulima. kuimba. Nimetembea duniani kote, nimezunguka kila pembe, nikiitafuta amani ndugu, amani haipatikani. Nimetembea duniani kote, nimezunguka kila pembe, nikiitafuta amani ndugu, amani haipatikani. Amani Baba twaitafuta, amani Baba tubariki, twakuomba utuonekanie kwa minajili ya amani, twakuomba utuonekanie kwa minajili ya amani. Amani Baba twaitafuta, amani Baba tubariki, twakuomba utuonekanie kwa minajili ya amani, twakuomba utuonekanie kwa minajili ya amani. Mungu Baba, leo twakuomba utuepushe na dhahili. Magonjwa yote hapa duniani yamekuwa tishio kubwa. Baba wetu, leo twakuomba utuepushe na dhahili. Baba wetu, leo twakuomba utuepushe na dhahili. Amani, amani Baba twaitafuta, amani Baba tubariki, twakuomba utuonekanie kwa minajili ya amani, twakuomba utuonekanie kwa minajili ya amani. Amen. Eh, tuimbe sasa osabe grace ate batuimbe pada kwenje Mr. Miata pada I'm single eh, bari muri single Mr. Mi pada ko single tafadhali osabe grace geti nataka nikuone eh, anataka akuone hataki kukuja Nani tukuone huyo? Hebu mweka hapo nimuone nani anasema, ntaanze kunichekelea vile naimba. ni Osebe Hebu mwambie akuja hapa nisimslap. eh, watu akuje tuimbe basi, vile mmesema tuachane na mjadala lakini nene na ngukubitore ngukubitore siku nyuma ngukubitore baadaye akisudi ya Mwambie network inasumbua kila mahali by the way. yangu pia iko na malaria eh, unisupport net network yangu kwa tuepushe janga hili haleluya Eh, Sabe Grace abantu bari bagocha naroche kora naroche fefadi wa Dunia ndugu, sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatuzonga, tusife moyo tutashinda, tusife moyo tutashinda. Dunia ndugu, sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso ya kutonga Tusife moyo tutashinda, oh, tusife moyo tutashinda. Oh, haleluya. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana Yesu katika nchi ya amani, oh, katika nchi ya amani. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu wa huzuni, dunia yote takwisha. Tusife moyo tutashinda, oh, tusife moyo tutashinda. Oh, haleluya. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana Yesu katika nchi ya amani, oh, katika nchi ya amani. Akiguru turi kubari mbwate emioyo eseringare gotera buna omogaka omogotu, ah, ah, tigana mute. toseriri kuba aseretari ya Yesu. Omanyete buna ogotiga gotera enetwork nere egochaka kong'erorera iga iga. Omanyete eh, totere, we can sing and Nagotebi, nagotebi ochenchie etopic abanto bache batere, etopic eywo onye tiga abwo onye gache igo, tochi konyejadilira mambia gose Monday. Nakoboria, gaki kwaigure ngoteba abanto bache ase igo togasaine gotera? Eh, osebe Grace ochire iga, wange Chenchia gochate. etopic iga abwo, teba happy Sabbath abanto bache bono totige etopic eye tonyejadiliere Monday rirorio, nabo rero Nyasaye otebire rero yayatera. Chenchia topic eye. Nagasire gochenchi, ngochenchigwa ere. Kurutu, kurutu kwanza kararangeri babo Finest, Celestine, Fenika, abanto aba ngai bono bachiete ntanya kobara abanto abange, Kebili Gotifi, Mosofeti, Ngai bachete lakini toranyora ng'a abanto abange sana. Eh, eyore Grace oyio motebia ache timosirapu iga iga Fanis Nyaboke, Delma, ah, naende ning'o naibire abanto abange sana. Tell them, tell them, nabo egesongo kegokwanwa. Tembea nami ye Bwana wangu, nionyeshe njia zako, nishike mkono Bwana wangu. Tembea nami ye Bwana, tembea nami ye Bwana wangu, nionyeshe njia zako, nishike mkono Bwana wangu. Tembea nami ye Bwana, siku zote uwe karibu nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako. Bwana nakuhitaji, usiniache tembea nami Bwana maishani mwangu. Usiniache tembea nami Bwana maishani mwangu. Bwana nakuomba, mimi ni kibofu usinioje Bwana, njia zangu ni sauti kubwa ajabu. Bwana nakuomba, mimi ni kibofu usinioje Bwana, njia zako ni sauti kubwa ajabu. Nimetembea duniani kutafuta msaada, msaada ni kwa Yesu. Ngojea bunkorere. Na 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 na. Msaada ni kwa Yesu. Na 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 na. Bwana nakuomba, mimi ni kibofu usiniache Bwana, njia zako ni sauti kubwa ajabu. Amen, amen. Mbarikiwe, nami nimebarikiwa kwa kuimba. Amen. Asante. Ngoja ngoja usikwende tafadhali. Mimi na waendelee kuimba tukiendelea kungoja Injo wengine. barogenda okorera kwaigurwe egasi. Obe network bono gaiga nero. By the way, Ebu wewe imba kutoka hapo tutengeneze network. Sasa imba. mimi imba imba imba, ukiimba Mungu anashuka kuchukua. Imba imba imba, tembe kwa tele kwa nega iga singe get bono gaiga Kurutu, ya oh kurutu. Unaendanga PH ama ama Lutheran? nche ngogotebinde situongee na Blessed Mama alafu Angalia sasa, si nilikuambia tuimbe. Angalia Mungu ni mwema. President Mamu ameingia. Angalia network imesema leo, wacha tuimbe Mungu ni mwema. Karibu Blessed Mom. Oh, welcome. Asikii hii lugha. Welcome. Ah, ah, kwani karibu si ni Kiswahili kaakiwa. Yes, Blessed Mom, welcome. Eh, karibu sana. Eh, kwa Kijaruo anasema aje by the way. Eh, Donchi, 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 ribaga ni riago. Karibu sana, nimekupatia nafasi huyo. You can say high five and we continue. Nafasi ni kwako. Unanipata? Yes, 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 yes. Kwanza kabisa nawasalimia nyote. Yeah. Pili, nashukuru Mola kwa wale tumefika hii masaa, ni kwa neema yake. Ah, sijajua mjadala ni Shem. gani, mi nimepata tu huyo mwimbaji anaimba, mi sio mwimbi. Eh, say high five. Eh, Leta alafu neno la Mungu vile ama amesema hivi, utuombee network ikue sawa. vile amesema hivyo, mimi sikatai. Blessed mama, unatupata? Yes, karibu. Amesema uimbe au tuombee yote 9 10, karibu sana, alafu baadaye nitakwambia tunafanya nini. Karibu sana. Mimi, mimi si mwimbi, Ehe. ile kitu naweza kupeana ni maandiko iko kwa Mhubiri 7:8 Naam. ambayo inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Kwa hivyo ningependa Amen. kuambia watu wasiangalie vile walianza Januari, lakini Yes. waangalie vile watamaliza hii mwezi wa Disemba. Mhm. Unaweza kuanza vibaya, lakini ukamaliza vizuri. Unaweza kuanza na huzuni, lakini ukamaliza na furaha. Mhm. Kwa hivyo ningependa mtu asiangalie nyuma, angalia mbele. Kama mi sahii nishavuka, niko 2022 Mhm. mi siko 2021. Kama nyi bado mko hapo, shauri yenu, mi nishavuka. Mhm. Amen. Amen and amen and amen and amen and amen and amen. By the way, nkeke nabwate we have so many things that tokora kile network yangere but wakasema we are supposed to sing but I hope kwamba itakuwa well and good. Niruhusu tu niweze kusoma comment mbili nirudi kwenyu. Najua ndakuuliza swali lakini najua Gertrude atapenda, lakini baadaye Gertrude atakuimbia atukaribishe katika hiyo sehemu. Irene asema hi. Irene Karibu, I'm new here. Karibu sana Irene Karibu, happy Sabbath to all members. Sana sana, I love you all. Irene Karibu, Irene Karibu, welcome all to my YouTube channel. Irene Karibu, watu wa subscribe pale. Irene Karibu, nice song, thank you very much. Irene Karibu, Geti pia ni mwimbi. Geti ni mwimbi tena ni mwimbaji listi. By the way, Geti ni mwimbaji listi, karibu sana. Irene Karibu, sema mimi si mwimbi, siku moja utakuwa mwimbaji listi, usijali. Anaitwa hi Dothe high five kwake Irene Karibu. Irene Karibu, so kwamba say hi to my Ungwaro Riruta team. Asante sana kutoka Kanairo, asante sana. What Hespandra mwana wa Kendra TV asema hi guys, karibu sana mtu wangu. Anasema kwamba is what Hespandra mwana wa Kendra TV ndio kuingia na miguu na socks mpaka na viatu hadi na nguo zote na ubuti mpaka kwa kitanda, usiachie njiani. Karibu sana ndani ya nyumba kama kawaida. Mwana Esimba ya Nyamira Inche gwekanda bono. Esimba wa Nyamira, karibu sana. Thank you very much. Nekibo kigusingia tusinya lakini turarata amakwa kige kigusike we will, okay, we will get it very soon and we will run it very well. Very well. Yes, so let me welcome you, Madam Sir Obe. Not Madam Sir. Let me welcome you, sir, to the topic. Karibu sana kwanza. Before that, kare kare kwa ni abantu happy Sabbath. Manyimbo nyimbo mbili tatu hivi ama manyimbo mawili matatu na maandiko ukipenda. Baadaye ngubate bina sitokware kyagoje. Karibu sana. Network kiro chingo ngunya kugwenere siarwarete. Abana ba minto abamurema Nabo batosonchete korwa nse karia nabakwanire ng'a bwaire. Mbuya mono. Nyasaye nomuya atorae naende tokomwakera ng'a mbuya mono. Oro otorusirie are, bange bakure, bange bare nyagetari, abande barware chinka ao ao, abande babwate amakong'u ao ao, lakini intwe tore moyo. Bikamotebia ng'a mbuya mono, tomoterere na komosaba botambe, okogera nere okorwa omoyo, naende nere okorwa obogima. Ara ng'a mbuya, twasangire amo igaa, tokwane abere atato, abande oche na esabato ere bono omanyete esabato twa tochagete iga, tobwenerete komotera na komotogia, kogera ng'a bagoteba ng'a bwango iga nkoirana nare, ng'a ekero arache, ng'a gose oratoke aye, rende risuba tokare gotigirwa bono. Agatera ngochia kare, mbono naikire, tiga ndararusie uniform ndute ensemo, egere tomanye gokwana. Standing up Mbono and naikire down. mbono naikire nyomba bori bori. Nabo ogosoa Kinde gose nekerege, nekoroto. ne nabo ogosoa na Ena ase everything. Go- nkoira nande. All right, thank you very much. Yeah. Iya, asante. Yes, it's okay. A network yane, when you see me standing up, down and down, east and the west and the north and the south, I'm trying to wait to make the network to be very clean and well. Eh? Before that, in the seminary, and then one on one, then the come we sing, we mix everything, and to, we go to the topic of today. Ekero onde kwaena na te microphone and te micro kipasa sauti to blessed mamwane Mrs. Trisa anasema hi guys. Hi to you Trisa, au uko vipi mtu wangu? Karibu sana watu wengine ndani kwenye show tafadhali, hata kama network imetufanya vile imetufanya. I'm just yani, unaomba tu muniruhusu Simba ya Nyamira and Blessed Mama mushikilie tu hapo hivyo, niweke hiyo mtoi niende kuangalia network kama kuna kitu naangalia hapo kwa network kidogo tu. Asante baba yangu, asante Yesu wangu, asante baba yangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga nawe Mwokozi wangu? Nawe Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga nawe Mwokozi wangu? Nawe Mwokozi wangu. Asante baba yangu, asante Yesu wangu, asante baba yangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. Kenya yangu naiombea, Kenya yangu naiombea, Kenya yangu naiombea 2022 Kenya 2022. Kenya yangu naiombea, Kenya yangu naiombea, Kenya yangu naiombea 2022. 2022. Asante baba yangu, asante Yesu wangu, asante baba yangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. Alright, okay. Asante sana. Thank you very much. Anaitwa Sheila Mura. If you want to catch that song live for the direct, live on the direct, direct, karibu sana. Anaitwa Sheila, Omwana Sheila. Unaandika Omwana Sheila pale YouTube, unapata wimbo wao mtoto, unamsupport, subscribe and share. That ni song ya kwanza, ni song moja katika YouTube channel yake. Nakwambia this round CPC lazima ifanye mambo. Akuru Hes Hosea Abuga Deno niko ndani ndani yomoroberio. Karibu sana Hosea Abuga. Anaitwa Polycarp Mayaka anasema kwamba moto sana, asante sana dere ni kwamba akotanga kurutu mambo poa sana. I had a topic of tonight lakini nimwatebe ng'aki turaratige topic rero turarakore kiki turarasingi so I'm here, I'm here turakore kiki turarasingi so I'm here we sing and we sing because of that eh, bokobora ene bari bagotera mokobora ngokora iga nkoreta iga tuchake topic nomoroberio one on one lakini in meanwhile let me do this let me do this iga ngochande gocha iga tiga narabeke egento eke gocha iga abwo I'm coming iga tochi togenderere eh, omanyete nonye ninche nkoratera ande kai tata omanyete neri munasiereria mimi gotera okong'e kwande gochia bono right sane sana anyway ino nakoya korigia igare kiri kinene kiamborire I hope ng'a itakuwa well and good gochika togoshare ebinto buna ebi iga ase ensemo eye iga lakini korende ase okebwaterete karibu sana nataka kwefanya hivi. I'm trying kutafuta kitu ya kufanya lakini ngabire network ino chikwerere nomo eh, President Mam, nilikuwa nauliza hivi, naona hapa wale watu wa kuimba wakikuja, we will sing. Yes, naona kama network inaweza nikubalia kidogo, but kama tuko kwa tuna so mchadara na tuko kwa mchadara kama kawaida. Wale ambao mnafiri kuimba nafasi mimi nitawapatia mwimbe, na pia wale ambao mnataka kuchangia katika mchadara wa siku ya leo siwezi nikawakataza. We will do both kwa sababu nilikuwa nimejitayarisha katika mada ya siku hii ya leo. And by the way, network inaona ilikuwa ime misbehave, it is gaining, inaendelea kurudi. Nilikuwa nauliza hivi, at what age unaweza kupalia mtoto wako miaka, at what age kama wewe mzazi Blessed Mamu network itaki tupige mchadara, tuendelee kuimba. Network imekataa. Blessed Mom, Nakupata. network imekataa tuendelee kuimba. Nimejaribu kujaribu kuanzisha network imesema a a hatutaki. Imenikata hapa mara mbili sasa mpaka nimesema kwa kwani kuna nini? Pole kwa hitilafu, tengeneza itakubali. I was trying to fix the things iga iga si Saa kwamba hizi naona iko sawa. iko sawa. Ndio nimeweza kutamka mchadara tu hivi kupatia na mada ilikuwa nasungumzia nini, pap nikapata ndio inazimia inaenda. By the way, lakini meanwhile ayo tu tuiforce kwa mara ya mwisho, ikikataa we will acha, tutaacha na tuseme it is now and it is forever. Nilikuwa nasema hivi, kama wewe mzazi, kama wewe ni mzazi unafaa kuachilia mtoto wako akiwa na umri mgani, mtoto msichana, ili kuanza kushiriki katika ile hali ya kimapenzi, kuwa na mpenzi, kuwa na mpenzi wake na mwenye anapenda. At what age? Ama wewe mzazi, ama wewe kijana, kijana anafaa kuwa na miaka mingapi so that aweze kushiriki kwenye aanze kushiriki katika hiyo kitendo ya kupenda mtu. Unafaa kuachilia, kumpatia uhuru kabisa. Mtoto msichana anafaa kupatiwa uhuru wa miaka mingapi? Ndio nilikuwa nauliza swali kuu leo, ama mtoto kijana. Omanyete abanto mbare wanataka kogoteranka because they don't want to get married. I don't know what can you say from you, blessed mom. Mimi upande wangu kama mzazi, mimi naweza ruhusu mtoto kama anataka kuoa akishamaliza university, kwa sababu mtoto akimaliza university huyo I think atakuwa amesoma soma vitu mbili tatu. Hiyo ni upande wangu. Najua sisi wote hatufanani. Mtoto kumaliza university, mtoto anaweza maliza university akiwa na miaka mingapi? Inategemea aliingia shule aje, amerudia mara ngapi. Unajua kuna watoto hurudia hata kila darasa anarudia anarudia. Lakini mimi kwa upande wangu nasema mtoto akimaliza uni huyo naweza nikamruhusu kwa sababu atakuwa amejua mbili tatu kama amemaliza uni. Ndio akioa isikuje kukua, yani isikuwe interrupted na mambo ya masomo. Okay, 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 okay. Sasa kuna wale wajaenda university. Je, wao utasema vipi? Kama kuna mwenye ajenda university, sasa acha tuseme upande wangu mi naweza sema miaka 25. Huyo ni msichana 25 to 30. 25 to 30 wote wawili. Wote wawili. Do you Msichana know ama kwamba kijana wakifika 25 30 mi naona ni sawa. Okay, okay. Usiondoke, mi nitakuuliza swali. Nimeona Vincent mwana Obabu ameingia. Hey, long time mister. Deno. Uliendanga wapi? Nimekumisi sana buda. Niko tu, niko mtaa tu. Blessed mom, mambo vipi? Blessed mom. Hello. Okay. Na kio yo wote watinde kwa Kiswahili. Nini? Sielewi Kisii bana. Ongea Kiswahili bana. Mimi sikupate bana. Huyu Deno. Oh. Huyu anajaribu kuongea, mimi sielewi hiyo lugha yenye anaongea bana. Simwambie bana. Na uko Kanairo, na uko Kanairo, so aelewe kwamba watu wa Kanairo wanoma mwana wa bochire. Osea Abuga anasema kwamba Deno, please niruhusu niwasalimie wazazi wangu like mom Truveya, dad Abuga kutoka Tombe, wote wawe ndani. Aye Tombe. Unataka Tombe gani? Unajua Nyamira kuna Tombe mbili. Kwa kina Gertrude ama Tombe ya kina huko juu Ekerenyo. Yes, umeona ukapo. Nimerudi. Kuna mtu Karibu. hapa anajaribu kunisumbua kidogo sasa bwana. Hata nimeshindwa huyu anatokea wapi? Uza yeye. Aya, president mzee wangu. Na kwani nilibona kuuzi. Na kwa wote. Mimi sio Mkisii, hebu tupea wageni watusalimie. Sawa. Deno. Wamesema tutupatie wageni watusalimie kwanza. Na mimi sioni wageni bana. Na watu wa Okay, wacha nisalimie my mom Dori Kakerebi, my dad James Babu, sister Mary, Karen, Jared, Blessed mom na Amanda Mons Vivante Gerrete. Is right. Okay, anyway, aya Fini. Yes. Now in the, before we ngochane totere, I was asking you ki omwana omwesike omwana omwesike ogo at what age otake komoa freedom yogotwara Nda- Tero tero tina enetwork ikoza kobuta kobuta timeti inche ndi bwate shida. Egento nyiwete keri kwanza naki omwana omosubati ogo omoiseke ogo igo. Iga moiseke gose omwana ogo omonyaroka emiaka ere ngotakere komoa freedom, emiaka ere ngagotwara omoe freedom yogochaka gotwara obosani na omomura otari koboria. Nkoiraneri bono iga gose baadaye? Bono iga. Ah, buya mono. Bono omanyete egento eki nagekwana somewhere, but rende egento inche kero gintancheti pi, omwana one onyaroka, egento egetang'ani, kobochora amato. Neba mama omwabo amochore, amobochore amato, egento ekero ki nakanire. Alafu aganto nkare bagakare kogobochora agateni karia gakobekwa emioro agateni kare bakobeka emioro igaa. Kwanyora omwana obwate 3 years bamobochoire amato bamochoire emioro. Okwo okwo nokosaria omwana mapema. Omwana motige amanye ekebe ninki. Omwana akore form 4 lakini gachoinire university bono eyio esukuru yaye. Omwana gatachire 18 years oyio nomonto omonene, bono omanyire ekebe na ekebe, na eke na ekiya, orore? Lakini omwana kare amaboko ao as buna omoibori, tiga komotuguta, tiga komobochora amato mapema. There is a time my elder brother, mokaye abochorete omwana omoke, akamotebia yaya kwagosire, nki bono bono akamokana agatebia omogaka oye, gento eki gekaba nkiaba gekobasumbua ng'aki nkwesonania ase efamiri yabo, lakini egento eki inche buna Vincent tinkwarao. Orore? Toche omwana oyo omoke kwamobochoire amato, amato nabo agoika asareke kwanyora chinyama chinde chiasugunanire eside inse iga iga. Omwana oria ekero akogrow ekero agasani gokina, kwanyora omwana oyo namomaete Nyasaye. Bono omanya gocha koirana obwebori, onye oyo mama onkorerete iga nki eke ankorerete kwarorire chinyama chinyama bono chiamera korwa eside chiasugunana nsa, gwasarire omwana. Inche omwana motige emiaka 18 gochia igoro, abwo nemanyete bweka nachi gwekorera tari akwamokorete. Orore ka omwana kera atachi omwana omoke kogasane kare amagoko ago korwa omwaka oyomo mpaka emiaka 18, oywo bono obeire omonto omogima, moe ribaga gochia abwo aro, notanya komorenda igoro riaye ochi oywo na omonto omonene, obwatire ekebande. Yes. Okay. Bono nabo nataka gocha iga abwo, gochichanda iga abwo. Bono I don't know ng'a Blessed mama nago question ntarachi kogo question baadaye. Kabwata riswali tiga mbori direct nabo nkomoiraneria. Inde bwango sana komoirani, onye kobwata riswali Blessed Mom, iraneri naende ngokoiraneria aka iga iga iga. Mimi sina swali ya kumuuliza ila tu ningependa tu kumwambia ya kwamba kutoboa mtoto masikio, kutoboa mtoto vile anasema, sio lazima ukimtoboa ataharibika. Kuna watoto wametobolewa masikio na hawajaharibika. So kuharibika ni kupenda kwa mtu. Mtu anaweza kuwa tu ako vizuri lakini anaharibika tu. So siwezi support ati kutoboa masikio ndio inaharibu. Ni kama sasa vile watu wanasema saa hizi ati ukinunulia mtoto simu ni kumharibu. Unaweza Can I ask- kumnunulia ako No, no. nayo na hawezi Can I ask- kuharibika. Blessed Mom, nikuulize swali. Wewe umetoboa masikio? Mi ni kuogopa, naogopanga, naonanga ni uchungu. Ah, ah. Answer my question direct. Umetoboa Mimi masikio? nimetoboa. Njeri Emi ntoboete. ndiye Eh? ametoboa, Sitatoboa. Emi ndiye Toboete ametoboa, mimi. pambana na yeye. Emi, umetoboa masikio? Mpaka Kuna mapua. mahali oh, good. Kuna mahali imeandikwa utoboe masikio. Huyo ni kukosoa Mungu. Hiyo mwili ni Manake hekalu taka eine hekalu entakatifu ase Nyasaye ase togosoma ebibilia bukute yatebete obochore chimioro obochore amato sawa noe ekero okogenda ekanisa President mamu nkiegere tobegete ekerete tamba ekere biomotu Bari Iye batatoboete kogera bono obegete ekere biomotu kanisa nogosinyete. noroche yango tebige eminyasi koba omwana o Nyasaye tari gokobeka egarama enene orori njera teiyo Nyasaye takobegete enkoro ase amato koimoka aye kwabeka kwabochora Nyasaye takobegete otobore chimioro koimoka kwabochora omwana obwate omwaka oyomo motiga akine aike 18 years amanye gotoboa okay emiaka erenge kwatoboete ekero kwabwate ng'o ogotoboete your mom your dad ama naye bokomenya kweoboete Ah, wa. Aya Vincent, ntango ngire yes nakoboriri gwatebire nobochorete amato nobochorete chimioro ng'o okobocherete your mom your dad mosubati omino momura omino gose naye bokomonyana kwamwete My sister, ntoboete. your sister My sister. seng'encho kwaroche abochorete That is eyio nere akogoserete iga akogoserete kokochora amato ne chimioro because ekwerende ekero obochorete amato mbikicha kiokoroki igo Nyasaye nango bono kwamotebia ng'a Nyasaye inki otare kombekera agateni aka kabere emioro gose agateni aka kabere amato igaa orore nanga abanto tobore mbori Aya Vincent, tiga ngobori. Mbe ata Mbori. bono gatimbe. Nimba chorete lakini bono simbegeti Eh? university. Naye gwateba inche tintebe inche tin gose naye gwateba ng'a nobochorete inche ntateba Ya nimba chorete lakini nende kobochora ngomineti ng'aki aye nigo osinyete gose tomoirogeti Nyasaye. Ntotoregete. Eh? tindateba Abantu bari omanyete abantu bagwaka futex ebiara batambete lakini nabo bari bagosoma naki bono ebibilia. naki ntagete ngokani naki tiga tiga gokobia ebinto korwa ase aba England gose aba London gose Canada gose ne France kabaye buna oiboirwe Urembo ni orore gharama. Lazima ugharamike ndio ukuwe mrembo. sisasema ati urembo ni gharama tigo tari ng'ete obwate kogora kwamanya konyora omosubati Dennis oiyakire rikoro orenge omomomu buna Vincent oirana koba omosongo inki giagochanda omosubati inki omataba buna aye obe buna nyapusi buna koiboretwe obe aye inki kiagochandire Huyo ni Nyabs ndiye amejipaka. Nyabs ndiye amejipaka. Noroche Last Dennis, month, Dennis, last month Dennis. Nyabs alikuwa mweusi, sahii ni mweupe. Noroche Dennis. I like I like a woman mwenye ako natural nabo morabu it's okay oborabu bwaye boria iborete tari koimoka koiyake kipoda koiyake erangi ya omorango bono omonto buna oyu surely bono tiga ndarakobori iga iga tata Mbori aye. ekene erangi ya omorango bagochi beyaka gose mochi mwabarama bono yani buna bakoba barembo iga tata maende deno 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 Gento keria ngokoreta kerang'e. Aye Vincent, deno gento keria ngokoreta yeah ang'e. mbori yangu mbori yangu nagokani deno tiga ngotebi iga nche nomo nche nomosacha manyete korore naye nomosacha tiga bono ngotebi korwa rero iga torigereria omosubati oria bweyegete erangi omosubati oria erangi eria ekomoreta buna oyo atebire ekomoreta ani kwanyora omosubati oyo agabwate kwanza ira na abanto babokamba bono na abagusii tore noche okambani okambani okonyora omosubati Eyio bono ngogotebia history omongwana gete, a friend of mine, akareta omosubati nyomba, omosubati oyo bono omonyuomire, omosubati oria achia korigereria anyore omongwana oyo na omonto o 92, my friend amanye gochia konyora, omanyete omosubati oria akamotebia ati, aiga achiete asoete korwa nyomba aria, akamoakera esimi akamotebia tata, aye ori ore erika ya omwana one, 92, omosubati anyorete na omonto o 78. Orore, erangi eria buna oyo nyapsi ateba, gekomoreta ang'e kwarora ng'a na nomwana omoke. Kaba buna oiboirwe. Naende ase taiyo obokwi otebete ng'a Deno, mweyake chiboda. Deno, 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 unanisikia? Kwana ayo Deno, yatishi. umelala ama umelala? Deno, deno ne network ya moborire oang'i. Eminyabs, nilikuwa nasema simunipe huyo vini juu mimi hata makucha nimekata, mi sijipakangi chochote. Simunipe huyo vini, naomba tu. Tondochi Kwanza iga, gese nondoche kwana direct nondoche. Yaani fini nagokumire. Haiko By the way, salama no tu mwana omuntu ethidasi noroche nini noroche noroche nyaps. Noroche nyaps. arida mundu. Noroche nyaps. Eminyaps. Mosubati ogochorete mato. Chimioro. Gochia mato ndaremereri. Lakini agateni aka. Nki bono gagokonya agateni aka gakobera iga. Urembo Nki gagokonya nagotiga aka gakobera. urembo. Eyo si ulembo. Ah, Agateni aku naki agocha gogosumbua kwanyora kwamanya koira omogaka oga Illuminati. Chuma eri teri ngiya ekobekwa. haki ntige timbwati ngure goseka gaki timbwati ngure goseka naki mogenderete by the way yani natsa nabwatire omuchadara nse nikuache lakini Mi niko sambamba. Nimetulia hapa leo, nimetulia hapa tu kusukuma wela kidogo, hata niko karibu nifunge niende kupita pita tu neke nyonzinde nkiogostukera nya nani mama nini president mama nkiogostukera ndo jostukera ndo jostukera Unaenda aje na Eminyabs anataka kuconnect wire? positive ama negative? Uko na Ah, sote, uko na tuwezi post, uko na negative ama sote positive na negative? Angalia venye nani ananiambia mi ni nkondi gaki nze mbuyande by the way nitawamisi tomorrow I'm traveling lakini nchenda aba offline so Traveling to where? ngotsaga abunya nje kuri obukondi bwane Kenya. Kwani kukuja Kenya, kuja Kenya sio ukuwe offline ya nini? Eh eh nkoratimoka baba narakwania busani ntakwani chinkondi esimi Oete oetere pipeline onkwani nagosambera omotu ngocha gosambera omotu wa Caribbean omotu bwa embori President Mambono nakondoa macho. astukire ng'a ong'ori omotu bwa embori ng'ore omo Mimi sitaki uende huko, unaweza enda uninyang'anye wewe. Mi nakuogopa. Nilikuambia, nilikuambia ulikuwa una complain mambo ya yule. Si nilikwambia pia mimi niko huko kesho kutwa hivi. Ndio nasema usiende kuninyang'anya. Nimeogopa Kwani ndino mapema. Ah, wa. usiogope, usiogope, Emi, kuwa na imani, unaonaje, nitafaulu ama sifaulu? kuwa na kuwa Nilale. na imani. Ukiwa na imani utafaulu, usipokuwa na imani utaanguka. Lakini Emi, mi naona huyu nimechukua juu sioni mtu ana complain. Hakuna mtu tunapigania. Kakie sawa naye. Ngaibo nuyo ndaenda kutsi. Kurungutunga yangenda tukule maswali studio. Yaani Mimi Deno, yani Deno, kwani Deno, kwani umetuajia studio tukiwa watu watatu? Hei, Deno, Deno. omutu oyu nkonyoria ndaye fini Emi, ngokochekinde Emi, inbox omutu ning'onde Nairobi nonde Emi mpaka nini? tarehe 20s Emi, makwenda usi Emi, topic inasema mtoto wako kijana ama msichana utamruhusu akuwe na mambo ya uhusiano ya urafiki na kijana Akiwa na umri gani? Akiwa na miaka ngapi yani ndiye akuwe na boyfriend Nago ama girlfriend? nagotebia 18 years abwo noko omwana freedom. Obe inche bono kwabora Sasa ki omwana gaki 18 ni wewe, sasa tunaongea na Nyabs. Mi nimesema 25 to 30, wewe umesema 18. Tunataka mi na yeye aseme, kila mtu anasema yake, si mtoto ni wako. omwana Ah, rero naigure omanyete naigure gaki naigure gaki baba. aye iga omanyete rero siku hizi bana ntori kobagambera abana babere chinkondi mm? Tori gocha kwamenya mwana oyo one nindi bono achagete obonkondi obo bwaye gose obohusiano ninki achagete kominyunta omonto isiko iga aria. Inche bono tinkamorenda ase agotara manye ng'a ochakire ebikondi kondi ebi kwarorire. So, kwa side yangu inche gaki tinkobekera omwana ng'aki omwana one gaikire emiaka eighteen, omanyete ng'a genda onye kominyunta nyagete, gose genda chake Kana obohusiano. no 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 no. Nyaps, wacha kudanganya. Kana Lakini excuse kuisibo kui no no no. Koratiga koratiga egento nkere ogoteba ng'aki tokobekera mwana omwe. Kwani ngorarora omwana obwate 11 years omotige gakwana na omosacha gochigara omotebi ng'aki genda. Nomwana omwana obwate 11 years omosubati gochi. No. Nonya ninche, nonya ninche ekero nachagete koegwa, tata ominto gose mama ominto tamaete gose ng'aki, ng'a omwana oyo osakire koa, osakire Okwo koegwa. nogwachiria okwo nogwachiria abana igo bono mama omino torora ase eng'encho mama omino akorerete boigo nayorere omwana ogo. Rero omwana ogo Bono ne chinchera chire chingiya. No, natara nere. tiga ngotebire, tiga ngotebi, tari ogotara nere. Omwana oyo rora ngurubu ki bagotara nero, omwana oyo rora ng'aki ne esukuru akoenda gose na obonkondi akoenda. Tiga gwachiria omwana ng'a soro ng'aki ng'oroche ng'aki soikire 11 years ama omwana tiga aike 18 years obwatire ekebande yes osoire iga omotigane lakini ng'wachire omwana obwate emiaka kianda ng'ogochera nyomba saa tatu agocha mwaye agocha saa tatu mwaye agocha saa tatu Kero bono. Lakini tiga nakobora Vincent, ata nonya na omwana ore 18 years okay, it's good. Obwatire ekebande oyio bono ne Kenyan citizen bono amanyire ne eserikari, lakini bono Oyo oeteneneire obwatire okay, oyo obwate oeteneneire ekebande buna aratware omosingo okay nyomba. tiga ngotebie Tari ekesamba eteneneire asende tiga ngotebire ekesamba asende inche nachete Nairobi kimbwate 18 years bono gingakera kogenda tu uncle yane by the way ondetete narwete ekesamba ekio asegete bono inche mbamanyete kawaida amanche iga akobuchu akobuchu kawaida bono tiga ng'ende asegete akoroka mukuru kwanza enga nchi kobucha amanche bono inche nabuchire amanche nsiku naende iga manya kwanza gosabu chibesa bono namaete gose besa amanche nkogorwa kare nkamanya koimokia amanche abande nambete goitwa igo nki natagete kogotebia iga omwana oyo omosomi nyuma ataracha nonya Nairobi. Lakini ntotebe ng'a naki buya buya, eh ochakire 18, tiga omwana asome mpaka akore nonya university, anyore ekibarua etenenere, amanye gochaka gokora ebikori ebi biago. Juu, inche tandetera omosigo baba, am struggling for my life oo, tari mesigo yagocha kondetera nyuma mwane inche komostrugglera aa, astruggle anyore ekibarua kiaye, anye komunyunta munyunta ebinto biaye komunyunta munyunta gochia iga abwo eh. Bono aye bweka Amang'ana omonyene aye gwateba okomosarekera ng'aki tokorenda mwana gete nabo gwantebia bono naende gwateba naki nabo okomorenda mpaka eke akore university bono kayio Nerio otenene ore nerio 50 50 totiga ntobe omanyete tiga naragotebi Vincent totigeti ntebi statement yane ekwana kera gati statement komeke statement meke statement ere iga kayio Okay. otenenerete ote just a bit nani beno kayio otenenerete otagete omwana akore university otagete omwana anse oboyaye bwaye kabwate 11 no nateba iga omwana ekero agochaka oboyaye obwaye omwana boronge otegerete ore isiko iga aria, gakore esukuru pi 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 pi, onye kagoeta amasomo agende moto mpaka eyunifasiti aye akore, eh, atware at least aganto kaye gakonyora esomoni esomoni, kwarorire? Inche tingabwati nguru ngocha komokonya ase eng'encho akorire ki? Chibesa nabwate namosomeire, naende ache kondetera emechando gocha nyomba iga igaa, ala. Eh, ng'ina nere okare first born aba akorwa nyuma ng'aki nere naende gochakera Abwo na- korenda. abwo abwo nari gwakwanire totebe Mm. Ngochande nkobande ribene twikonya gonsukuma gocha isiko but I'm struggling koirana gocha. Timothy ase eminyabusi gwakwanire but tianda arabori iga. Eh, omanyete mokwana university, mwakwana university, mwakwanire university. Lakini mbaro bataragenda university bare bare home. I want us to be realistic, eh? Omwana okomoa freedom, komoa freedom ng'a naa bono nabo ogotwara omupenzi. Agoteba ng'a mama gaki emi, eminyabusi mama, ngosoka ande nchi korora omosani one, nkoirana naende marogoba, omwanchere, eh? Mkubalie. At what age? Gose ekero otakeire omomura otakeire konywa bono arete abanto anywome, ore comfortable akoretera omosike gocha nkogote ng'a baba gaki, eh gaki nomuya ore inche omenye bwone. At what age? Mbare bataragenda university, tari twensi tokogenda university. Naende korwa amache kore ase Vinny asare, aye Vinny, igo bono, Yes. nene abanto abange sura sura personal. Deno. Nyaps. Amekwama eh. Gaki ene teba naki egochanda gaki teno iga gaki. Bono iga naragotebi iga okay, baria batari goika university okay, omanyete rero siku hizi naende ense yakiamokire by the way, nkonyora nonya na omwana ore form four ama naende kwanza onye omwana ore form four nere oetanie 18 years but tabwati kebande. Rero abana bare siku hizi rero bago introduce ng'a nimbwate egirlfriend, nimbwate eboyfriend. I remember my brother, ekero arenge form four, a introduced egirlfriend yaye. Inche nari nkorete form four, ngaka gochia amasaku ime, ntaorogeti nonye na omonto ore okora ki? Tware gokwana nere, lakini my brother ore form four, aga introduce egirlfriend yaye gocha. Igo bono buna ching'aki chigasi chionyagokia, ne egeneration ya bono yaani egasi tonya gokora ki? Konya koramoka. Eki naki ntagete ngo eki naki ntagete gogoteba ng'aki, ase abanto baria tiga totware egento keria gia kare Vini, obokorwa gati. Ehe. Vini, sasa juu Deno net imemtupa, we ndio unatusimamia hapa. Si upe huyo mgeni aongee kwanza, wachana na huyu enkondi ya kawaida. Sawa sawa. Edwin Mwangi, mambo vipi Edwin? Edu. Edwin. Edwin Mwangi. Mambo vipi? Yes, Mr. Mi mwenyewe. Unatupata unatupata kweli? Yes. Yes, yes, yes. Nakusikia. We Mkisii ama nini? Mnanipata? Eh, tunakupata Poa ndio sana. nakuuliza waelewa Unanielewa? Kisii waelewa. Eh, unasikia Kisii ama? Chinomo gusii gaki. Gatiganda Wae atambe. Mwangi. Wae Mwangi. Okay. Mwangi tware gokwanera iga. Chenkoigunda ekegusii naende kogamba nde bionsi. Sawa. Tware igo kwambwatire egento tiga ngotebi omojadara buna orenge, omojadara ndaete nkoe. Ase ito Mwangi richiro. Oh. Nateba ng'aki? Eh. Yaps. Egento Lakini nkerabu, egento nkerabu kiangoki sana gwakuna nyaroka. No, egento nkero egento nkero kia kiari gikongechi abanyaroka bagochi bakora yaani inche goikera boni Go, net bana, net inakusumbua baba. Reserva muno mwigwete? Kiki gose kiamogete naende network ya Mwangi. Naye kware Anaona gokwana TV, ameweka TV Naye kwake. naye naroche Mwangi naye twariba gokwane senkwane otebe senkwane buna ng'aki. naigwa Yes. nkwane buna naigwa Eh kwanaye. Bwana muna koigu naende ochangire ase omochadara. Maoni yagotutete. Yaani nilikuwa nasema aje, Aye Vincent. Yes. Vincent. Nakupata kaka. Sawa. By the way, Egento nkero nkorakwanera, egento nkero egento nkero ngokwanera eke kia abaiseke kobochora amato alafu mae gocha ase omochadara ore igoro ya okonywoma emiaka age nini na nini kwarorire? So as in tari tari nonya na okogosia omo okogosia abaiseke ng'aki bakobochora amato. Bono iga yaikeire omonto akobeka omonto akobeka nonya na eyanga yaani okorora ng'a nonya naye omonyene ogosinywa gotara ase are ang'e nere. Kwarorire? Aba mogosana inchwe agenderera As in gokwana bono inkoigwe. egento nkere giaikeire bono as in kero naigwete ng'a my dress my choice okonyora omonto abegete eyanga are omonoru Bakoroche bakoroche omobere oye bwensi. are omonoru pi kwanyora ng'a obonoru obo bwaye bwamosambire ebinama igaa. Bono kwanyora abegete agasigati gete biamwamire. Gwasinywa ng'aki Yabagoire. bono omonto arenge kobeka esigati entambe atube gochia iga iga, narenge konyora monto oyo arenge korigia. Ah, bono sometimes eh, ekero ngochia narigereria naende naerigereria yaani mpaka okorora ng'a the next the next minute ng'a akonyesukia igoro iga atare bosa, atare na number one. Bono naende egento kende nacha naeboria ng'a ah, ekero ogosoma Deuteronomy 22 verse 5 egoteba buya kabisa, beka eyanga etubete mpaka amagoro onse, gose beka eyanga Nyabusi etubete nki amarugoro ogosesera. onse. Ehe. Tobeka eyanga ebwekaine aye omosacha. Kwanyora omonto abegete erong'i lakini emobwatererete. Ah! By the way, inche buna ande iga mbwate 29 years lakini Ekero nkorigereria iga, nkonyora na nanyora ng'a ekero ndairane Ninkobuete. korwa ase ende, nari ndanyore oyo okobeka eyanga buna ntaete manye koenda nere. Lakini ase bono iga korwa na naruete Kenya, ah, yani Toranyora. nkorigereria mpaka nateba ng'a Kenya yaito ng'ai yaikeire. Tari Kenya yoka, More especially bono abanto abange basarekire ase naende Lakini naigu network yako nyabusia ogokwana igoro y'okobochora ekwere tinkomoraumu tatiga rende nase okoera embesa ah, ekero tokorigereria ase ekero tokorigereria amariko buya etokonyora ng'a ekero okorusia enyama ya Nyasae agotongerete, ng'a kana akobori Edwin. ng'ai kwairete ekimo kiane, Edwin. ng'ai kwairete ekimo kiane Edwin. Omonto one ekiasegete, omonto one are buya pi oitabete naende ng'a kana nomopastor. oiranerie eside y'ogoto okobe, eside y'ogoto okorio, emioro, ong'ai kwairete enyama y'ekimo kiane Edu. eh. Edwin. Ebinto ebinge sana. Edwin. Eh? Kuna mlembo hapa anakutaka naona. Aha. Kuna mlembo anakutaka? Yaani Edwin, Ntorateba, Edwin, ntorateba ng'a Edwin, nare omopastor, gose Vincent, nakwangete gose Vincent, nakorete. yaani arabore Edwin gokwana. Moboli Edwin, moboli nyap nyap. Ntorateba gose nakwangete gose nakorete ki. yaani Ekio ntorakana. arakobore. Yaani Nagwanchete, arakobore. naende genderera gwancha. Nobwanchani nabwo egento kia muhimu. Tiga Edwin The ene best thing Edwin ene okorora ng'a ene ase amachiko aria nyap. Nyasaye onsi pi agoteba, egento egetang'ani nobwa obwanchani. Nagwanchete igo mbuya. Lakini ase rare ase Ekero nkwenda Nyap. ekanisa nabichori chistand ginkoirana nachibeka. aha Bono kuna shida. aha Kuna shida. yes Mae Mobori riswali yango, kware komobori Boria. nyaps. Mobori riswali. Aha. Tiganara Yes. giswa nare okobori naki igo bono gwateba nore 29 igo bono nataka osoe box yane Boria Fini kiranda bori riswali. nakobori bono akoba emiateba nabochorete eh gwatebire Kwana kwana emi kwana. bubi chinkwane bakaganda ase ee Yesu Ehe. bakaganda kwang'igure Edwin Edwin kwang'igure Bono asini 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 noroche bono ase ngocha nakogoseri. Nokwamerera iga abwo nokobosora amato. Amekwama present. Emi, Emisi umuulize kama ako na mtu na umwambie mi navaanga hizo nguo zenye anataka. Okwamire bono. Kera Divina kemunto ribaga. Huyo amekwama. Amekwama. Akorora ne network. Amekwama kama amefungua mdomo. Eye Vincent, kwani nigwasiganire gwatoma gwachi goseka Ambia naye. Nakio bateba ene omonto nachi korwa sukuru kere customer tata gaki ambia naye. Vinia akaribishe mgeni. Divina Vini si Kemuto wewe ndio uko mambo hapa. vipi? Divina Poa sana. Eh. kuja juu njugoro baba. Igore kamera abanto Ndaika igoro bakorore. abo. Ngoigetera kinu igoro abanto bakorore. Ekamera tari lazima. Eh, Muko muigwete Igore. sauti mbobe. Ya, eh igore kamera abanto bakorore inki. Muranyora rinde nkorete nini. Oya kinini turi konya gokumia bone unegwete uno ndakwanire mwangi. Mwangi kotarasangira mchada. Iye ntatarete nokobosora amato. Korange korange fomu y'omuchandara nchangie manye kogigora ekamera. Omujadara ore iga. Omwana na emiaka ere nga omwana ogo omomura gose omwana ogo enyaroka, emiaka ere nkobwenerete komoa freedom, lani echitawale bweka omonyene. Gai, omwana one nche mang'ana ya kuchitagwara tari gwetagwara onye konde moyo. Lazima mubange omwana nkiabwate. Nche timbwati kegwango kero kinde ateng'ana ki nimwa ribaga riogwetagwara. Omwana turi komoa ibage no nintumire turi gabe buri ngotubanga barata na wakonde bwone ni gokobangwa si unapangwa tu. No bakore bwo ne bakunywomete lazima upangwe. Omoibori ere lazima agote igweta gwetagwara koro kwante ng'a nchake koruta omwana etagware ya tingonyara pi surely. But rende ase ogoteba omwana gachakire koba ng'a nkwebundisa are gokwarorire ng'a ochakire koba ng'a nabo arateme nonya noboba yaani ogwefundisa. Igo nomombwatete koroche ochakire gwetematema tari ng'a naye yaani nabo okomoa ribaga riria riaye rende tari ng'a okomobekera ecurfew mono but lazima omote ng'a omwana one genda ng'ora iga rero ebinto nebiansu lakini agapiripiri karutirwe ime akabi akagachete kagacha. Bono ribaga rirorio tori koa mwana etagware surely yaya yaya as, as a parent tori koa mwana ibaga riogwetagwara omwana ogo okomorenda nako bono mbari korendwa mpaka mono tong'ani iga. Nyabusia nyabusia arateba gwansera kumi na moja omotigire naki oroche aye. Aye Finiti gagombekerera. Ah, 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 ah. Otiko omwana emiaka Nje ikomi nje ndivina nangokwana nere. Obu nokombekerera aye nche nonde Ninchaboria. tigakwororia left. Natebere ki ekero akorire esukuru anyorire ekibarua kiaye nagenda ache konya kominyunta minyunta chitonati chiaye mi sina shughuli. Ase eng'encho bwesimameire tiga nimakonya aminyunte namokonye chidonati ogwe tari ng'a okomo yaani okomotiga nabo okomotiga yaani okomobwatoka nkorora mbobwatoke gotatiga tari ng'a okomobwatoka pi oteba ng'a naki omwana oyo ng'a bono yaa na omwana ogo inyora ng'a naba nagotogoora oyo mama na tata omino igo. Kweli. Igo bono Yes. tari ng'a okomotiga ng'a ng'o na naika emiaka 28, na oyo ogo still narokire ng'a ah, nagota chinderwa baka atware chimbuche, still noyo ogo, noyo mama, na lasima akorangeria mama mpaka gwakorire ki? Gwachire mbere. Igo rende Yeah. okomobwata kwa nkorora amobwate nabo akorora ng'a omwana gachakire gwetema aro, ochakire koba ng'a nko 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 nkomanya are egasi yaye, mwaeria chingaki chiaye ching'ororo but rende chingaki nchire okoirwa buna omoibori koikaransa na omwana okwamotebia ng'aki omwana one ense ere iga, kora iga na iga na agosike. Tari Alafu okomobwata what okaiga about mbwate kwa omwana iga. what about Eh. okobochora amato na nini ne chimioro? Okobochora amato narora abochore bakenda korokwa inche timbwati stress ase eng'encho nere aya naende etagweti bono iga egento kebwana bobwanete korwa buna abana chinyaroka Hey. nokobabochora okwo na inche inche narora Kwaba tare bosa yaba echi. timbwa Hey. inche timbwati stress yabwo aro. Enyaroka Sawa sawa. engaki ya bono igo Eh. noroche Nyasae. Bono inki ndanya Sa gwechandera kora omwana ere kora kanya kora kobochora nonya na amato. Stephen korakirira awo Abwo korakirira awo timbwati bono bokong'u. kora korakirira awo bono tora oyondo oyo orakorokwa ng'a what show Janel Yambwate mambo vipi? Mambo vipi studio bwa mwangu. wakire? Eh, bwaikire bwairire. Okiete Eh, New sahi yane gose byani bwa bagoya oke mwana sewe. bwakire Nyasaye saa sita. Divina ake Eh, bara wakire. kwana Ya ya. ake mwangi mwangi Kana kidogo mwangi kuisaire kidogo kobi na ukaniri yaya. koratire mwangi yara kwana Janel hebu ongea kidogo. Okay, na njengoro ku maritana na Ezekiel. Na onde Ezekiel kuro Eldoret kaiga babwatete buya sana. ya mono. Rite rimoro chaguze kisho channel ine YouTube name yane. Aha. Asante sana nore Ase nkwane people. mono mono nongo nakwanera chitopic buna echi chia mang'ana relationship and etc. Okay. Kai. Nje nabete Toto tebi people nande rende ba turi ga. people rende ba mwezi kurigereria nabo mokarora tu the we normally discuss such a kind of topics. Okay. Lakini ndoche ng'ande ruchiro chitoramera gose bono tori kobangwa. Eh, nchiro ndiri nkoche narachike Bangwa yake. ingwe. Ah, Nyasaye ebinto ebi nebia Bangwa ingwe. mogochi mwagingira mono mono igo mogochi mwatoite obwo. Awapangwa ingwe lakini inche lasima mobange ase eng'encho tarachimera. Nabo igo. Divina. Mutiga ngara kwana Oh, Divina Right nini yara wakiabora kwana. gose ninki Divina. kiaba. Divina. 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 Eh eh Mutiga mutiga eh arakwana asinini mutiga arakwana eh torore ng'aki thina ojire thina ojire tiga mutiga arakwana Janel hebu ongea eh. kidogo. Ona ento Si umepata nagoteba mche niki. Ah, Sana likwana. Nje emiaka Eh. ndatebe omonto araike amako mabori amako babanto bono gose Ah ah yani amako komoa soko soma freedom. Yaani ng'ana abana bari babo. Kwa mwana ogo freedom Oh, ase ekero yaani bono obwate freedom orakorekera. ah, inche bono tinkoba specific omanyete omonto nabo nabo akoba omonene lakini naende tomoa freedom ase eng'encho naomaete omwana ogo buna are. Nonye ebinto ebi bagocha bakora, tari ng'a gose ng'a omoibori natamaeti because aiga noeterete nere, agacha koba omoibori Nobwate agacha gokora omwana. na na inche timbwati mwana. Akira komotiga koramotiga arakwana gaki Divina. Experience bono kayo orarusie Ah, onye timotiga. tobwate mwana gaki na. Natigire antige Ako kiara. Oh, ntamaeti, ndiri gaki motantebire ndi naki, kemu motambeka buya ng'a rende twagotwa mware gotwara abanto babwate experience Nakirire. boka gose naki. Aya Ya yekwana. ya na ona igo nabo tugenda tukufundisa gese roche ng'a gokofundisa tore. Tunakufunza. Ah, bono ndi Kitu wakenyorire ndi experience motarambeka buya. eki abandi ya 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 mbuya Eh, ore ase Nyasaye naki ore boronge. that's why nagotebia naki nonye na abaibori aba iga, okay inche buna ndegete timbwati mwana lakini rende ngoteba ng'a nonye na abaibori aba iga, mbaeterete ororo. Lakini tari ng'a ndiri ng'aki tari ng'a akomoa akomoa freedom ng'a freedom, akomoa freedom kamaete with a limited situation. Yes. Yeah, akomoa freedom kamaete ng'a yaya aiga are nabo ngomoa tiga nonye na ebinto buna omanyete nonye naye ekero gwakire toranyore gwachete gokuna esimba ekero gwakorire esukuru. Lakini sahi abana bagokura chisimba kare nursery, which means ng'a technology na environment Tiga ngochenji bire. Lakini Mr. Janel, naki neba ng'aki egento keria tokoroka naki na bono twarure tiga to to the digital ti tinkagereti ng'a egento tiga tobwatie emira ya omogusii. Okay, naende bono gose korigereria mono ase ange nonye naye nimanyete ng'a na omonto gwasomire, nobwate aka experience gete agasinini ekero ntagete naende abande twensi totegerere na gusii engima baria bategererete na inse ya gusii. Personally, oise korigereria mono mono, abanto abange ekero omonto aikire form four kare buya, omanyete nabo okorenda oo nabo okonyora omonto tomoeti freedom lakini the moment agokoibera one minute, agokonyonsia egori, kwanyora onyonsire egori ke- kenosi, naende imineti ng'a bono gose na ase eng'encho omogasierete amai obogima, otake echance eyemo yoka kwanyora oyo ochire gose na oborito gose akamura kande gachete gakainyora okonya abande obori oborito. Oborito. Bono that's what I mean, apart from noko no- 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 nokorichaniwa okwo omonto akorichaniwa nchera ke- gesu kebosunte. Abanto abange okonyora ekero omonto akorire form four, inche bono buna okay tiga bono ng'ende straight to the point, inche omonto gaikire above 18, inche nabo nkomoa nabo nkomoa freedom, above 18, abwate ID yaye, abwate nabo okomoa freedom naende abotware ID naende akorete tiga nte ng'a akorete form four, omanyete ngocha okonyora omonto buna osoire komanya, bono egento eke togocha goteba togocha twateba ng'a nini nini ng'a toe. Tomoa freedom nini nini tiga ntumeke abana chinyaroka example, ngocha ere yaika kwanyora maybe tiga ntumeke example buna intwe abamura maybe kwachia kwanyora akanyaroka kande iga kwaega para, gwateba ng'a ah aka nabo karabe monto mambia, gokoika nyomba kwanyora nkamaete nonye na okoruga. Why? Ndiri ng'aki, nkabwate bikori ebi ekanarete bono egataete kare chips na tari gwancha kwaye, nkeegeretigwe, nkaetwe freedom eye Nkeegeretigwe. yogokora ki? Yogotake Yokorugigwa. advantage yoka rero rero ng'a no Yokoruga. eh, rero Aye tiga Sande, araruga. Bono aye gokomoreta ogokora kw'obosima onyore akobeka nomomani. rigena amache, omosori. Nyasaye gwakwanire buya pi, gwakwanire buya pi. Mbuya mono ase ogontegerera naende ase ogontegia ase eng'encho y'enkwana eyio. Nagakende lakini moiseke oria YouTube channel yane, ere ebe rende mbwate chikabira ime bakong'atia omotwe, nabo okorigereria igo, ngaete blessing mami na oyomo obo onyamaete buya sana, na moko subscribe ekero mokong'a rende na inche subscriber na viewers, na mokorigereria most cases ngo ngokwana amang'ana ya ekegori eke gochakera above 18 and below 30 igo. Aha. Igo bono most case igo bono Thirty ti emineti ng'a 30 tinde 30 gosoa ande abwo YouTube. Naki gwateba okoroku abwo YouTube? Inche nkoro ase YouTube nonye buna rituko rinde rigete iga abwo okoroche ng'a Zek Show Channel. Exactly. Ya Arirore. nabo rigocha igo Zek Show Channel. Most Welcome topic naende riria gwajoin togokwana. makera rituko naende reta abasani bono. Abasani bono nabo Intwe nkobareta bono ndiri ng'a koreta nonye inche more. nomorari nainche nomorari inde tatiga bonde egetaseni iga iga kiaba kiabaminto rende aba chichirani chiaito abasikisi Tosapotane. ngocha ngocha natoka chinsa buna echi iga lakini ndiri nainche konyora narure oo. Ngaete blessing mami na oyomo obo omanyete buya sana, na nkai bono toire omongwana oria Aya, okorabe asante. ense amo. Mbuya mono ase ogontegera, oyobwate ribori nabo akombori, nabo nkomoiraneria bono iga. Vini, Vini, Yes. ningependa wale hawajui huyo kijana wamsupport kwa kusubscribe channel yake kwa sababu ni vijana wanainuka saa Oyo hizi. gokwana bono Unajua norurio oyo ntararigereria tukiwa support pia watafurahia. So anauliza kuhusu Isaac. Isaac hakuji kila siku, wako na masiku zao wanabadilishana. So ningependa Eminyabs, nyinyi wote muende msubscribe na mtakuwa mmemsupport na Exactly na, atashukuru. na subscribe. Ah, Hata yangu msisahau, msisahau yangu Irene Kerubo. Beno, Beno. Oh. Nagotigerere rende ribaga bono ki kwarata mathame network yagosumbuire mwangi no arabu tigakwane nara Ntarenda otari ase gocha ntarenda ase beno oyobwate ribori ambori. Genderera, genderera. Ribori, mbori kingi bono ng'o gwa gwa gaki nyabusi yaye gaki okay mwangi Birengeri, Vincent birengeri biratambe. sawa mwangi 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 Tiga namotebi iga. Okay, egento nare sawa komosupport nkeri ng'aki, Okonyora omoibori by the way abaibori mbare bagokasierera abana buna akwana. The more ogachete konya gokasiera omwana oyo mono mono mono, the more agachete konya gosarekera. Na inche nabo na eki nakio naki nkomounga mkono. Nyap, I remember nyaps my naende tiga tiga nkorusie iga abwo nyaps, omwana mokasiere mpaka eke 18 years, nabo channel yakwana igo. Buna nakwana Iga eh. akwana tiga kobeka channel takwana buna otagete komobekera. Iga akwana omwana twara omwana komoa freedom mpaka omwana obwatire ekebande. Tiga komobekera egento atakwana tafadhali. Channel nabo gwakwana igo. Nabo nakwana igo buna oyio akwanire. Omwana moe freedom Yaani mpaka narue omfano bwe abana tokomobua. be narue abana be chinyaroka buna bono intwe abamura. Togocha toeta iga kwamera kanyaroka kane otebe ng'a ah, tiga narapima ango binto gose nkabipipe, Yaani omanyete kwanyora akobeka rigena network rigena yane nenchinga. esubu. Aye kemunto nki otagete gokwana? Kemunto kwana bono inwe. Rigena riario, rigena nkobekwa rire Kemunto esubu, gwatongeria ora Eh, koigota. lakini Yaya ne esubu okay eywo, igo esubu kere gese ntegerera tari kobeka esubu naki nagete nkobo ng'aki kwana gotema kande iga gakobekera esubu. Abarende eri moiseke taiyo nomfa orabeke igena esubu aro nimaete mostly abana abagusii omfa egento omfano tegere egento ominetie otarambwata buya ngeri naki abanto buna aba bakorerwa mono ogocha kwanyora ng'a bono omotingete nonya okomoegeria ebinto biria biatakeire bire basic okore ng'a okomosani ng'a nonkai agochia tiga asome, oike osoma mambia yaye Naki kwebang'a gekogera ng'a inche amasomo naro agocha ko naro agocha komonyuoma. Ase naki eng'encho gekogera namwete obogima freedom otari nkobeka abana bane netaba ng'a Chani nokonyuoma gose ne gwoka, network omonto buna gwaito iga bono ntumeke bono omwana tunkomanya omomura, ntumeke omwana omomura, omorere rioka omorere rioka, Yeah. ogocha konyora engaki engaki agocha ko for example agocha koba Ana omonto bono otakeire ana fi kalamu goetenenera. chawali ana fi shughuli ina hala si Tiga oyo tiga oyomo oyomo akwane gaki kemunto. Tiga oyo akwane naye omanye Yaya gokwana nigo aitutu please. bakonya kondangeri nakorire egasi bono bakonya kondangeri nabwo nare kora stop oyo gwaigurwa okondangeri Gokobwata namostop kwane namotebirie inche hana bono hala gaki. shughuli ali inomo pole pole tiga mute sahi Egaki Bono bono, mute egento yaka. nagokwana nkeri bono tiga ntumeke omwana omomura, kwanyora ng'a omwana omomura ng'a tomoeti freedom tomoeti freedom, erio bono atakeire koba buna ng'a bono omonto omosacha. Omoswahili iga atebete ng'a naki, ogokuncha omote kore omoke, ekero obeire omonene tokonyara konyokuncha. Noro tokomoegeria korwa mapema, Yes. omoigorere omoigorie obongo, omanyete momete freedom okomoteria ng'a okomoa freedom ng'a bono naye ekaragenda, yaani okomoigora tu lakini naende kwaraka ase ake, kwaigora kwaraka mpaka kagocha komanya ng'a no, aiga egocha yaba iga na iga, nonye ekero otaba oo, tagocha kogorigia. Na omwana oo kabesa gake amanyete ng'a no, let me go and invest, ogende o invest aganto gake iga, omonto oesakara sakari, ase egesongo igo bakorokwa ng'a chiasora. Nkai mwacha. Gose twatebiwu tokire tokirete toganyete. Emi ambia Mwangi aongee. Mwangi neti inamtupa na Mwangi tafadhali. Ukiongea jaribu kusikia kama wanakusikia juu saa zingine umejiongelesha si tunacheka tu. Hamnisikii kwani? Mmenisikia? Ĩĩ mbona twakwĩgũre Unanipata? Akai. kabisa. Oh, sawa sawa. Bono egento naigokwanera igoro ye abana abwo namo gokwana iga. Eh, as in buna toiboretwe iga gose buna twa twakinete gocha gocha, toiboretwe togatwara some challenge gete nke igo. Mbare batari koigwa ekegusii? Aya, Yaya. ene yabagusio. Eh? Oh. Twensi ntokoigwete. Wanyo wanyora wanyora ng'a Omwana kwamotigire ochakire gokora ki? Ochakire kobia ebinto aroche oyonyare bagokora. Nomotebie gokoegera ebinto oria onyare bagokora na ebi bagokora. Kwarorire? So, egeria omwana ogo chitabi chiago chire mwago, motige atige gokobia chitabi chire mwabande. Ogotiga gakoegera chitabi chire mwabande, omwana oyio osarekire. Kwarorire? Maete Bono iga, nkoborinde. through experience mbwate, inche actually nakinete, eh. Nakobori iga. Bori, bori. Aye, abana abo omaete ngocha bare babanyametwe emiomo. Naki oranyare nchera ki oranyare gotumeka komotebia atige koiga, na ogokwana igo buna ogokwana igo na omonto kawaida igo, ng'a tobasa kobwati chitabia chia nyarebe, na omonto tu bore igo bore igo buna ogokwana iga, nomonyare. Nainche nainche tiga mborie airaneri rimo. Eh. Eh, nainche ntete nkoboria iga, bono ekero ogoteba ng'a omoegerie chitabi chiago gose omoegerie yaani enchera yago otagete, ense eye omanyete na eyemo tobwate, nokabwate ase ogochia komobeka private ekero akinire, omwana omotige inche ase okoboria kwane ng'a ntabi ki oramoegerie atenenere eyemo ase eng'encho ense na eyemo ero tobwate naende na eye entumbafu, igo obwenerete komotiga amanye kera egento gi'ense eye engima gose ayare mwago okoteta baba, inchera ki bono kwabeka abwo ntakoigwa buya gose bono nsaregete. According to me, nainche tiga ndarachangere agere ama Tiga koiraneria once. Tiga arairanerie, tiga arairanerie Sawa. omane gochangia. Sawa sawa. Oyio network emotugutete. Ochi okwamire. Eminyabs ambia Delma Deno ako na shida ya network. Delma anasema ako backstage. Sasa hakuna mtu anaweza akamuad juu Deno hayuko. Mwambie Deno hayuko, ako na shida ya network. Hata si tuko tu peke yetu hapa. Alafu nilikuwa nataka Eminyapsu niulizie huyo Mwangi kama ako na mtu na umwambie niko na zile qualification ametaja zote. Sasa shida yake Koratika qualification chiake. chiatagete. Qualification za nini? Hebu mniambie na mimi niode I kama think kuna order. she has gone out the out, out of the topic. Eh? Channel yaye togende motu na gwatea. Kware Ah, koansa ngotaka rende ngokora oye ng'a network nani ni kama ameenda nje ya topic. nani President Mambo achana na yeye. Okay, what I was saying, what I was saying, tali tali ng'a ati tali ng'a okay, inche bono ekero nagokwanera ng'a nchera ki, nchera ki, nchera ki okoeresera omwana oyo such that understand. Totaichi chinchera echio. Nokomoikaransa Inche nare mogondo kobori, bonde nare kobori. niboko gose ng'aki. Ase Eribori orio kware nabori. boria oroche orure oo. Bono Oh, abori akoeresa. otamoenda ochia korara. Okay, Ntari bono tiga atamokora ng'a moirane ne network yamobereire embe. tiga tiga mbori tiga ng'ebori naende ng'eiraneri. Egento nkere omanyete egento kegodeal na technology. Ebinto buna buna riria nateba kare, intwe omanyete abange twachete gokuna chisimi ekero twakorire form four. Gose riria togocha gokora form four, riria ng'a amatemu ng'a leakage wapi wapi ebinto buna ebi. But but of late, ekemwana eke kia nursery, omwana akonyora within 2 days esimi agotwara naende esimi ya ogokumia, tari chisimi echi tori chitagotwara chitari goakana nonye camera. Nense etokana Omwana nense ago yachire. omwana akoenda esukuru on the way back, amaete ng'a esimi nere nyomba, na tari ng'a agokasierwa but they normally they just study and they pass. Now what I was trying to say or from my opinion, aye nabori ng'a nchera ki bono omonto oyo oramoisa because ere nabo okomoeresa omotebi lakini nchera ki ogotumeka. Gotumeka gotebia Inche omwana bono oyio. Eyagotomeka chinchera oratomeke otebie omwana oywo nchire chiechi bono, timanyeti ng'a aye nchire chi oratebe because nonye inche okay tindi moibori rende Ase inche yate yatemire eh, ah, gonchenga oboibori nobe Mm, nimbe nomoibori rende noche mochie obe lakini omoibori chinchera lakini tiga egento nte nara nteme gochangia iga abwo. Okay. Eh, enchera omwana omaete engaki ya bono Eh. iga, meki omwana amenye ense ense na eyemo, tiakomeki omwana ng'a abe special mono ase eng'encho tokabwati ense ng'a agere special ogochi komobeka, koba ng'a enchera eria obegete omwana special gose ng'a obegete omwana isolated yaani ng'a tabwenereti gochesa na bana baria bande aba gose na aba gose saa zingine bata abataka gose batachete ense. Nokabwate ense eng'ao naende ogocha koira omwana oyio achie koba ase abanto baria bakobeka ebikoroto bioka, tokomanya mambia ninki. Omwana oyo otaka komobeka amanye ng'a inaki inaki ense ere gose ng'ai ense ere, kae omwana oyo freedom, tema korangeria omwana oyo moikaransie omwana oyo obwe yaani nkotebera baria bebwatiri, tari aba abake, aba abake tokogambera bwata suna nonye na enkuni, nkende nkeri aba abake gochakera 14 13 years gocha nse, nabo Abwo okogambera barabwo gochwata gose abwo kende. Bono bana ngoteba ndakona aba tokogambera saii, ndenge 14 gochia igoro, eh, koranache. Abwo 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 mbuya gwakwanera inche omwana oyo gochakera inse ya form four oyo ere two imoki igoro chwatera nse moite kana oche ekero agocha koba omonto omonene agocha koba estory buna naye buna intwe bakaagacha koba egento ekiya. Bono oyo omonene, oyo omonene omwana otema komorangeria, oyo omonene abanto totagete gokwanera aba bamanyire kwe gwetema omwana kamanyire akogenda edate oirana orara, sawa. Ense ero tokonyara gokana naende eki na egento kero naende mo naende obwenerete komotebia ng'a nonye na enchera ya okokora buya, egetanda ekero achiire abwo, nachi onye na omwana enyaroka, motebie obuya bwa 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 naki akobo naki ako maintain omosacha oyio oye kamonyora. Omoe freedom, Lakini kae bono omwana oyo mobike ang'e, noroche komoika ang'e mpaka omwana a yaani omwana akoba flexible gokoeresera eki kere, kwarorire? Kae omwana freedom ko komore iga moikaransete iga mono omo omosubati, gokwarora ng'a omwana ocha eh, nkare komorama egesagano ntiororokera, oyio bono ong'ainire, oyio bono adolescence yabetire omotwe. Gento nkeria oramokonye enchera abwo komokania ng'a ta abstain takonyara ase eng'encho nabwenerete gokuna aigune ere sawa. Eki eyio na ense natural tokoroka bono eki eyio ne kawaida. Omwana oteme komoika ang'e morangerie naki bono naki, yaani okoramochesera tu ya uchanje buna inche mama omanyete ngonchesera arenge ekero aroche ng'a nachakire gose amanyete mapema, agantebia baba bono bono, moisia onde one ogochesera nchera iga, kwana korwana na omonto, bono inche are gontumeka ng'a kwana korwana na omonto inche mbware na okorwana. Kumbe agamineti ng'a tokomanya. kwanya korara nere, tinkomanya. Nsinye okomotebia bono ekero achete ko noeire okomostiria ekero tokoreceive abana abaiseke, ntobwate chichallenge ekero okoreceive, buna inche ekero nareceive nilikuwa nateseka sana, yaani nare kobisa ng'i nyomba ndaire ntari gosoka nari mama arete komokwa nki nki bwebiserete, nkosinywa omwana agosinywa kogotebia ng'a yaya nasore korisia. Bono meki omwana ase chingaki chia bono iga chiaikeire, tema koikwana omwana oyo yaani make friendship yaani momeke arore ng'a nabo ore omonto araeresere gento kende gionsi. Mbuya mono, erieta eri nari Yaani naanche korigia erieta eri ng'a friendship, nari naki nkorigia natete nkote yaani orachie finally kwarikwanire. Eh, yaani mwana akomo akorora ng'a yaani oyo no yaani yaani friendly yaani yaani ore friendly na omwana bono mpaka omwana agosinywa kobisa kwanyora omwana oropokire okwere, onye na omwana omomura omanyete, nonya na abana nonya na omwana omomura nonya nere nabo okoramoikaranse iga okomotebia ng'aki naki tata, kwaramoigwa, motebi ng'a mama ominto nyasaye baba bori, abaibori baye buna mama ominto barakumie ense eye. Mama agotatebetie momura ominto, intobuga ng'a gento nkere obwate emabu esuruari ime ntamanyeti, inche nagosibetie omwana one, nkagokinia, nkakwarokia, igo gento nkeri ntamanyeti ninkeroche, onye giakinire giamentire onye ne chituki chiamentire, nkorora nde chiaiso. Igo gento nkeri ntabwati. Manya ng'a Nyasaye ma ebinto gaki mama agototebia yaani ogokumia ng'a gwa. Yaani bono nogani yaani nonyora gose mbokong'u saa zingine, eh, okonyora obokong'u bono momura ominto tanyorete ekero anyorete gose gose nkisononi bakonyeroka, Nyasaye agatebia mama boronge iga. Togaseka sana, tukiwa wakubwa though nasira 2017 eh, 2015 eh, nasira Pole. but Yaani twakumeti sana ekero agotebia mama ng'a mama omanyete nkare koya nkobu gaki gaki togasoka. Inche ngasoka lakini ere akaba free mama agateba eh mbuya akwana morige arigerigwe erio ogakonya, bono rirorio arakire ninki tokonyora okure. Yaani okomoa okoba friendly na omwana oyo mpaka kaa omwana asiboke gokoeresera ng'a mama gento gete nkere iga gento gete nkere iga. Naende tema komotebia nonya omwana onyare gokora amotebie gaki naye esibi, tokokorora omwana oikire emiaka 16 otatageti gwesiba sibi iga, motebie esibi engaki ya bono igo ogwesibi nakwo okwamana. Esukuru nosoma onye tomenyeti gwesibi, onye na amatwe onye koigwete kobochora bochora baba one. Echora boka Lakini ando nda osugurani ibinde for your ndakoboria future. Naye, eh, ndakoboria na mbore. na bamura bande bategererete ekwerende eye. Oyo ochete rende akaenda ase achete akagwa akanyora rende kiamobwatire eki gwakeroka buna gwakeroka akaenda agatebi ng'ina Ekio kiamobwate gose ine gofu ne ine funso yani ine ero tokoroka funso bono. bono inche naki nkobori ng'a Efunso. obu na obong'aini gose ninki kerachete akareresa. Mbori bong'aini oborwaire obu nkonyorekana bore korwa ase chichwa ase eng'encho oyo na omosikari onde tokomanya aria buna ase barenge gokora chitisi echi chiabo, tokomanya ng'a saa zingine nabagotamera chichoo gose atebe rende buna ba after bakorire ekosi kobakoirana bakaumerana rende omonto abwate ehamu, you never know but ere iga araete agateba ng'a saa zingine aliambukishwa kutoka kwa echiambukisiretwe korwa. But in a real sense omonto omong'aini omo okorengereria, na abakungu bakamoete lakini nko bono ngoteba are ng'a na omokungu, ase iga Eh, aterete bono na oitari echichoo mochando sababu oitari bono oitari otari mochando mochando ore. ase omochando ore niga nkobori naki bono ekero achete komoeresera igo obu na obong'aini gose na okoremerwa ake Obu na ekero obong'aini ochi naende inero koeresera freedom. Obu nabwo obong'aini naende obo freedom omonene sana koeresera akonywa ase eng'encho nabo okonyora omwana onyorire obokong'u lakini agosinywa gokoeresera aye omoibori goetera otarangeti omosingi omuya gochia ase omwana. Yaani obwo nabwo obong'aini Inche obonene sana ndatebe. Omwana akoba inche friendly, ndoche yaani kabe na omwana friendly ng'a nanyore obokong'u akoeresera. ase omomura iga abwo, inche nabo ndarabe mamincha Yaya. naye ase eng'encho yaye. Mamincha teiyo Ah, iga abwo, mamincha eh, teiyo iga according abwo. to me rende, Hiyo ni shi according to me. eh. Gote ng'a nabo ndabe mamincha nere ase eng'encho yare konyarekana nabo are gotumeka nchera chinde ng'ao because oyio na omonto omonene. Na Nchera ki naende bono? our life today, oyio na omonto omonene and our lives today, ebinto buna ebi Nataka tindochi ng'a nikwambie muntu mwenye trustful, yani ase omonto oraegene ense eye gotrust gotebia egento, mama omino. Sababu gwatebirie omonto isiko, saa zingine tobwati tata omino, tiga ntebe yani. Saa zingine hauna babako. Ah, inche what I mean, Yani I mean, sinteba as an example. Na inche bono tiga ngotebi egento ngese nkore omanye kombutora, tiga nkore omanye kombutora. egento ekio, Egento nare ah, tiga goteba. twende tiga twende step by Ochire step, abanto egento buna omonto ekio, oyo isiko ochire okorire ki? Ochire gotangasa ebinto mbiro bono ebinto mbiro omanyete otanya koeresera mwanya banto ba isiko. Egento buna ekio omonto bono bagosa gotangasa eywo gochia gochia iga iga. The only omonto ore faithful to you is your mother, your parents. Mimi hata ni eh, eh, eh. that's why, that's why ngoteba ng'aki, oyio na omonto omonene ore above 18 are koimoka iga aende nonye na echemist iga Emi aria, ase unajiongelesha company, ama unaongea na nani juu agore hatusikii agore unasema endetere nini? gekonini airane kare buya. Erasima are koenda achie gotebia ng'ina, gose naende bono orare koenda Konini ng'ina naende mariogo nyagitari tari kobweni. Najiongelesha aje nani president nachete ekamusinya, mariogo ekanga nyagitari tari kobweni. kobweni buru bwake usi bogotaka ani bogotaka oriogori eyi nakwana as it was an example, it was not a real ni challenge yarenge tware gochangia Eh, eh, ne emochadara example, omonyene nainche gorenge yeah. nainche neki nkobori naki, aye omanyete Abanto gwateba moche bakare bono go ng'aki text mariogo nyagitari text tari chiao era kobwenia, chinyinge. egwateba ng'a yaye mariogo aywo tari kobwenia, is, is an example kwarwa rende, tari ng'a Yeah, nere it's tari an example kobwenia, yani nainche naki being free nainche kwa nabori abana iga, freedom. omonto buna oywo ere ochire nyagitari okorire kwende ebere twarachire isiko ye topic yake lakini rende ochire rende ore orapimirwe, ochire yaani nyagitari yonki Getoirana okobwenia. bono. Ase omojadara bono twarure abwo. Toa president Toirane. President mami, hebu ongea ni tumekuachia unasema tunajiongelesha hatukusikii. Tumeacha basi. Nasema Emi anajiongelesha, Emi anajiongelesha, si hatumsikii, tunaona tu akiongea na anacheka, kwani anajiongelesha? Kwa muted. Emi nyaps naye Ori ribaga neria gose bono okwararire. Inche ntete korara gaki. Ntete Mami korara. saa ngapi okoboka? Omobere nobwana torarita awasi baba onye otumoki. Okorara okopishana na amakweli, inche tindi korara, inche tindi kopi Bono tiga Yaani narara ndare bono iga ndare bono iga Aye ndachenge Divina. chikoroba bubi. Iye baba. Bono ekero gwakwanire gwatiga na omonto nere oiraneri togokatishera omonto. Nakirire gaki. Kwaramera Nakirire. amate. So, oyo onde ngokwana arenge Janet, Janet akwaneti nanaki oche gotebia omonto isiko atebe nanaki, yaani omomura oywo, yaani konyora oikire gose na emiaka eighteen oywo na omonto omonene, yaani by the way nabwenerete gotwara naki bono nateba, akampaka gete gaki, ebinto mbire gotebia mama omino, na ebinto mbire otamotebia. Okay, kama onye tata omino taiyo gose onde taiyo yaani momura omino taiyo, even your sister rende totebie sister yago ache gogokwanera abwo nebacha abwo ng'a mama Agokwane ndwarete ooh Yeso nkonye, ase bwabarwoti. But anyway, bono omchadara oyo rende to- to- tokwanere omchadara tiyakwana isiko ya etopic, bono genderera omchadara oria bono gaki inche nyiwete mwakwana kera omonto okwane buna ninki togocha koirora rioka rioka. Gaki ngosoka Ebere are korwa studio ndare. ebere rende ti- ti- tindarora ng'a mwasokire isiko mono ndoche ng'a mbuya more. Tena umefanya vizuri kukuja, ulikuwa umetuweka jela hapa, umekuja sasa. Kabla tutoke, tulikuwa tunaomba kujua hao wageni wako ndio tutoke, juu hatuwajui na hatujawahi waona. Ye, nimerudi nimerudi network ikaenda stima ikaenda sasa nikabaki kuagiza na vile mimi ni giza Ah, Nani anakutafuta Delma? Delma ameshinda backstage, amelia amelia akaenda. Kwa hivyo utamtafuta umwambie pole. Aki si kupenda kwangu stima ilienda I'm very sorry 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 pole anyway thank you na nembia muno sana siyokonganya nimeshukuru sana ina bantu yakima kabisa thank you very much you can continue siko muikeire mande kurumage bano ga Mi naomba kujua wageni wako ndio nitoke. Kila mtu nimjue anakaa wapi, ako single, ako na mtu, kila mtu ndio nitoke. Okay, wacha nianze na mimi. E, mimi ni Divina Kemto, venye umeniona hapo hilo jina ndio hilo. E, picha kwetu ni hawajaona Kisii County. Pano gaki ngukwana ndi nandi. pole Divina togenderere E, nkoruku Divina Kemto nateba e, koru Kisii County. E, bono iga ah, saa hii gonde asa korokwa Uarabuni. Tinkoreti naende rende ninki. Wait by sani blessed mom Umetosheka? Amesema Uarabuni na sijashikanisha, yaani anamaanisha ni pande za town ama Wewe uko wapi shwari? Sijui nani mi niko wakona. huko Kawangware. Kawangware. Oh, mimi nasema niko diaspora, yani I'm outside Kenya. Niko outside Kenya saa hizi almost for now niko almost 3 years 8 months. Naelekea 4 years na bado nitaongeza 5 years hivyo nakuja Kenya after president mwenye tuta 2037 around 2037 gaki gose ndache ntebe. Bono yeah, around that. Niko Yaani niko diaspora, niko unamaanisha Arabuni. yaani ako ng'ambo ama? Eh, niko ng'ambo. By the way Ah, ya umepata. ya ya ya. Akideno we ni mchoyo, yaani watu wako ng'ambo na huwezi tusaidia tuende ng'ambo, ni sawa tu. Unataka ng'ambo gani? Ng'ambo ni mingi. Chi connection utaete ntebi nkwae saa hii na nikulete. But shida tu nachituma. Ni kuchituma my friend. Naande isiko iga tiganda kwa advice kama unataka kuja nji ya nje. Egento egetang'ani bweamini, egento gia kabere obe omoremereri, egento kia gatato omanye ng'a chimbegu ninye chiarenge ekero chiare gochi gosimeka omogondo. Entang'ani ekagwa ase egetare gose ninchera chinyoni chikaria, eya kabere ekagwa egetare igoro chiko ekoma, eya kane ekagwa gatigati ya amagwa ime, eya eya kane nero yagwete riraba rigiya eya gatato ekagwa gatigati ya amagwa ime. Tokomanya mbegu riraba ki ogocha kogwera. Nabo oragwere eria nchera chinyoni chikoria, ogwere erio eria kabere em- em- bwa egetare bwome. Eki totari gosaba twoumere, naki gekogera abanto abange okonywa ng'a bachire diaspora bairanire ne chisanduki. Nabo oragwe amagwa gati gati mogwere eposi embe egochande onye oreo yaani ore buna riria amagwa arakobe, Fikisha hapo, ogwere eyakane riraba fikisha rigiya. hapo hapo penye Gaki ngiye umetaja kobari kwa mogotiga sanduku, nkwane. staki staki hapo kwa sanduku, nimeacha staki sasa, Ndio nasema staki. maombi yetu, maombi ni yale mazuri ya kusema tuangukie mchanga mzuri, kwani sanduki hata hapo Kenya haiko, lakini wanawake ni sijui mnakaanga aje. Sisi ni wale wanawake wenye tutaweza choma polisi, yaani polisi ngoso wa polisi meiga ntongi none bandera umuriro gwoke nande nsoke speed kwani nachituma Haki tigandare naku tigandare obuya nimanyete naku Inche bono ngosoka ande, inche amarieta ane Ezekiel Momanyi, mageto nkanki amakama morimani, getacho, nonde Eldoret iga iga, togosuguma ekebago, bono rende tindi banto lakini rende ninde banto. Noro on dating tomineti ase eng'encho nonye inche ndoche ng'a emiaka etano iga nairanire Kenya, nintagete koba banto. Emiaka etano korwa bono iga nachire Kenya by the way, gose bono togocha kogacha Oh. emiaka eywo etano gaki. Ah, Momosa etano. serious inde. Ah. Yaye ine challenge nabo Ento- okonyora Kenya abwo omineti. Etano Yaani we nabo yabire oranyore emenge oyo mono. Kenya abwo by the way. Etano yabire emenge Oh. mono. Anyway, ekero ngotoka Eldoret iga iga, noo ngokora egasi na inche, ekebago noo ngogesugumera, naende ekere free time mbwate nabo ngocha nakore content creation, I'm a content creator, Okay. eshow yane ekorwa ng'a Okay. Zeki Show channel. Nabo ogoshare naende osubscribe. Zeki Show. Mange togokwana oro na amang'ana are Nice. engage their relationship above 18 and below 35 years. Like you can see, I think you understand the generation that we talk about. Kuna abantu babiri mature, How to be good babwate in bed. freedom nabo barabwo barakwane. Some ebinto Barakwane. buna ebi yaani how to be good in bed naki orabe yaani ebinto kama buna ebi igo rende ngokwanera ore Yeah, actually, sababu yeah, actually, nimeika but rende sana. yeah, but rende turi gocha twaenda mono because abantu abo omanyete okonyora mbara tari banto babire married, arakoa advice amang'ana a marriage. Si unamfunza, si unamfunza ndio akifika kwa marriage anajua naki omusubati ogana koba naki ore omuyasege borere naki oko inki naki orame ki omosacha ogo naki omosacha nki gekobera obe omuya iga abwe ase ensemo eywo wacha niongee Kisii vizuri agosibona Kiswahili kiransi Nkoteba ebinto ase eka muna eng'encho ebi abana generation aba bakine bamanyete yeah. Nkoteba ase egroup eye togokwanera, abange babo togocha twakwana chitopic echi naende bono okonyora Omonto abanto naro buna aba tari agoteba monto siri ore single gaki omonene one tari naki tokoma monto obire deno tiga Huyo ngondabwe request Mwangi gochia ase si deno nishamchagua? Hapana, mimi Mwangi nishamchagua, mtu asimwongeleshe. Okay, namutigire alafu deno tiga ndwe request yane iga abuna inche enkurungutu gose na enkurungutu bakomoroka tiga ndwe request yane nari nari ngocha kero ngocha koirana amanga nyore omosacha ntagete kwamonyoreire igo tochaka obogima sawa. Kabla hujapeana request Wacha yako, nitoe mi request yako, ningeomba nimeacha kujua, wako. ningeomba kujua huyu Mwarabu, huyu Mwarabu ako karibu na mimi huyu huyu. Lakini si umesema ule mwingine umemchukua na tena na huyu Unakaaje? Bekango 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 E request ngobeka mbeke request bebe beka beka e request inkorike message gose nkwane voice beka buna otagete just chagua. Okay, inche intagete ine omosacha abe abe miaka 35 kuchansa ase eng'encho niko na 27 years right now nilisherekea jana my 27 years mwaka 27. Atware chinderu, Taba taba omonetu, abe omonyerere abe omonyerere yaani iga tu iga, alafu abe serious na obogima, abe onde serious na inche etabia ero nabo togofundishana inche nere, etabia ero tindi naacha ase eng'encho, naende abe omonto obwate dry spell chia around around 6 months and above gochia igoro, ase eng'encho bono iga nintete gotirimboka by the way nonye nateba ng'a na emiaka ende nkomenta, tindi komenta ngotirimboka ande, lakini ninde Kenya goika ntakeire goika Kenya December eye tarehe gose chiri ndaike nimbatebi lakini tindi gokwana, naberire isiko engaki entambe sana korwa nachete konde emiaka 24 mpaka naikire 27, so somehow yaya 23 nachete nero naikire 27. Bono nabo mbwenerete gocha ntagete gochicha nchakane na omonto one. Igo narure korwa magega nombwatete nki nateba? Ninywete Ntagete omosacha 35 35 35 Piro. years Yes. gochigo tabe piro gochia igoro 35 emiaka 35 gochia igoro oyio nabo okonyora obeire mature atware chinderu alafu taba omone yaani taba omonetu mono rende abe omonto ore igatu ase eng'encho inche bono iga mbwate chikilo 62 to 60 62 iga abwo nabo nkoranderia iga abwo igo. Alafu naende egento kende gia kabere abe serious with marriage nakwe na dry spell za za around 6 months gochia igoro tari ng'a omonto oruete konywa goro alafu na inche oroche mbwate dry spell chia almost 4 years so lazima toe toenane espace eywo naende to na niko serious, I'm so serious, I'm searching nilisema tindi gochi korigia radio maisha niga iga ase abagusii baminto ntete omosacha omogusii ntete kabira vingine tutaingia inbox after kwamonyorire tosoe inbox tuchati nere toigwanane. Mbuya mono, mbuya mono rende inche nachereire mbatigere mbatire obotuko obuya anki nomogotwara ekwerende bwatuniform mapema blessing blessing mami ngocha ori kwarangire ori kwangiria mapema. Nitakutumia link wakiingia. Mi nilikuwa Sawa Deno, sawa. naomba kujua huyu msichana anakaa kama Mwarabu, sijai Obotuko obuya, obotuko obuya. Asante ndugu, mbuya mono ndugu, ngina subscribe tikara Enda sori vara. Kare sana. Eminyapisi naye toganyete inche narure request yane obuya. Eke Tibina nkio tete request na inche nkuru. Gose Aye, no mina nkiwasekera rinde. Deno, na saa zile ulienda, mi nilipata huyu anaitwa Mwangina, nikapata Vini, nimepata wawili. Mr. Mindi anaitwa Mwangi. Mr. Mindi anaitwa Mwangi. Aye, Aya, Tibina. Mr. Mindi from Scotland. Ulipata mpenzi ukatoroka uanze kuniambia uko single, hebu kuja hapa jitetee hapa. Ehe. Aye, Divina, ningi motete mbatebi. Nkio tete goteiba bateba. Karunge request gose pipa. Inche ntete pipa baba tiga ngonara abasingo rero obwanchani ne escam. Oigure? Tiga ngonara Tiana. amunyunta obogima bwane tiga namunyunta. Namunyunta obogima bwane Ite bwane. abana erangi ong'onchokie. Gakogasaregete gento nkeri kere egiansu ense eye muna koba abanto babere nyasae ime. Mi nataka nimjue kwanza Deno, nataka nimjue, sitoki kama sijamjua huyu. Huyu ako karibu na mimi, nataka nimjue kwanza. Oro inche nkuru omwanchi ntomwati. Ebese igo emiaka erenge kwabarire isika. Inche ngorokwa Emmy, buna rieta riane mororotse igo nabo ngorokwa Emmy, korwa Kisii County, ng'ina naende otagete ngotebie? Kinsi I'm gosinyerera single, ria bono seino inche seitere I'm gochi mosocho. single, I'm single but I'm not searching. For you are not, you are single for yourself, not for anybody. Gose nkomanya Bese tobwate niko gaki single na ya natigire omwana ominto ekia baba gaki. Kemunto, hebu nitafute kando, kumbe wewe ni wa kwetu. So it's not a must no Chebaba nintagete aro omosacha life. Omosacha nimotagete Kemunto, saa hizi. unanisikia? Nani nkaushete mbaya. Sina time. Kemunto, unanisikia? Bono bono iga nakoigure baba. President. Nakuambia unitafute we ni wa kwetu nyumbani. Are you sure? Kwenu nyumbani ni wapi? Ebuta ebaya nonya niga iga ninki seito ere gochia mosocho maate. Nyamonde ekanisa nonya togochia nyamonde nonya togochia ekanisa. Sasa we ni wa kwetu nyumbani kabisa, nitafute hapo kando. Ambia Deno akupe namba yangu. Obe na inyoire. Deno rutango immediately. Blessed mom. Nanye gosaba namba amagena tokonya korutana chikona chikona. Alright. Okay, niruhusu kidogo tu ndote nga Blessed mom chi hizo nini zako zinaleta some echo but tuweze tu usitoke. Uli, nilipeana namba yako kwa yule mgeni wetu wa last time Mama Lilian Osinde. Mmezungumza? Alright. Oyio oyio Anashughulikia mwateba oyo ase koramondutere enamba. Omanyete inche na nanyora elink eywo ntomerete ase enini, nona baba montutere enamba eywo motebie ng'o nabo arabe oyo ase onye omanyire gochia mosocho. Abana Namba bamusochi nkeyere. bono. Namba eye Hey, private private, chat. hey, private chat. Eyo. Private chat. Hey, Inche abanto private chat. bamusocho musocho. Ah, nice. Okay, Inche okay. Okay, okay. inche nomonto Se ogetembe Kisii. seino nkayaye emi. Kisii. Kisii mwembe. Kete si kisi Kisii nono namenya kisi. Ase teiyo ntamanyeti mwembe daraja moja daraja mbiri gochirugura kwerende gochichogo kai ntamanyeti kisi eye nao yogire baba otagontiga nki ntarakora kisi eye yaito. Inche Ee, na abwo omanyire kisi aye engima aye nobori ng'a naki kai kai divina aye okobua ng'aki divina echopa bakondoka echopa. Kisimati nakorire kisimati abwo na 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 naboire emegati ime abwo kwerende aye kisi abwo sintamanyeti choga noroche nyanchwa igoro maria ekanisa nerere iga aria nyanchwa kasita eywo ntamanyeti kisi aye ntebere nabo ndamanye seino gose togende inbox yane naye tiga nkorigie eminyabusi. Yaani abanto bagoteba torikomera mate yaani okogokobwa gwoka. Soma chikomenti isiko abanto bagoteba gaki orakire ake. Nabo bagoteba Nyasaye Mungu monsi. Bateba omosubati tiga oyo nswenda. tari koria amang'ana tari gotumoka. Soma ecomments orore. Ngiye kobari batagontigana gese narwa request oyo oyore ase emessage tiga nte ng'a ndivina ningotagete. Na Story mimi wamenipongeza juu nimeangukia ama wamesema sijaangukia. Divina, Divina akona eh akona mdomo sana. Wa. nabo batebire Eh. tiga kwetera ande chimessage echio nsaka bagandare. Lakini mokorara bwa president mama ntoitonya gokwana inbox my dear. Eh Na eh. inche rende ondige inbox gose ndagwate omotu. Ntoitonya gokwana. Nenche Ntoitonya mombori gokwana. ase enkoru mokong'ombia. Yaani inche Ntoitonya mokombori gokwana. mokorete igo. Anyway, Aye Sarah turabori rende Masheti tonyore eserikali. network iko, iko down please. Sarah Masheti pole. Huyu Divina good vibes, good vibes, good vibes. Laki wanjiru sikuwa na Sarah, na Sarah Masheti. Ukweli ali mu room wa baba Divina Kemunto. Ah, leo ni Oyo moto na okong'ira. leo ni moto na Divina. Leo Divina kwaretire moto omeiga kai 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 kai. Wane nite murambone nga yenko rurende ase ng'encho ng'eyagete oyo irie mwamu mondochi. Okay, who's watching us? Batebi ng'a Kana naki banyoreire monto narwe request na ndatware chindero by the way nakuanga wiki kwa hizo beards sana sijui mbona atagete anyira tu yabona nkwana Divina. Let me talk eh now. Let me batebi batebi iga abo omonto ntagete by the way niko serious sana nakuja Divina atagete very serious. Na ndiko gotagete namba yaye. Abasacha ng'ai mwagenda. Abasacha where are you? batebi ba Abasacha muko niko wapi? chocolate Abasacha muko wapi? mhm Abasacha abo where are you? na naigure bi kai Abasacha muko wapi? Bari muri single. Baba Paul Kabuka, babo Mr. Mandanya Monyo. tafadhali omosubati nare iga iga ore very and very serious and atagete omonto obwate goika otware ebinto ebi gosugunana ase chinderu goika otware number one, number two tobe omonetwa, number three otware emiaka 35 and above, number four obe serious naende omonto ore serious with marriage iga ng'a bwango iga atagete naende otachi dress Number chia six months above eh, exactly. igo atagete eh, etabi namochi korosani baadaye and she's very serious igo motika nabwate I'm microphone very iga much serious by the way. eh eh bono eh tafadhali bono inchuo iga egere motore Dena, inchwa Dena, men men Dena. possible tangazo tangazo eh? Ituko ki mwateba togosoa amaiga nche manye ng'iche naende ndore gose ninyore request yane yagure onyete ndagure naende ng'e chinguru nyakwea omonto. Tangazo aye divino Dena, oyo unanipata? Eh, orori. ni prayo igo prayo twanse ba prayo togwansa ba prayo ng'ati mimi ni prayo boni Purayo na prayo Kevin toa. Purayo na Kevin Rusio ro Purayo na Kevin abutari bantu tokoteba ng'uko serious abu I will be on my toes. tiga bono tiga bono Ntagete ngotebi omonto korokwa Purayo na Dena, Kevin. Mr. Dena. Tu Mia tu agoteba tu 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 tu. Mr. Mi, by the way Mr. Mia agoteba ng'a niko Mr. Mia agoteba ng'a nwara ndio huyo hapa Mr. Mi Dena, anasema niko aya Mr. Mi gaki Dena, mnyoka gocha unanisikia? mnyoka gocha please Matebi ngaso ime yes torarorane Dena, gose ntotemana akili. By the Blessed way Dena, mom unanisikia? Unanipata? yeye nakupata Mi nataka kukuambia leo umetuweka jela, umetushika mateka, so si tunakuacha, lakini si tumejaribu kukukalisha. Haki nyinyi ni wazuri. Blessed mom mmenisaidia, kama si network ningekwama nikwame, lakini mkanishika mkono. Nashukuru sana, thank you very much. Si tunataka kuenda kutoka hapo, na wewe shikilia, tuonane majaliwa ya Mola. Asante sana, thank you very much, thank you very much, asante sana. Igo nanche tiga nduoro nganye mambi lakini nagotebiri ng'e request yane ntang'ani Okay. mang'ana Kevin Kevin na Purayo Rusio those are the jokers abantu baranchanda akili. Tigarore tigarore Mr. Me noare akotoka Scotland ati gochaga iga I Mr. Me we are very serious igo kero na nachenchire omoroberio na nachenchire topic to be what is serious iga iga we want iga iga abanto bakore keke eh totige Naende tigosori banto sengi none singo nyangi tu naende toirane bono ase mogocha life toirana life iga iga rero naende nonye ekero tokabura tukoigwana tubatei kabisa tubange Brian na Kevin mundu ucio ase eng'encho abwo ngochia koba on my toes abwo na abanto baranchanda akili ntagete omonto okong'etie bong'ina naende iroka nakonyora erieta buna Joseph na na binto binde gochia abwo na amarieta aywo aywo amaya yaani amarieta. Bono yaani babo Kevin eti uko na Ke una date na Kevin na unasema in a serious relationship. Hakuna my friend. Twateba Finally. naki etabi nabo episha Brian na Kevin Togoko nabo oranyare babwate etabi engiya lakini ngonya Mr. Me yeah. gwantebi niko Mr. Me nente tochiche gochaga iga and Kayale, I am kayale gaki. But then niko serious. I'm very much serious. Nakuja Kenya, ngocha ande Kenya. Ntagete konyora omonto, ntagete gocha naende nchake koangaika naende ngwete ng'arara bono gisi yaito yabeire nkong'u naende amanye ng'a mama abe ready tunapimwa mara tatu. onoma mwana mwacha goteba mwancha mwacha goteba ng'a aye ng'a haki ye eh mwana mwacha goteba ng'a haki ye haki ng'a ng'obe ng'a bono basubati batwangire ng'a twabere single bono bono Niko ng'aba huko bache niko niko serious. By then niko serious. Nataka omwana mtu. oyo ano by the way omosiomeri osiomeri omwana oyo iga omosiomeri very well iga she's very beautiful eh Wallahi na niko, nina, niko, niko, kwa kitanda najua najua hiyo maneno ya kitanda na Watu ni wetu sana Fred mengine tutafunzana. The only Fred thing awe na 35 years Mr. Mandanya Mr. Mandanya monyo kwangechiri. Ah, we toka hapo we aye na omwana omoke otaraboka bokoreta mapenzi oyo na omwana omoke. Abanto bakorokwa noo Fred kobabeka tore kando. Mapenzi sio pesa, mapenzi sio pesa, pesa pesa chibesa nabo togochi go go- chibesa chiro chinchibwati kende ningochia nochia otware gose naki. Egento ekenene obwanchani. Mm. Oyo otebire Pesa oyo iga tutatafuta otebire tukiwa pamoja. Digna, Mr. Mia agoteba Mm. niko UK, niko UK. Noteke oria ore isiko ya Kenya ere? Hata mi niko nje ya Kenya. Hata mi niko nje ya Kenya, Bono sijaenda Kenya. Nimemwambia niko na dry spells za almost 4 years. I've never in, eh, sijaifika Kenya. I'm outside for almost 4 years. Since 2018 up to now. Wow. Bono kore iga. Inche nabaire iga Mm. ase chidakika isano bari more single beka chi application. Mogotiga kagocha Wacha gakogenda ase nitume hiyo akwana application. mwachaka goteba ng'a o oyo mama o mama rafu gaki mama ma mama Prince ochire iga Pendo ho Wena orori. Pendo ochire iga anyway eh, we will continue but we are very serious iga chidakika chinke igo around 5 minutes tiga ng'entete kwenana men bari more single eh oyo agoteba Come kwabwate on. 30 years oyo agoteba niko na 30 years Niko 27 years. Jana nilis, eh, nilisherekea my 27. Niko 27 Bro, years, nataka mtu mwenye ako 35 years and above. Mr. Mi bono bahati Ab, mbaya ab, bono ma bono ma abasae ma bono nomo niga more single kabisa? Polycarp Mayaka aye kanya Chance gosekana yeyero mpaka mambi. omwana amaiga omwana abwate amapenzi machi dress per cha 4 years. Surely. Oma ninchwa ngogochaga iga Yesu ni mpae mwana kama. rose oboiri wacheni mchezo bana eh naende bono egento gwachibwate bichinderwa abanto omanyete mbaramera bono naki barachibaka Nderu, nje, by the way napendanga sana. I'm really, yani niko wiki sana kwa hizo. Surely. Aye Brian Ogera agoteba ng'a gwacha nikamie mimi sasa tinge Brian agokwana Brian ere motigane torochi nonye koreng'ana nonye chi text chiaye nabo okorora ng'a Brian obomaene nabo atibitichete erita riaye koba Brian. Bono Brian mama mapendo mama mapendo mama mapenzi ochire iga iga mama ake lava so anyway mama mapendo mama lava Yeah. naki baba bwaye bwayakire korwa agwo Iga iga bwairire buya no obokendu esino ere igoro. Obe eh. Ehe. Yeah, Eh, but ah, kuna saa hii freeze. ukendu mboro sana. Kuna Eh, freeze sana. Saa hii winter, winter time. Eh, eh. Yeah. Nakire divina. Mbuyando omwana ominto. Gokausha nkausete request nabekire iga abwo nkonyeke gaki tindi kogenda Kenya naende inche gochaka komanga mangia amaiso bono iga ntete omonto nkoruga amaete ng'a mbwate omonto one. Nkonyora ore. Nkonyora oraete Sawa okunya. sawa best. Thanks. Nabo ngotaka abanto tokwana na omoyo. Omanyete naki gekogera tokorokwa abasubati strong. Intwe tokwana na omoyo. Media omanyete nengiya sana sometimes. Omonto nabo agoteba noo cute, noo tori cute oragote ng'a cute. Okonyora kwa avoid depression. Eh. Media nengiya nagotebia. Aro But I'm nengiye. so serious. Ngokonye. Anyway, Ngotoriere sana Ore nyasaye ma abanto aba- abanto abange banywomanire mungu moja koru media iga iga. Aba- buna anyway, koru, eh, I have my friend oberire isiko emiaka 7 but arioreka through radio chambo lakini rende inche tindagete kona radio chambo ase chikabira ntagete omogusi mungu moja saa hii nakwambia ameshere ah, saa hii I think arenda yemetienyi sita banywomanete koru radio chambo nilifurahi sana mpaka nainche bono nkatanga niko serious natafuta mwanaume kwani unafikiria niko mchezo I'm really I serious Divina, let me help you yeah here, Divina. Yango konye baba. Before yeah ntarachi gocha yeah love tenda tangaso yago nzo asimama mama love na era kwa nakangana kamo asumina tukanyita eh tusuko tosie kumoyo tusuko kumoyo jatindi kumoyo na ebe wiki eye lazima tutapata ngikia ngikia ndete kati konyo ngima mama nema pe saa gutokera niko mama serious nataka mtu Divina Kemunto ari very serious tena okwana mona Divina kwa tebona kwa Divina Kemunto ari serious igentige tanga nine kiga tutage toto kwana no chaboni gasaiga eh nanda okay iga tukuunganisha mochi kunya kugamba chimwino gali number 1 Mama Eh, tobeke inbox ekero anchire. Kemunto Iga iga atagete omo togokwana awe gwancha tosoe inbox. 35 years and above eh, obe kobwate chinderu number one egia kabere ateba tobamoneti mono egento kende nkeri naki otwa chidress bocha 60 months and above korwa iga abwo ere nare ready konyomana naye etabi nabo mogochi korosi tonyare komima ng'a nabesa nabo ate ase bagwakwana igo namente namentire kende Ee, naboigo, naboigo abae ng'a nabese tana gokumia nabo tokorendana. Eh, bono buna tokanyete iga bono omonto ache abeke request iga iga, tiga torakwana mama love. Mama love, Naam, naki ba okona gokwaniri tiga nkoborie riswali iga. Eh, mbori. etopic twabwate iga rero neri gokwanera naki Naam. eh, Mhm. tuna tokanyete omonto anya gocha. Inee, omwana ogo buna ma- buna love kamwana karia kagakorokwa love. Emiaka ere Mm. ngoranchoganie eye, omanye korora bono omoe freedom yokorigia omopensi oye, gose omonto oria agote ng'a bono oyo nere omwanchi one. Okay, ase inche tiantebe iga. Mm. Eh, ase inche omwana one, onye nomomura, Mm. inche ntete asome, akore, anyore ekebarua, ekero anyorire egasi yaye, amanye koba ready okonyoma. Na age, age ekobwatia, omanyete tingoteba omwana okore university orikirwe kabwate 25 years, iga abwo nabo nkoallow omwana one asome. Oroche? Mm. Eh, onye na omoiseke, ase omoiseke ntobwate obotofauti ake ase eng'encho ntobwate through stages chia adolescence stage, omanyete omwana omoiseke tabwekaini momura. Mhm. Omwana omoiseke nabo areke nonye 17 years atame nyomba, ochire. Oyio oikire konyomwa igo, oche oyio ochire onyomirwe. Bono ase abaiseke ekero togocha iga, togoteba ng'a Nyasaye atokonye abana baito abaiseke, eh, onye nokobua omonto naika emiaka eywo ateme gochaka 24, 25, 26 amanye gosoa enyiomo. Gose ekero tokorigereria bono esituation ya bono iga, abange baito maybe twanyomire tore abake, tore abake. Lakini bono togochaka korigereria in mind twateba naki gaki ntware gocha konyoma em- ekero emiaka yaikire at least 25, 26, 27 gose 30 years oroche. Nkomanya gocha kwanyora bono ase eng'encho ekero twarenge abake ntware gotebiwa, ntware gokaransiwa, otware gochwarwa yaani gwatiga gochia abwo igo aye kora aye buna otagete. Lakini ekero kire chinyomba chinke chiri chiakaransi na abana babo mbuya, okonyora abana babo bago take marriage ekero ame grow, omonto oike 25, 26, 27, ndire ocha go take marriage. Lakini bono ase chinyomba echi chinde echi, okonyora omonto onye 19 years, 16 years, 15 years, omonto ochire igo ochire bwoye. But inche ase inche are ngoteba onye nokobua, Nyasaye atokonye abana baito, aki banyome omonto akaikire 25 years, at least omonto oyio nache ko understand nki enyomo. Right. Mhm. Yes. Anyway, Mama Love. Yes. Bono intwe tokwane baria batara sasa ninkoroche nkwande ribaga. Baria bataragenda university, baria bataragenda Mhm. university, what can you tell them? Barabwo eh, eh, barabwo naki okoba advise at what age? Tari bonsi Okay, bakwenda bono iga. university. Eh, I, one day I was Kakamega, I do yes youths. Eh, nko advice twarenge na some leaders gete iga abanto abanene ngototebia barenge oche ekero ore young eh, jishughulishe na vitu vingi za kufanya so that hata ukiingia kwa ndoa utakuwa unateseka. So ndo unapata hizi young youth kama sisi young youth wengi wao, mtu unatakikana kabla hujafikiria kuoa, jifikirie nitaoa nitakuwa na nini na nini, ama venye nataka kuoa niko na nini na nini. Si ati unaoa kwa sababu wengine wameoa. Hapana, oa mwanamke ukiwa umejipanga mwenyewe. Hiyo ndio maisha sahihi, unaona. Mhm. Saa hizi mimi naweza ambia kama okay young eh, like my sisters aba bakenguchira batena ki kara soma mwana ominto kuwika form 4 nabo nkwira college uti abu nkuruta noyo kogosona chianga nochikonyoma nobwate skill oroche naye nogenda bugogo ogokaransa komata kinyiso ning'ake ekeraka gia 10 bob ebesa nobwate togochi koganya omogaka ogo omotegemee lakini bono ase bari Baria batabwati eskills eywo, inche ake into ndaba advise nekeri naki, karansa inse onye nomomura tobwati skills echio, gaki rigia nonye chilifu nonye ikomi, rigia ase akaland, aka amatofari, mambia inche buna mama love, inche ngokokomboyia amatofari ng'agachere enyomba ka, gose ng'agachere echoka. That is a one business you can do. Secondly, chinsiang'a ngokonya chire. Nowadays chinsiang'a chiro chikofeed chiombe, bunyasi mbokaiyo. Simeka chinsiang'a chia omomura, mambia ende na mambia ende, inche nkogori ndiseri chiombe. Ekende, ase abamura, simeka emete roche, tema gosimeka simeka emete so that nochi konyioma nabo okonywa omote, ogore omosubati nonye amafuta okoyaka. Alright, okay. Asante sana baba. Mama love. Bwaterera iga abwo ngochande sesa. Ee, omwaka. Wairire tata omwabo. Bwakire bono bwakire. Bobe ee aga iga omanyete bwakare koira iga abwo bono bogoki bono torochi aye rende. Kabisa. Anyway, reta mogantugutete eround eye nachi bono nkamwama mono mokaratia morantugute ngachi nkamwama nkang'ea kobeka ebinto ebimwamu bono mokamwa gontuguta pi. Aa monene ntoragotuguta neri saingine tokoraba busy ake nabo ebinto bigochi biaragenda komba ake. Exactly, karibu sana tata. Ee asante. Eh, ribaga neriago. Ee onye kogenderete buya. Inde imbuya inde inde well and good, inde well and good. Oo asante. Inche nababua ndarabaeterera ndabaetera iga. Nindoche amang'ana mogokwana namaya na gosemania. Yes. Aye naro totaete rende lakini egento ekene naye ekiamana nkeri motebanie ekeene. Nkeri omanyete engaki ya rero nocha otebe ochoe ochoe abana ba siku hizi gose ekegori eke eke advice. Nabo okobaa advice kulingana buna aye oganetie ebe lakini rende ekero okorigereria egeneration eye iga ne chitabi ebinto ebinge biachenchiri mbikobwe tekobwekana engaki yaito. Yes. Gwakwanire buya pi. Yeah. Yaani batete baigwe egento Bono batete engaki koigwa abana ba bono iga. eh, bono ekegori gia siku hizi nabo nabo ogogetebia ng'a tiga oraika nore okore esukuru, omanya komanya omanya komanya nonya amang'ana ya obosani ninki gose erelationship nere ebate ase egesongo ninki lakini bono onyora oywo ogotebi boigo, iga iga amanyete amang'ana amange igoro ya obwancha obwanchani okobua. Ee, agokorwania okonyora na na tari omwaka oyo narora omwana ata- atagete goita omwalimu igoro ye girlfriend yaye na omoisia ore gose nkirasi isano na emo obwate emiaka gose 14. Bono ne- ekero Ero ochia kori neche. kero okorigereria igo onyore onyo eh, Tari onyore natagete onyore emiaka komoita. Eh? Ochia korigereria onyore bono engaki yaito emia- emia- emiaka 14 Konya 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 nari bono twatigire gosibigwa na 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 abamama baito bono to tokoirwa nyangi tochia kwarokigwa. Lakini bono barabwo bamanya igoro ya obosani ninki. So inche egento ndatebe nkeri ng'a engaki ya bono iga abana bamanyire ebinto ebinge gotobua naende tokobaa chi tokobaa ribaga na mbaramanya kende gionsi bagokora mbaramanya kende gionsi okonyora before togo tokagocha kobakwanera okonyora bakorire ki? Ebinto biasambire. Na omo bono buna omwana oye enyaro enyaroka emiaka gochakera emiaka ikomi atagere asoe gokwanerwa. Nabo okomo nabo okomokwanera gose saa ingine oko okoboria eti okoboria eti daddy hiyo ni nini unaniambia gose mummy hiyo ni nini unaniambia lakini aye ogoekora na omonto ebarimo okomotebia ebinto straight buna bire. Ere omonyene ororana nobosooku osokamete ki biokomotebia lakini ogenderera kobirengereria mbinto ki ebi tata gose mama antebia. Gwakwanire Yeah, naende obomaene egento pi. Yeah. Naende egento kende ndamentere nkeri na Eh. Ase enyuomo ekero abanto mogochi konyuoma gose okoamua gochi konyuoma. Gochi kobera obere ase enyuomo ya- yago boronge gose omanye nki ochi gokora, egento nkagerete ngaki ya bono iga mia- miaka teri kobwatia. Ntobwate abasacha b'emiaka sarasini na tatu bono nabo togoteba bakong'erera lakini ama- amasombe pi. Yeah. Gaki tong'ite So, omoyo. ekobu- no tindi kogoita moyo ekobwati nabo omonto nabo omonto akoba omoka ase emiaka lakini ebwati naki efoundation ya abaibori ba abaibori baye naki bamu erete korwa inse netabi onye omwana omomura okinetigwe na abaibori agatebigwa goika osike abana abasubati Mwa- mwa- mwana mosubati tatakeiri goakwa gagotebereri guga mosacha tatakeiri Tabia koemincha mbaya kabisa. tatakeiri oroki kwa- o- oroki kwaga echibu Network kwarorire yangu bono ilikuwa bono mbaya. Bono bono omomura bono bono omomura oyo ekero agochi gokina Yeah. na nanywa omobwate emiaka 19 gose 20 nabo okonyora etabia akiniri korwa inse omanyete omonto okonywa kumbe ekero ore omoke bono nabo okonyora obwate amasikani naende onyuomire ore omoke lakini are ase enyuomo naende amenyete buya naende amanyete goshughulikia efamiri amanyete naki iga akoenda arigie ebinto akore ki arete. Yeah. Kobua bono kobua bono ri- kobua bono ri- risombe eri rinde ri'emiaka sarasini na tano lakini mbosa tu nerong'i ribegete bosa. Yeah. Kwaigure? Na a- na na nabo okonyuoma omo- omo- omosubati omoke obwa- obwate emiaka eyio totebe gose 19 gose 18 onyore iga aegeretigwe na abaibori baye buya namanyete koruga akamanya gosibia chiyanga. Abana mbare nkorora abake batigire chisukuru nchera lakini yanyuomire ekero korigereria noo omochie oye onyore osio ore boronge. Na abande mbare bachire orotegwa eyio batebire namasomo basomire emiaka yaikire sarasini lakini nechinchera abegete bono ngosinyi nore ekero akogenda nore nkebara naki agoetinyia ebiare bing'ana ebiekong'a. Onyora bono onyora bono nabo etobauti ekoba nyomba aria ase eng'encho yoka abwate ekaria yaye eh, gokora ebinto ekoba etabauti bono gakorora na ekero anyuomwa na omosacha oria oye bacha together like equal partners. Tamaeti etabauti ya omosacha na etabauti ya omokungu. Tamaeti roles chia omosacha na roles chia omo chiaye. So eh, ko- i- ko- koru inche koru inche koru ime yane I think ne foundation naki omonto akiniri eyio nere era ekobwati naende egento kende gia kabere I think neri toteme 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 koegera onye maybe kobwate gose ensokoro yao gose nyogokoro. Oise komoika ang'e neba tari besa komoa kende gionsi omoborie amang'ana abere atato gose notamobori kende kimore nere nabo okonya agogotebia amang'ana gete aye okobuga mbinto ki agogotebia lakini nabo bigokoa obosemi. Yeah. Yeah. Right. Eh. Right, right. Kemunto. Thank you, Cecil. Kemunto achiche eh, Edwin Mwangi. Edwin Mwangi. Edu? Oko. Edwin. Edwin. Okorore network yaye yabeire inse. Yes. Edwin Mwangi rianga maki ngopatanisha iga. Yes, Noreri yes. kopatanisha no. Rusange mask ose negasi ore. Aye Network mosubati okorora ogo eng'angete round eye. onde tonyari kibuya iga nko mosubati ore iga iga mochi konya ko- korosania obwa Nkoigwete. eh. Monyigwete. Eh, Divina, Divina konya kombwatete intwe iga iga ogambe na Edwin Mwangi nware iga iga. Eh, egere morosie the proper eh, okay, egesongo na egekongo chikiaba. Morosie the Monyigwete? Ninkoigwete. Eh? Ninkoigwete tata. Ntokoigwete tata Edwin Mwangi. We, we M Lop M happy Sabbath. Asante sana. Niko serious Papa Isaac Leonard at Divina ominto gaki. Teri bong'aini neba tingingerete ekiamana naganetie onywo naganetie enywomo. Asante sana. Divina ng'ai gwachi bono? Ng'ai bono gwachi ng'ai gwachi? Aye Edwin Mwangi. Ah, Okay, asante sana. Timothy naki what happened? Yeah, Uh, eh, eh, endo endo nare komentera na divino divino yogoteba natete omonto eh, na narorire orure qualities chiria atagete chiomosacha nakia akororekana eh, eh. eh, egento egetang'ani tiga tigamwiraneria mbuya mono ase ase ogo appreciate na siku hizi siku hizi social media nero yabere platform ya yokobwatania abanto Yes. Yeah, so abanto abange banyomanire through Facebook, totebe in general social media. Eh. Siku hizi nero nero nere ere ekwerende enene imbora ase ase ense engima bono eye nere ekwerende platform ya gokora kera egento. Naam. So eh, imbuya asare gwa gwa appreciate boigo na gwancherana ase eng'encho chingaki chia rero nora aba- nora abasacha abange gose abakungu abange oise konyora omokungu gose Facebook kogamba nere mwekane nere ekoba rahisi naende mokoigwana ekoba rahisi kobua riria moumerane para. Omanyete tinkagereti bono iga bono iga gose ni gose ning'ite epara nsume omoiseke morangeri na tindochi gose ninyare chinga ninyare kamuna eywo. Sababu nore espeech nabo nabo omosacha erakoere juu ase eng'encho ye chingaki echi chia rero ebinto biachenchire. So eh, omonto nanyore lakini atige koru chicondition egento kanga ateba na tiga anyore omo anyore omonto ekobwati na etabia omonto naende naki baragambe bakore ki baigwane. Sababu ere orure chicondition oraba rende omosacha oyo nere ogocha nere atagete chicondition nere ching'ao onyore nere tabwati. Oroche takoba takoganya emiaka emenge sana. Eh, eh, eh. Araganye emiaka emenge sana juu egento omanyete ase enywomo enge noroche ekero okogenda ogore gose na egetambaa oche gose na eyanga. Okogenda ogore ege gose na egetambaa eki kogocha nabo ogeso ogosona egetenge. Kogotaka ogesone esuti. So egento ekenene omonto atoke korwa abwo nabo bagochaka kogamba bakore ki? Baigwane na amobe amobeke abe egento keria ere ere omonyene atagete. Eh. Ee, eki naki eki naki ndamotebie. Ee, ere atige amang'ana yogoteba na buna atagete omosacha obwate chinderu. Chinderu chinderu tari nachi agochi na chinderu nachi agochi agochikorabia abeke riko abana baria. Gose chinderu nachi gose chinderu nachi gochikoba chinsaga. Ye. Eh. So nento ekenene ne egento ekenene ne etabia y'omonto. Ee, naende abanto tiga ba ba accept naki komanyana na omonto Facebook gose gocha goteba iga atagete omonto iga ase social media, temineti buna omonto oyio iga are desperate na bono igo iga aubire. Nabo okonyora maybe iga arare tabwati chingaki arasoke epara abamura bamoege bono orore tiga akore ki anyore omonto igaa. Eh. Bono ng'ai agenda gochia? Tiang'o ndakwane nomo esimba ya Nyamira, nabora nkebwate enkwana. Esimba ya Nyamira. Eh. Ndoche gwachi kwebeka buya kabisa bono omwana oo omwana oyo bono ngokwaereria gocha iga abwo noira Nyamira tata. Bono ing'ai are? Naendete korigia ase enda gochi tiga amorigie kanya gokwana ngonya komorigia iga akae. Aye Divina tokombeka gaki ye Divina nchwango gocha Divina tata. Divina ng'ai gwachi bono gaki mama alafu otakondigeria Divina ache gocha? Yes togende bono esimba ya Nyamira. Omonto ache gocha, omosacha notora. Nonye simba namorere morindere omwana boronge ekianda gia ikomi. Okay, nki kurukuntu tebi tebi esimba emic yaye ekorete eriogi. Oh, emic yaye. Rekebisha Eh. ebinto kabisa. Tari bweti. Ebwate ekoba agoteba emic yago nabo keiriogi Headphone, kegase headphone. esitimi. So we see on what to Barange do. network yane ere ensake. Okay. Abungere. One Aye deno, kwanyigure bono? yeah. Eh. Oh. Egento nare ngokwanera nkeri ng'a as as in nangokwana bono iga ekero nakorete class 8 to 8 na nakina na baba actually nakinete na baba nkanyora ng'a natwarire wicket gete ekero torang'ochi gokorera amatemu anyorire na omoiseke gete ochakire komberera gocha ang'e iga nkanyora nakorire amapensi nere. Bono korwa abwo baba akankaransia agantebia ng'a no oganeiri koba iga na iga, kwarorire? Binto ebi tari ande bikogochiera. Ekero antebia igo, nkaerengereria inche omonyene ngateba ng'a no oyo mbaba ontebia, ase emiaka anteberia, nabo nganeirie mosike. Ontebia ng'a since 2008 hadi kwa sasa tunaongea 2021 sijai sijai date msichana kwa bedi yangu ama lodging yoyote. Niko hapa, nilitoka Kenya 2019 na niko hapa nafanya kazi na nashukuru Mungu na natoka 2026. So lazima ukisikia usikie yenye unaambiwa utafaulu. Usiposikia huwezi faulu. Nipate liswali Unielewa? Miss Edwin. Aha. Aha. Nimbwate liswali Edwin. But ndiarenge ase mujadala but naye Yes. kwatebire egento gabwo. As you a man from 2019 up to 2026, Yeah. do you have the hormone Yeah. yugotaka omwiseke? Yeah. Because this is a big challenge. Niko nao lakini sawa, wacha nikuelezee kitu ingine inanipa challenge. Nikiwa Yes. nikiwa from 2014 up to 17, 2017 Naam. nilikuwa kijana wa viongozi yeah? Yaani kiongozi wa vijana as in Adventist youth leader SDA. So as in eiranere nariete ngatei pastor ng'a 2026 he God willing nkoirana korwa ase mbangete gochi nobwatani enyangi yane kwarorire. So from there nkanya gotwara that mental yoko yoko yokorigereria ekiya na ekebe naeba yokorigereria ekiya na ekebe inche bono iga nondangeri para ng'a na omoiseke toteneine nere iga yani tindochi ondangeri ombori ng'a enchera egochiga ng'a yere igo lakini ng'a some few minutes yani 30 minutes yeah hapana hapana yes niko na hormone but Okay. ni ile tu nasema wacha ifike hiyo 26 ndio nifanye harusi ni kuwe na ndoa yangu eh? No, Na acha ninapoangalia kwa nikujibu. kitabu takatifu Edwin. inasema Yeah. Aha. Yes. Edwin, a statement yawe ntang'ani gwateba from you tried the Yes. sex you tried the sex 20 to 208 when you were class 8 ama uli try the mapenzi 208, yeah. kuletiana Yeah. yeah 208 but let me tell you Yeah. something Yeah. when we come Yeah. we have some people some people batete bakora amagenderero Yeah. mbanyoma ritang'ani roche but ukiangalia mostly hao watu ukuja kuzeheka uki, the, you know you grow umeshakuwa mtu mkubwa unaona ushakuwa mtu mkubwa sasa unataka uniambie Yeah, yeah. utakuja kuoa kama miaka ishapita unaona kama miaka ishapita hiyo si ati umeagree ujagree wewe wewe umeagriwe na pastor unaona umeagriwe na pastor si ati umeagree Aha. kwa sisi binadamu unaona si wewe umeagriwe na pastor pekee ndio mliagree hivyo so kwa sisi sisi wengine huku huku agree kwa the people kwa ground but kitu nataka nikusaidie Yeah. hiyo kuna kitu kimoja umelose cause mwanaume kamili aizi akakaa hizo miaka zote bila kumake sex hiyo hata mi nimejaribu kuulizia wanaume wengi hawawezi hata miaka miwili ni ngumu sana Na nakwambia yeah. saa unaona saa hii nikuelezea historia yangu mimi mwenyewe mimi mimi Azeli eh? Yeah. My sister nikuelezea historia yangu mimi Edwin, hata nikiwa kwenye nafanya kazi am outside Kenya na nakwambia historia yangu nikwambie saa hii tekere okorusia kebeke nsoitera maria kwaigure so there's some challenges naeteire korunda omoke mpaka naikeire iga so nkorigereria na nomoswati gana ateba ng'a no egento keri baba nkaransitie agantebi ngaitera amariga ngakora from there ngateba ng'a no tiankora eke neke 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 igo kwarorire korwa nkaransitie ebi nakorete ebinto ebi nasirigetie ndo yani kodeitie omoiseke Niwapere ngobwata sahi. Nimbwate ribori. Nimbwate ribori. Eti? Yes, wori. Aha. Emiaka ere Edwin. Okay. Aki kukurikuntu ninche Mr. Me kwani soma eti Ngokobori naki? Okay, at the moment as we talk, emiaka Aha. nere ngobwate asking you as I got in the public Aha. naki. Miaka nere ngobwate as long as we have had your story let us pia tena naki miaka I'm nere 30 ngobwate. years 30 years Mr. Me 30 years. Yeah, 30 years. Bono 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 tiga mboria ama tiga mboria Mr. Me amabori abere. Yes, mwa, yes, sesa. Aha. Eh, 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 Edwin kwanza bwakire. Nche bwa eboirete lakini asaye nkaete bokiete Eh, ni sawa. Eh, asante. Eh, ege egento egento ndagotebi eh egento ndagotebi ekemo bono buno omogaka na through aha experience ebinto mbire bibere iga otakeire otakeire omanye sana naende bono esituation ore Teringia. ore situation ere aha very dangerous Yes. embe bobe aha egento egetang'ani Ah. nyege ai nyege weke Enkoiwe inahitaji kitu Ndiso. number eh two aha nkwaeterete kulingana na kulingana na your history nkwaeterete amang'ana gete with yeah your, your grandmother agagukwanera ukaamua go abstain utugatiga ebinto ebi bionsi when mpaka when until time eh comes but let me warn you yeah yeah ekero chingaki echi ekero chingaki echi chigocha chingaki echi chigocha goika nabo orache onyore obokong'u motwe yeah wao bonene sana Omonto goetera goetera estage eye igo goetera yonsi mpaka oike buna agwo agwo ase gwaikire, omonto omosacha bwana amafuta aya tokoria siku hizi na ebinto ebi bionsi bigwafoirie emiaka from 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 20 to 80 mpaka mpaka bono iga that's almost almost for 13 14 years I think 14 14 almost 13 14 14 years years yeah yeah 14 years so maybe there is a problem somewhere Yeah, yeah. So netakere omanye naki ogobalance ebinto biago na ase gwaikere No, gwaikere emiaka eywo bono tiga kange ngotebia kango. Tiga ngombori tiga ngomobori Tiga ngotebi ng'a tiga ngotebi ng'a ase ehe ndugu tibori ngokoni ng'aki aya nkwanye koruma gongo eh gongo tigokoruma egento kegonkonya sa kwabori riswali rigiya sana eh egento kegonkonya first of all every morning okonyokande 5 kilometers eh secondly kero nakorire nacha naimokia egym 1 hour ebi nabio ebinto omenyerete ndugu inche nabo ndugu omenyete goika igo omogongo okorome egym ndugu goika omogongo okorome nokore etisi buna orakore nokore etisi buna orakore ndugu I'm telling omogongo you goika the okobeye truth. No, nje nje timbo nje timbwati I'm problem telling you timbwati the truth problem through my experience. omaete Edwin nje timbwati problem yago ne nokoberegeka eproblem mbwate ne ekero gochi konyuoma aye kwanarire otari gokora ngochi ore nonye konyuoma bagoteba omonto iga omo ngochi ore konyuoma omonto onarire onarire gosogotu aye ase eng'encho tonareti gosogota egosoko kera rituko Eh, gose nabo ogokora emiaka etano kwamanya gosogota omonto oyo natagete asogotu after amatuko abere gose kera rituko naki eh, ogochi gokora tori kogenda omosogota rimo okore omwaka oyomo asogotu isiko eh. igo gwekonyire eki naki ntagete origereria korwa enside eywo okay nange tiamokonya ake tiankwana ake by the way Sawa, bono Edwin as as in uh-huh. ndete ngotebi iga Yeah. omaete 14 years njire miaka eminge Yeah. and then through tukorigeria chi hormone so, okay, so hormone Yeah. za kusex utapata zako zitaenda kulose ko zitaenda kukua chini unaona juu hujapata hiyo chance ya kuitumia kutoka hizi hii mwaka mmoja mpaka 14 na bado unaendelea hiyo hiyo 2026 hiyo tunaweza ekelea tena hiyo ni kama miaka ngapi 18 years to 20 years unaona so maybe utaingia kwa ndoa na upate umekutana na msichana benye amesema kweli mwenye damu yake itakuwa tofauti na yako mmoja akutakuwa mmeelewana harusi si ati ndio inasaidia harusi haisaidii ni promises unaona ni promises na mokore nyangi mambiende maybe twakore naye nyangi to, unitimizie haki yangu nitafanya nini kama mimi mimi kama mama love nitaamka nitoke nje ya ndoa juu nitimizie haki unaona naki sasa kweguna si naki kweguna naki kweguna motebi baba buna nyege njibu nji njitageti masabo yes ebibaki na ebinge ebibaki na ebinge abakorenderwa kwarore esituation omomura oyo ndoche agochi gotwara motuga neri it's okay nabo akonyuoma lakini after anyuomire bono omokungu agochi konyuoma ere gose konyona konyonarire gokorwa boigo nere onarire gokora gose ndimo rioka ase ase egeke egetambe mosubati oyo tagochi na gento nkeria ekebe buna omosubati no nomori na endagera endagera nebore omochi nabo akoremereria abere lakini gento eki kebore noro omotienyi oyomo kiangotebia ogocha onyore achiete kare Bono Edwin ochire kagonto obori boria amaswali ochire abasubati gento Edwin nkeri ochire banchete buna gento nkeri banchete buna ekio eki nakio gekobabeka ase omochi sababu gagokobori na arwete soba agatiga egetanda kebwate omoito omonene omonene agatiga endagera bakachibukato chiare kogusiko egento eki gekamoreta so goika akenyore erinde amanya kobera omochi oyo onye nkeiyo ayebange ngoteba naki nonye baba omwabo omotebeti yes Genderera, genderera. Ninkwaigwete? Ndio ningoteba naki Ngoteba iga, hata kama shosho yake alimwambia mambo ya wasichana, yeye angeweka maanani, lakini kama alikuwa in mind zilikuwa ataoa na harusi, hiyo ni sawa, lakini pia aangalie apart time yake. Ndio unaweza oa ukiwa 35 years, lakini sometimes ukikuja kuangalia utakuja kuoa hiyo hiyo ukiwa 35 years, upate hata ukienda kupata mtu huyu kuna 40 years, unaona mmechelewa 40 years, hata kulea mtoto inakuwa hata itakuwa ni hard kwao, unaona hata Omwana kuishi ile oyo taigo mapenzi ya omwango. kukua yeye na i Omwana taigo oche aya omwango. ya tari guchoba Lakini mwango lakini ase eng'encho sasa lakini from my perspective eh, I think Edwin Edwin agwo bachirake musaja mugusii tinkagereti naro orakore egento buna eki bwana. Uno bosweri. Abumbai abumbai Uno abu ogochi. ngotong'aina are igaa. Ene bintu bikonya kobochi. Agwo otong'aina Uno gake ogochi. naende abanto no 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 naende abanto aba inche naende abanto aba hapana naende abanto aba b'ekanisa abanto aba b'ekanisa nabwo ababe naintwe ntwetere to. Lakini tengotebi iga tari bobe takwani ti bobe by the way in okay in Kakamega Eregi Teachers College we have one teacher. Inche nimbwate omonto omenyire emiaka eyo tanya kudate moiseke pi korwa iborwa ajaonekana na msichana amesoma amemaliza college. The day alipelekwa msichana waone kweli ah, huyu mwanaume ni wa ukweli anaweza weza msichana, by the way alikataa. Angete pia akataa mimi sitaki mwanamke uroche. 'Cause alikuwa na kuogopa, anashindwa hata kudate ni nini, yani ajielewi. So ndo nasema Edwin, wacha kusema ati shosho yako alikwambia nonye intu muna tore iga ntobwate abana ngosoa mitore baba are gototebia inaki nonye gokominyoka isiko iga kwaigora amagoro make toigora onsi pi oebe. Yes, onye na omogaka ogo omanye na omogaka ogo Hapana. oberese enyomba yako. Egento nkeiyo ogontebia baba. Azini, wacha tiga ngotebi baba through my experience gose through life yane nkinerete nabo nkogotebi Maybe. egento oire ng'ana egotori eh Okay. nabo nkogotebi ore Okay. ng'ana egotori Ndugu. You know, gose let ngotebi me tell you. Endugu. kobana Aye otichete. eh Yanakuboria endugu otichete. no Sikiza, Edwin, Edwin, Edwin. tai kie bono naki nakore Etindanja. manye ng'a atichete gose eh Edwin, Etindanja yes endugu. ndete nkobori riswali. Eh, yes ngoika yes tore nonya gitari ekero twanyorire omwana aha ngotebiwa ore kwatebiwa naki ore omwana ogo penisi yake inasimama, unaona ama aisimami. So ukipata aisimami, si unaendanga kwa hosi, unarudishwa, unaambiwa utakuwa utapewa dawa, utapewa kitu fulani, alafu ndio uone kama atakuwa inasimama, si ndio? Swali ni kama yako aisimami, hiyo ndio tunaweza sema maybe hormone zako ndio ziko haziko balance, unaona hivyo tunaweza sema, lakini onye kia ukigotena, hapana huwezi tudanganya, huwezi tudanganya, huwezi tudanganya. Tunaweza kaa hizo miaka zote bila kukaa na Aish, mwanamke, hiyo hapana, never. guys Maybe kama guys ushalaniwa na kutoka kwa familia guys Ndugu kae Abasacha moigo konyonga kone oranyore. guys kone tata ntaka Aye ndugu. Endugu okae mi konyonga. nakwambia eh Okare konyonga. Yoteye ndugu. Okae konyonga. Emyaka yes yonsi of tata. course yes of course Bantu bamanyama. Omanyete ebinto otogokora obotuki. eh Goika tokore oboringo oria endugu. Emiaka eye yonsi. okay, experience through experience yane Eh. I yes, eh yeah, yare nkoba ng'a yare ase ogosaba kwane Eh. yes. nyoro moswati through gaiga. Unajua nilikuwa nimeweka request kitambo, kukulikutwa anajua Eh. kitambo sana. I think tukienda kwa neno moswati kurumaiga Eh. atakuja kuambia ni ukweli nilikuwa nawaambia. Yeah. lakini lakini maone Edwin Edwin onye gotete omusubati iga iga tiga ngotebie problem iga togo togofaulu Togoeta. Aha. iga togoeti mbeo social media togoeti onye gotete omusubati unless oirane CDA. Onye bari Oirane bakora aria ase pathfinder. oirane aria ase chinyaroka chiri chia SDA iga aria bari bareto baruete gose na ase efa efamiri eria abaibori babo bare bare gose na abalimu batari gotaka nonya chiombe bachie gotwera chinsiaga babekorere chirogiro esinyi eito onyore ko omonto okorwa ororo o- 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 obogima nere bomokong'erete otaranyora koegwa isiko mono erinde mosoe line eyemo lakini obogima bobanyore ase gochia motwe. Igo. Eh, lakini lakini iga bono nte onye nkwanya gokora binto buna ebio naki okay maybe onyore omosubati aye obwate omwana are you ready gochaka korenda omwana onye aye omonyene nkwanya nkwanya korosi noro amagoro orosi noro omotwe Nkwanya kubiara nsiko. Nari swali. Tata yangu amagoro. Watuja kubiara nsiko. Naya kubiara nsiko yaya. Eh nabone nduba na egento gokora. Genda orike omwana bwa omorisia. Gose oigwe omwarimu. Bari barendire Aye, Bakagera esima baite kirake. chinsia. No. Esima nonye intwa. Esima tete. Egento egento ntete kobata inkeri naki si Nyasaye karatobeke moyo twensi I think eh, echannel eye yonsi nabo okonyora kero tari bo nabo ngocha mba oborori ng'a yaya inche nanyorire omonto naende through experience nabaete gose ng'aki naki yarenge omonto mbwate nere oyo abate ng'a yaya nabang'eresete igo naaminete lakini naaminire through ase ebinto agonkorera kwarorire. Nche timbwati problem Edwin na konya omonto omonto nabo okonyora nkwaigwa danger yane nagotebia naende egento keria nkumereti nkeri na ekero kwanyorire omonto nonyare nobwate chinguru chia ogosogota omonto oyo iga ewiki gatato gose kane. Ase nkomanyera ng'a nimbwate chinguru the other time nasirigetie kwerende nilikuwa na uwezo nilikuwa nafanya Inguru echi tori inguru echi tori gochipima na ko inguru echi tori gochipima na koboria echimu naende egento kende otakeire omanye echimu ngokorere chinguru echio. Namanya Yes. koburugera. Echimu egokora chinguru echio Okay, nagite naende kwenye Edwin ogwatebete ko ukiangalia age kwa bwate Edwin age eri kwabwate neyobosae oroche 20 nobosae eri egento kwabwate maybe 16 16 years or 17 years eke ngorigereria because ekero ngorigereria iga abwo ere engaki yaito intwe abasae aba abake ba 29 30 gochia abwo 16 to 17 years eye ne age ya obosae bono iga gwakinire oroche obosae omanyete boria mbwerete onye togete gokora obosae boria amang'ana aywo saizi omanyete bono ogochibeka 35 years nyasaye bo tobwati chinguru ekero nonye intwe abagaka baito mbare 35 bono igo ochaka kobatebia naki nyoma ngomwesike omogeni hata omwana omoke hata anaweza anaweza jiuliza maswali mingi mtu amefika maybe 35 ama ako anaenda kwenda 40 years anaweza shindwa nyoma omonto wa 18 years kai ninyara nirende ere bikagokani sasa aye bono ekere gocha goika emiaka eywo onyore omoiseke orende okay omoiseke obwate 18 years utawezana na yeye abaiseke babona iga hiyo ni kitu niko sure ati nonye inche na omoiseke ogokwana abaiseke babona iga chiomoni chiaito chire igoro amafuta tokoria ebinto tokoria huwezi niambia inche narose amabuta nyiche Eno ngeosekera. toikerani ndibinochire Omaete tiga ndaba tiga ndaba na chake eke naki nkobatebia botambe naki nkobatebia botambe iga ngaki ya rero chindagera tokori echigokinia amaberera ya abakungu chiakei chinguru chiaito chia abasacha kwaigure yes bono korwa agwo Edwin Edwin naende nabere ngokoirorera nakorangeria mara gatato eproblem mbwate na naye neyemo ekero ogocha koreta omosubati oyo iga kwaretire omosubati ogosogotwa ase ewiki gatato gose kane aye aye gwasogotete rimo gwakorire emiaka ikomi na ene naende omogocha gosogota noche onyare gosogota ewiki kane gose gatano Nanya koburuga. Egento egento egetang'ani ntete ngotebia omorai Aye, Edwin Karatiga. Bono rende etang'ani nkogotebia nkeri ng'a Eh. Edwin, karatiga sesa karatiga gaki moite omotino nabaya. Esimba na mama love gaki karatiga Eh. gaki nabasaba Eh. gaki gaki karatiga ake igo inabasaba ngochane moitere obwanga ekere ntonyi nonye erongori bwakire gaki nabasaba ngoche Divina ochire lakini temosabete arakwana one word egere Divina bono Divina ntete gochi omonto nare iga mokoigwana sesa nabo akobwatania enyangi nabo Simba nabo bare mama love nabo bare iga iga ekero moigwananire lakini temosabete arakwana Edwin kanya kogoka iga abwo Divina oiranire gocha nware iga bono oche enyangi eye yagwenere roche lakini natebire babo sesa mbaitire obosio baba Divina ochire Kabisa. baba Twanchire Divina twanchire. ochire aye mosobeti Oh, tebango mbiyore ndugu. biyande gaki noratebe Mbiyande Yesu nomuya. Nagokire kosoma by the way mbwateranirie enchera gete lakini bono nara ng'a tingorara naende tiga naraete studio genda nabakwani. Eh. Abo ndoche iga abanto ba kabisa mocharara mobwate ndoche ng'a no lakini mwa nambategerete more isiko ya omoch- omojadara. Bono Gose konya o twakorire omochadara aganto gete gachi gase ase ase gwaretia bararagetere igoro Okay. lakini bago comment igoro ya topic ya rero egere aka kandi babo sasa bari konya gokwana na babo abana abande arende bakoba boseri eh Eh, mbuya bono konya narikire comment yane iga aria omanyete mwatete ng'a abana emiaka ere enga batakire goika. Ninyirocha. Korende bono omwana na omonto ore 18 years and below. Eh. Ara concentrate na egento ekemo ase obogima bwaye arakong'ie obongo because omanyete enywomo tari gento kia gosori. Aha. Enywomo na esensi buna omogaka Sagero agoteba but rende tiri gokwana amang'ana aywo bono tintagete komentera ande. Nabakwanire iga nkorara ng'a nasoire emiaka ime. Asante. Igo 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 mbuya mono rende abanto nkobainyoria buna esimba ya Nyamira, aye Mama Love, Edwin Mwangi, amo na Sisa Sisa iga abwo Divine ochire ake monto. Mogosoa moino rende mosobe TV naende morakuna abwo rimo mo subscribe iga nabo tokonya gosira na abana baminto mbuya mono sana. Ntete nkobori swali mosobete. Mbuya mono. Bori. Ekero ogoteba 18 years, 18 hiyo hiyo ni kitu yenye iko kwa law ya Kenya. Omwana gaikire 18 years nabo akonyoma. Lakini ase enyomo tware koboria enyomo enyene. Aya Mhm. nyomo na omoibori, naki okwalaa omwana ogo. 18 years eye nerige ase serikali, lakini ase aye omoibori. Bas, bono naki nateba ng'a aye mama love enywomo teri gento okwayerera ogosoa gotachia kogorwa chimeria ogosoa ng'a ne chibuti ogosoa ime. You have to think exactly naki inki ntagete gochi gokora gochi mambia ase enywomo yane. Ntaranyuoma goika otware relationship goals. Ki motagete gokora nki mwanywomera nki mwanywomana mogokora. Naende e allowance buya pi the best person omonto akonywoma is just from 26 years, 26, 27, 28 mpaka 30. Abwo bono naria abwo nabeire buya kabisa ebangire, omonto ebangire buya kabisa amaete ng'a ningosoa bono I want to settle down for a marriage eywo egochi kong'ira ng'a nonye na obogotu bwane, ntoke ng'a nimbwate efamiri. That's Omanyete all. si- Chake 25, 26 is okay. Yes. Inche obuya Aya 27 nimbwate mbuyande. ah Naende okomo bono mbuya no enyomo direct. Lakini rende naende naende in another way ekero togoteba emiaka it depends abanto mbare bagotwara gotebe like physical appearances okonyora omonto omobere omoitabete Network yane embe. naende okonyora omonto oberia so genes also affect genes also affect bono but totebe rende buya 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 the best person omonto otagete gosoa in a good relationship naende ekero atwarire omonto basomanire na omonto barabanire nere bamanyanire kabisa batache konya gochandana forget about this one togocha twarigereria ng'a Divina abwate esura engiya twasoananire nere iga kengima twachire ntorasomana nere chitabia naki naki etabia yaye ere ng'a ansome mosome omanyete Divina agogechi goika ase gete mama oyonde agogechi goika mpaka so from there we have also to give that allowance ya abanto bakore ki basomane buya bamanyane before batarakegeka amagogo yogosoa ase omoyega oyo bwa eparent. Allowance tokobaye emiaka Bono erenga. inche tiga nchangie ase nini. Yes. Kwabori natete kobori. Boria Divina. Nainche nabo natete kobori igo ekero Allowance allowance ye ye engaki erenga. eng'ana inaki Allowance ye eh, engaki. we Good and well. That is a good engaki question. eng'ana inaki sababu Ng'anchete ntu omonto mono. ekero gwateire ng'a notete gosoa ase enyoma kwabeire ready koimokia o kende gionsi ekere emechando ende yonsi. Allowance eng'ana inaki bono? As in inaki Good. Bono aya. Divine wateba obwate 27 tari bo? Yeah, I have 27 years. I Okay. yeah. All right. Bono onye kobwate 27 sahi, I hope ng'a sahi bono iga no you are in a relationship else somewhere else. Obwate a boyfriend. Yeah. Eyo omanire nere mwama mwaberire nere despite the fact kwamba ng'a moranyuomana mosoe as a wife and a husband. Mwa, I think you entered in a relationship early mapema rende gochakera emiaka 20 omobere bono ochakire konyunyunta gochia mochakere 20, 21, 22, 23 gotira iga abwo. Bono naye nabo okorora na some kuna ile pressure peer pressure tunapata kutoka huko kwingine unaona eh, mi peke yangu ndiye nitabaki sina boyfriend, mi peke yangu nitabaki sina girlfriend. Bono kwara kwanyora ng'a waiswananirime. In that process if at all everything goes well, mnaendelea na huyo boy wako, lakini hapo bado hamjaoana mpaka kuna mahali mtakuja kuamua, ah, sasa nimefika 25 nilikupata nikiwa 21 25 kuona at least omonto mwasoma nenere gotira. That is now the allowance I'm talking about. Kero oigete 27 bono nomanyete naki what are you looking in a man? Nki otagete? Na are you as a man what are you looking for in a woman? Korwa bono nabo okonyara gokora ki? Ko move into a marriage bono. Naki Okay, okonyora ng'a Nyankuboria, okay okay. Aha. there's something I want to ask you. Okay, in your side, you're a man. Yes. Watebire modeta ni kuru 21 mpaka maybe 25 alafu 27 mobe nyomo na maybe mwadeta ni monyoro yomo ino nare forced atete monyomane bwango yita happen aje yani oyomo oyomo tatigitigo atigitere muno twadetani tukuremete nyetatu nyome he force you to marry nyome nteto nyome uroche tindigo tindeto nyome alafu like aye wategete okay tell to make example ninche nche mama alafu ngwataina ki ntegete nyome in 3 months naye tumanyane ase nonye miaka ibere gose itatu hizo challenge hebu tu explainia ndio tuelewe. Good. Thank you for that question, Mama Love. Oh, no. The first thing yogokora neke. Imagine sema hiyo yote yogi. You can mute Network please, yane alafu yabere. kuna swali alafu utauliza. Let's mute your mics kama tuongei. Eh, eh. You can tente tianga ira neridi swali erio. Please sisa sisa keep mic yake iko. Eh? Mute mic. Mute mic yao please eh. Kuna echoes zinatoka mahali. All right. Bono, thank you Mama Love. Nyina neridi swali kamneri. For example, onye no mo omonyaruka onye nayo omonyaruka wa were in a relationship in 3 months and you want to move into marriage and me as a man sijakuwa ready. Unajua mimi ninasema sijakuwa ready kwa sababu gani? Inategemea vile nimejipanga. Inawezekana kwamba mimi sijajipanga vizuri. So that one could be much tricky na inamaanisha kwamba hauko tayari kunielewa. So that relationship will not go far. No, mind bono. Iko relationship itekogenda tambe because sorry, we are not in an agreement. Lazima tuelewane na nje na Mama Love. Yes. How long do you want us turabera as a relationship tukonya gusomana tukumanyana kabe open tebio muntu naki inche okay igo ntete koramanya naki how do you behave ng'aki iratoka nimbwate omochando ng'aki toko ng'aki toko relate naye how Yes. fast ama how well are you able to help me gokonyora ng'a bono twachire bwango 3 months is not enough for me to know you well. Okay, sometimes bono buna torega iga omotandao twanyoranire iga iga I don't know anything about you. Na ng'ago text sai we have exchanged numbers the next day we are in a relationship. Maambiende we meet tunaonana. So a month ndio inapiga bado mapenzi ni juujuu. So bado hiyo sijakusoma kwa sababu sasa niko na mood ya mapenzi nimekupata. So I need like some time even a full year. Inde naye nkogosoma kera egento omanyete ng'ai okogechigwa gwaika ng'ai okogokigwa gwaika nki keria ngokora keko kiakogokia keria ngokora kiakogechi. Na ekero kwagechigwa how do you react, how do you behave, ngokirana tore ngokirana tore nyomba for at what time period ki? Okay kwamanya onye na omoga onye na omomura oyo ekero agechigwe does he even eat your food gose agochiokire gochia aria iga? Does he even sleep on the same bed with you gose akoenda oika orara nore nore na ekerogo igoro? So this, those things are happening. The best best time for you mogosomana naende mwamanyana buya wachana na hii haraka haraka mwili inawapeleka hivyo mbio. Give yourself even 1.5 years mogosomana buya kabisa mumanyente before you move into a marriage. And then you decide you yourself naki bono twaisaneire gosoa. Introduce yourself to your parents. Genda mokwani momanye momanyana. Abaibori bakomanye but motebe ng'a bono intwe twamoire gosoa in a relationship tosesenie, monyore amaseseni mogenderere boigo. Timanyete ase Thank you. nakoeteire. Nabeta kine igo. I think I will only differ you in a small a little bit. Arsenal ngo differ na yake aye Simba. Ehe. Again, take Tangan, you have given a good advice. That one, Yes. congratulations. Eh? Yeah. Thank you. Number 2, are you aware 60% ya successful marriages injiri chi chibete learning planness? That's number one. Abantu baumeranete awakuchumbiana lani bakaumerana buna accident gose nomonto otomire gose netinga bakora lani. I think you understand what I mean, eh? Sawa. Mostly really successful. Number 2, what I what, okay what I know, when maybe you maybe to go into a relationship, a duration you whatever from 1 year maybe to 1 year and a half, nebwate challenges. Challenges ebwate njiri jire naki onye onye gwanchire omonto. Okay, that is from my perspective, eh? Onye gwanchire omonto egento egetang'ani, you just put God first, eh? Nkogenda nde esegi eye iga nyasaye nayo ntang'ana monto oti nkore ki timomanyeti. Korwa kwagonyete monto otimomanyeti nyasaye bono naye okondaa erinde esabe bare emanyere ki nkonyekora because oise goteba oenane a duration ya 1.5 years, gotaete gochungusa omonto oyo iga orabase gochungusa omonto oyo gose oende oegwe story maybe onyore gose past tense yaye ebinto agakorire ebigoita omoyo orworo otebe moise kori tinkonyomonyoma gose iga agakorire ebinto omanyete. We have so many ladies gose bagakorire gose nobo egasi eyende nese eng'encho tari nogwancha kwabo ne situation yabasugumete bakenyora rinde bakoeonia goika twancherane n'abanto abwo ntobabwate ase society naende barorora abange baikire bachenchiri kwarorire nabo ogoika onyore oyomo obo naende abanto buna abo bagochi mostly bagochi bakora ase egasi eria yokoeoni. Mostly okonyora abange babo they are very beautiful and ni watu wamebarikiwa na urembo. So ekero nabo omosacha okomorigereria mosacha taiyo orabe tamwancha toigwanaine korwa agwo gose gwachire kwamonyorire nomosike onyore okorire kwerende oamuire gochenji aye bono gwasoire mwasoire koigana kwabangire gose tomunyome lakini eduration kwarore gose ogende ochungusa ochiete buna ki aa omosike oyo iga igakoeoniri igakoeoniri gose iga agakorire chipa buna gusia abasacha togochitwa kebeka. I'm very sure oko move faster oko pull out korwa ekwerende ase relationship oito okogenderera korere. So my concern inche ndatebe neri naki first you have to put God otebe ase nkogenda omonto oyo egento ntagete gochaka gokora igenge negete nke nagorire ntate kogenda gosona gose nensono gose nerongo gose nesati tiga nchake komobeka ngokoruga iga torosania ngokorwa gochi motu ase eng'encho nsoe kobwati gochi nonya nere nabo arabwati anyore gose nakana gose narenge gose nomoigwe chingoko onye abanyakenyoro bakamanya naki omonto oria tata tagotoibera chingoko ekenyoro kwarorire omosiko oyo ogotebwa igo ebinto ebiachire. So sometimes you have to move bwango ochakire egari abanto mosoe korosania korwa aria na yaya bono twachire iga iga. Let us make our life. If you are ready na inche ninde tayari tiga ngo esabari eye tonyegende onye kwamuire ebinto ebinge ebigwagakorire tintageti komanya. Ebi ebi nagakorire tochaka komanya. Now we have started a new life tochakera agwo. But oena na omwaka oyio oyomo endugu. Oko okorigi okorigi origi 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 oika otebwe omoise ogoika otebwe omoiseke oria igaitete abana abande akabeka ebitenga bi'amatoke ime nini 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 korwa iga agwo naende bono ebinto bigogosamba. Kora ki naende ng'anchere nanchere nakobwatire buya mbuya mono sisa ng'anchere naende bono naende nkwane point eywo na the reason as to why naenana that much period nere na you have to learn because oayerere bwango naende nabo okonyora ng'a still taratiga nchera chiria chiaye mbu chiria chiaye nonya naye toratiga binto biria biaye ogokora unless onye mokoigwanana inche tindatiga binto biria naye ogokora etokogenderera buna tokogenderera togenderere kinde igo. Unless onye gotagete goteba boigo. But Omo- omonto omonto nabo okomochenji naki kwaigu nagotebi ekero ogosoa enywomo ekero okogenda korigia omokungu gose ekero omokungu otaka omosa iga enga egetambaa okogenda ogore korwa eduka oche ogesone egetenge gose ogesone erong'i egento ogotaka. Omokungu oria ekero ago- okomoreta eke na eke ere iga inche ntagete ekore iga naye ntagete okore iga mosoe gosomani. Lakini otebe bono ogende korigia omonto oria otagete etabia yaye otagete ochunguse, tokonyora omokungu obwate etabia eria otagete. Mbuya Kera omonto mono. ogaika Konyora bene nomorogi. Aye, eh? Lazima osome omonto ogochi koira. Nagotebia Oraise that is konyora bene nomorogi. Omorogi Lakini- omanyete tokomanya omonto toko- tokomanya monto nomorogi through komorigereria ekieni. Goika goika oramosome etabi na etabi eye tori komosoma in 2 to 3 days, lazima you need Aye. some time. Ekero ogocha komanya igo gokoira 3 to 5 years komanya omosubati obwate. Komanya 5 good omosubati years. obwate. Exactly. Naende Na- gokomanya orire abana batato. Ya, naende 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 egento kende ngokorera. Mwanyabanto nkonya komosoma omomanye etabia yaye, omomanye etabia yaye yonsi. Nonye inche buna nde iga naberire ase enywomo emiaka bono ene omwaka o 15. Obobisi mbore mbwate gose na etabia yane nere mbwate nonya my wife atamanyeti ntanya komoorokia. Nimbwate esecret yane lakini atamanya naende gose Buya ndanyeoroki gose ere akore bobe. togosana. Ere buya gose ere bobe. Saingine ase enche nere buya. Aracha kogundua rende ng'a nabo orege naende all this while nkwanya komotebia egento ekio. What will happen? No, tari gento kere kebe gochia ase efamiri omanyete tiga ngotebi okay na nabo ngotwara etabi gete gose na omonto inkogechigu nkogechigu bobe lakini tindi gotaka komooroki gose nakwana nasekia amaino ngo ngosekia amaino lakini abugete nkogete lakini ime ngechi kwarorire eki na egento oranyore emiaka ime. Bono imbobe ndugu sise ekorora na you didn't you, you did not even give out to your wife. Nkotomotreat No. exactly. Mwa Onde iga. Mwanyabanto mwanyabanto tanya koorokia bobisi bwaye bwonsi goika otige egento gete naye ase egento kiago naye gekorete oerisererete tokoenda oebekere kere oebekere kere egento iga akwane kere baka omosubati ogo agosome kere korwa omotwe igoro amanyete na nobwate aramere iga akogora ase gete kere egento etabia omanyete ere iga. Ala. Goika atware egento gete baka agopirifu naki omogaka one gantebirie gento gete eke na egiekene nore rituko erimo kwamong'aine kwamong'ainire amaete na egiekene na abasubati nabo bare bare boigo. So onde taiyo nonya naye buna ore egento nkere obwate ekemo nore your partner atamanyeti. Okay. Ah. Aigo mbuya. Mbuya mono bono kora ng'a estudio deno achia orarimia lakini nitwakwanire amang'ana but obwo nabwo obomaene bore bwa amang'ana abana baminto totari totari konya kobisana na gotebania ebinto buna bire. Obwo nabwo Naende naende ngo naende ngogotebia egento kende noche ase amang'ana aya ogochumbiana. Ndakoa example kiane ekero ekero intaracha konyuoma nabwate omo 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 omonyaroka omosani. And I remember by then nabo twagachire estory buna ekwe ngotebia omongwana oyo ng'ai agenda gochi gose na Edwin. Twagachire ekanisa eyemo nini nini obosae gote nini omo omonyaroka oyo nabo twabangete ebinto tware gotabania ebinto na toche konyuomana. Ekero yachete egaikera gati kabere iga nkanyora ebinto biane mbiri kogenda buya egatoka nainche na narure gusii bono nachire amasomo kidogo. Ekero nachikorera nkanyora ebinto biachenchachenchire. Okay. Do you know egento nako egento egento nakorete? Enachiete nkanyora omonyaroka by then nari arenge form 4. Togachaka nobosani nere ore form 4. Buna akorete amatemu iga riria akorete epepa yomoerio naende eki negento egento ngogotebi. My wife namonywomete nore uniform iga achenchereti minto mpaka noe bono iga tanya koirana and we have 15 years. Buna akorete amatemu iga epepa eria yomoerio nkamoirana bono twakorire amatemu togendererende toakere amatemu okwaeri. Togaika tokarara kainche bono eri Nairobi inde. Twarara botuko ebirengererio bigachenchi mambia aye, ingamoa chiyanga chia mosubati ominto tokarina egari togacha Nairobi. Until now. Aha. Torochi rende bono aye Tokanyuomana igo. aye aye nkwabwate abanto bakobangete kare. Aye bono family yao it was a, like ng'a nkwabwate omonto ogobwata okoboko. Like now imagine someone ore ase ground eh? Ore ground doesn't know anything tabwati noe noe Nairobi by the way acha yaani are koigwa agosoma korwa ebicha ng'a the capital city of Kenya is Nairobi. Bono toroche ase still nkwabwate enchera motu. Intwe togocha koreng'ani monto na a move in bwango bwango igo. Aye nkwebangete you had a sister in the capital No, very support gose eproblem yabete in fact inche nebangete naende I was not ready gose konywoma. Eyarenge naki na omosani no ochire ochire gongwani bono nkamua tiga toraki ndakaraki. Oramogacha. Omonyaroka ogachi tiga ndaramogacha nko ndaragenda ndara enjoy ewiki eyemo Nairobi naende manya komoturumboki gusii. Amagoso amanene otakeire kobwata. Tachieti goturu tachieti goturumboka gochi gusii. Ogakora amagoso amanene. Tokanyuomana igo. Ori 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 na ori nabwate ebirengererio gochi konyuoma. Mpaka bono noare tanya konyuomu. Igo kango nainche noo ndegeti. Kai tigango aye sesa Yo. obe bono kwangosire kora iga ndagete ase nona ngakorusaine charage saa nane nenchi ndake gotimoka ndagete bosomoro kwao arara akwana gaki mochi chinsa gaki changere saine somoro Sawa. karibu sana Kukurukuntu naki. Na nabo ntegererete story eye ne ne story enkong'u baito gaki enkong'u. Omosae oyo otebire akarusia omwana form four akamoira esuku akamoira bwoye akanywoma nywoma igo gaki aye na amabere amanene gaki. Obe obe karakwana bono oyo kwana nere. Amabere eseki naende baba. Orusie omwana esukuru no okorire amatemo nonya amatemo atarasoka agere nonya na ekosi okacha okamonywoma. Tioka igo Ekosi manya bono tingotebetie tingotebetie egento giakorekanete tinabangete konywoma agachete na tigacha arankwanie ewiki eyemo noche rigwakorere form 4 naye nobwate era gwakorire esukuru. Obo no obwana naende ebikwerende bori bwa esukuru. Igo bono baba bonko mbora Bono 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 abaibori baye mbakobwateti. Abaibori ng'ai ba abaibori ng'ai bare gochi kombwati gochi na inche nachire Nairobi etwachete kogenda gusii kwanza ekero twanyorire omwana. Bobe eyiere bobe. Teri bobe kende gionsi because I'm very happy man. Abaibori bomonyara okandegete obongo ng'ai bono omwana oito achiete gochi. No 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 no. Teri bobe inche naende ngoteba ngoteba ngoiranere Nyasaye mbuya mono naende Nyasaye kandusetie ase atambe sana akang'a omosubati omuya buna amatemu asogete buna amatemu asogete omuse omuse my father nere ochete komoakanera eschool fees akamasoyia college ase eng'encho nainche by then college narenge. Aye ndugu. Ndugu, inche ngokongratulate tata. Nyoma tebwati mobango, tebwati Ng'oyi. moroberi endugu. Esimba tagweire One abanto Simba. ake. Tiga amacheso. Nyoma tebwati plan endugu. Onye koganyete plan ye nyoma ogokuma. Otakonyora onywomete, otakonyora osoete bara my friend osogete nomosubatia egekongo, oichane ng'a gwa. Nonya yarenge iga. Nakaete otakonyora nomosubatia ebrown. Tiango kani. Aye aye Nyoma aye tebwati aye ndu mobango. aye ndugu naende tiangotebia egento kende. I have my sister. Onyuome tu akagenda etinga gosiya etinga ebituma aga tokaganya tokanyete obosi toruge tokamobwati nchera yabere saa moja ng'ai akagenda akagenda akanywa buna obosi akagenda pi. Very good ndugu. So ebinto ebi ngokorekana bire na we have to accept it. Ebikone. Egento giasarire siku hizi na amang'ana aya mogoteba mara sijui mnataka kuchumbiana miaka tatu sijui miaka ine nini nini nini. No, Ndugu. ebinto biri ngoika bire Mogogota. bakamweka mwetana mwanarana. Yeah, it's Mogogota. true. Yeah. Igo Mogogota bono ndugu. ekere genda Mocha kwesi konyora mwache kwanyora mwache konyoma bogotu mocha konyora abana batari koigwa batari kobwata mware. Eh? Amakong'u. Amakong'u Abana aya. abana mokonyora kimobwata bake boino ebakoba chinsara. Lakini Bono rende mwaye mbuya mwagotire mbuya Inche mumanyaneta ndoche inche ndoche lakini na inche ndoche tisere estari eri ya kare omonto okomoka kwagenda mbuya kobua chinyangi chia abanto bakobanga naende mambia aye batigana. Chinyangi chinyangi yaya amuiste mbuya tata Omanyete kama tiga ndete ngotebi yebuya. genda bono iga genda bono iga ogende chikoti nagotebi nagotebi 60% yechinyoma chiri chiri successful na abanto bari banyomanete buna inche. Naende ogendete abanto bari mostly ba divorced chinyoma chidivorced na abanto bakorete chinyangi. Your sister akaenda gosia obosia akagenderera nigo. Akagendererani pi mpaka bono iga nkorabonire omogaka oyo obosi bwaito ng'ai koirete. Twaseka iga twese. Eh, sinabere igo. Sinabere igo. Eh? Tacheme E- geta eki ne- chindu. eki negento kiarenge okare kware konyora gose na omwana omosubati ochire oboiri gose na omosubati omwabo nora na abake aba aba abakenyoro no abamura bamoimokia igoro bamoirera omomura gete bamotebi bamosigane bakomoimokia igoro naende abanto banchanana omonto onde tagokana kwanyora onywa omonwe oberire omochie ebinto ebi mbiarenge okorwa kare tari bono Lakini lakini bono rero omanyete twachenchiri Ya ya twachenchire rero naki basi ogotebi kogenda rero rero urabasi kogenda nyore gwachire omochie omobe bw'abaroki naro rero kurukuntu ko gwarenge no eh naye eh tiganya naye tiganya gwatora erieta eri erieta eri rioborogi riakoribeka ase akili yago omanyete Asobete. onye komanyete aye omonyene tori morogi tiga korengereria amang'ana na omonto ochi konywa manga ochungusa ore otari morogi korora kurukuntu Asobete. kurukuntu eh? Ya. nakorora kurukuntu nakora gokorwe gokorwe interview ase enyama egatogete gari ase esanduku gionseri ari inse ito Agotamaro. Gotamaro. Gotamaro. eh Gotamaro. nocha ariese Nagotumekeria ariese toborogi. ariese ariese yatoka mbobasi seito amang'ana aitaria Nagotumekeria amakong'u toborogi. tata Tumekeria tari korkunga. Abanto eh bari bagosoka kabere. Bagosoka kabere. Tari oborogi. Ine tari oh ironge. Ine tari okay ironge. bo eh Riko tigabenga mari bisogo bagosoka kabere bore. botuko Eh riko bakogora bisogo omorango bore. kabere Eh riko bisogo bore. Moko basoka teneni. lakini lakini egento omanyete ase ama ase eng'ana emwe akwaneire obo ne eng'ana ere enkong'u lakini rende naro amang'ana aywo naro ogusii yaito akumire eh, akumire bataire eh, obosoku ya na egento nkagerete egento nkagerete naende nda advise abanto baito gose na ebigori ebi biaito onye onye gekonyarekana onye onye gekonyarekana kobwate echance yago gose nobwate chinguru orasomia abana chisukuru tema gosomia abana chisukuru nore gochisuku kidogo gose abana gose family yani tema abana bamanye go interact ne chikabira echi chinde ese erinde amang'ana aye oborogi omanyete I think I think ase omonto bono igo ochire esukuru otegeiri otegeiri borogi borogi obwo otabomanyeti togoika bono igo onye gwachire esukuru nosoe gotebwa na omonto gete nanchi nkwegere oborogi because nomanyete oborogi mbogo benefit kende gionsi so ebinto ebio ebigocha na abanto aba batachieti batachieti sukuru bare iga aria omonto aiboire iga aria remote ime aria akarunsa aria aga so the moment nabo naye abana baito bagasoma ase chisukuru na chikabira chinde abaikoyo abakamba nini ebinto binde mbire tokweba ah lakini wa basari lakini lakini basariri gusii bayetiokiri yani tutiogete tageti kuogotebia banto gose nomogusii nigo tutiogete inche naokana enyama mpaka ase boronge yatoka esanduku ime enyama mpaka Yani bakomate bono yaikeire intwe abanyene twanchi twanchire ase tokora egasi akonyora maonde na eh wakisi nyinyi hatari hata hadi mnakula mtu. Nje bono oyomo nantebi boigo nkamotebi kwanza hiyo kichwa yako ni mzuri nitachemusa supu leo jioni. Ndugu. Eh? Kio nakio okogosa abanto iga endugu. Tokogosa abanto. No, omaete bono barabwo abanyene na ase eng'encho abagusii, abanto mbare batosareirie erieta, bono bagotorora batorora na abarogi. Nocha onya koyaka amabuta otebe inche tindi morogi, inyore ore omorogi na omogusi ore bamaete aye nomorogi. Korwa iga agwo nki ogokora? Gete gokomotebia ntakuchemusa supu, tiga bakoboe because ase eng'encho omonyene omanyete Nyasae ogo naki, borogi nkwanya go practice borogi, naende you are against oborogi. Endugu nagakwana, ase erio Eh. erika, ase erio erika, ng'a nomorogi ore. Erio nainga Ai, naya goeta. nkomotebia intwe naborogi tore sana, kwanza kwanza aye buna gwakwanire igo itakeire togochere maragoba. Bakong'u bori. Nario agotigane. Naroche naroche e- esani nere riakima yaterete ng'a omonto omorogi akaenda akabeka ekemore ki'enyama omorango ogotuko boka mambia akanyora ekemore ki'enyama gesungire gesieri mwaye. Ngokora Amang'ana bare ebinto agakong'u. ebi lakini Bakamanya ngo omonto agakora amatuko abere akamanya gokwa ekerorekana amatuko abere buya buya tokoa omonto ekero abanto banyorire chinyama echio, omonto kwanyora okure amatuko abere. Tiga ngo Amang'ana toraganye amakong'u abwo gionsi bori. gose onde nache akwe. Togotoa amaisugusu. Ase mogegotoa amaisugusu baba bori. Ah, inche- Ore omaete nomoika. tinka- omaete tinkage omaete tin- tinkagere tinkekora omonto ora oraoboa aba oraoboa abarogi. Inche inche onye egento kere ng'oboete ase ntaoboeti ase ense eye iga na namakweri. I believe I Genda believe bono I tiga bono believe ngotebi, aye ba Yeah. abwo ase ore bono iga, chaka bono orogendo mpaka ase bobasi ore gose tonyora abanto bagotenena isiko bagokoe richara. Tiga ngotebi baba naende ntagete ngotebi gusii noo nkinerete noo nabe nasoma gusii nare ko- koru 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 seito nagenda gotengera omopira botuko nairana gose nsaa nane ya botuko abanto abwo gose ntwakabamoire chipara inche I don't care. Endugu Egento endugu mbiribeti gusii ekemo nekeri orogi naki mbo ege egento egento mbi- ege otakeire obelieve naende obeke egento eki kiago akiri yago ime iga. Omonto okoete obomoyo Nyasaye nere okorwa naende Nyasaye nere okoira. Endugu inche buna namanyete gusii yaito abanto ngosoka bare kabere naende eki nekeene 100% Ngosoka bare ee, ngosoka bare ngosoka bare kabere babwate obochinga ngosoka bare obonge kabere sana, ba- bakona gotaria abana. inche nimbwate experience Eh, 100% naende tokong'aina eh, inche inkoinyora ninche ng'irete ng'inyore gusii mage ng'inyore ng'inyore endugu kare eh inche ng'irete gusii oigure abagusie batete ng'a ndandongi ereta mogereta moibi oigure ee bono gusii noo nkinerete twakinete efamiri enke engiya entoereru oigure efamiri twagasheire ideas koigure mogeni gachiete goikasa twensi enyomba eyemo twaragera amo lakini ekero yaigete engaki eyemo chiango chiane chikaba ng'a nchiaete abanto amachiko agachenchia oigure amang'ana akaumama bagochaka ng'a negosori ng'a mochieso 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 oo ng'a eh baanse ama baanse bono okwamera na amariogo ng'a ninki bakobuna ng'a na eng'ombe gokama eng'ombe ng'a inche ngokama botuko inche ngokama marogoba inche ngokama mambia ng'a na ebisi bakorwanera na ng'ombe teri ya teri Yao. yao oire ebisi lakini ote kwarorire? Igo ndandongi onye gokoika gose oyobe ndandongi ereta amaro ereta moibi tokomanya ng'a ki ng'ai oranyuome korwa mochi ki oranyuome korwa oigure? Inche gaki, Igo inche gaki gusii mono monto abanto ngosoka bare kabere. Inche gaki, inche gaki monto tagontebia igoro yo- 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 yoko yomonto bw'ekanisa, abanto aba ba SDA Inche bakobeka ndugu ebitambaa ebirabu motwe toroche abatikoni. tagoteba ng'a SDA kanisa ende yonsi oborogi mboro baba. Nabo okonyora omorisia gose omopastor ore ekanisa bori bori obegete etai kabisa okorandia lakini botuko gegoika nere okwanda edansi oigure? Lakini buya buya be na Iyo abatikoni. Ogotoleka nengoro yao No, baba. no, Ogotoleka no, nengoro yao. aye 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 nagotebi baba Yao tiga grandpa. totige go tiga gotige go totige go select naki monto gete gose monto gete. Tokomanya In short, morogi. ye- Notore naye in notore naye mega iga tomaiti gose inchera omorogi inde. Kwarorire? Igo omorogi toikomanya. Morogi Right. mokoragera nere. Mogoitora nere endagera iga agopimete oborombo. Okay. Agote ng'a aye togokora mwaka. Okay. Baba. Ebi. Ibo. Nabaire korusaine chinsana. Sieka lero studio. bako lero bakocha orare chisa chia mambi. Bono mami pa abantu Bono rende totagete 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 oremereri buna otagete gocha koremereria enywomo. Iga bono noro mama Bakongu bori. Achemege bono tata. Bango na nyoma goteba bari kunyoma naki ng'akare kobera timbanyorire ase mbari moyo. Okay. Mabali. Tokumia. Tokumia bakoenda. Ngota Bakogenda. Ibaki nobire ensiko. chisimi chikonyaga chisimi chikonyaga gochaga iga bakanse naki ngokora. Eh, Abana bane tigambaganirie obotuko obuya mwensi. Asante sana musobe. Mbuya mono sana mwang'osire nonya nachagatige lakini nagokire. Tiga ndarakora agantu gatikaraika aminete iga tonyara gochitia. Mbuya mono sana abana baminto gaki. Oh. Asante. Mosobeti. Gokogenda Nkwanire. gochia abwo. Bankwanire koruga omosobeti bogekoete iga omwamogusi bogeka. Ogenda ari bogekotire mpaka ari totogana ki togonyaroka aria. Ari monkori. Nomete omong'ina oria okorokwa ng'a Nyamaoncho. Ya, ya timomanywa. Nyamaoncho omwama iga otire boke bogeka aria Nyaronde osoma oyo mate ma St. Paul siga Nyandoche ibere. Oso Goika oso goika osoe gionseri. Nyandoche abwo. Osoe gionseri. Oso ogokoreta gochi Bogeka gionseri ari ochunge obama iga. tobwatwa. Aye aye Kwarorire? aye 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 bosamaro nabo okabwata amang'ana na gionseri eye. Okorora seino noe kare korwa bono. Soke. Nyamaro Nyamira. Mweba mweba Eh? go subscribe Mosobeti TV na moroche iga kuri ka YouTube Mosobeti TV munye gusirana iga mbuya mono tiga tigambaganirie obotuko obuya. Sawa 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 sawa. asante. Sawa. Mbuya mono. Sungura Mbuya naye. mono. Asante sana. Mr. Minga ikwagana Mr. Honorable Tony nakororia karibu sana. Mr. Minga ikwagara by the way bosamaro kwao. Mwete Mr. Min wara gabu timwete fanya ine ose mobise bono more mukiriti amache. Mr. Mi arasa koro kwanga Scotland. Nayo kabara ria Inche igo onde London gatigati. wanu siga buno warene gotoka amo. Gosi Eh, jonsi ona ere korwa ase mpaka Scotland igere 350 kilometers. agung'ang'e agumbosonga na kirigorisi gwateraga abu Ya Ay, ya ay, ay, abu ay, ay. bosongo abu Nairobi. Diriandre ere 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 motu ya Kisii Nairobi gochimutuma Jackos matake. Juu Anyway, koru Kisii koru Kisii mpaka Nairobi echire 308 kilometers. Ng'a yo ime eh me maujari kajari tomarore. gochare. Aye, honorable. Naki mwairire? Waire Waire buya buya. wakire. Oh yeah, bwaki. Eh, naki mwa naki mwaendererete bene. Buya tore kabisa. Goteba. Ah, mbuya tore na intwe. Aha. Ya tubona nerende omarogoba twachakire. So I'm sorry ng'ana na goswa ase egambo yaina ase eng'encho because of commitments. Yes. Omwana rende otararara paka bono baiso gaki. Ya ya, eye saa 12 bono iga. Si saa 12 ya maragoba. Nsie chibono Eh, nari Abu bwairire. ng'ai ore. nyomba nde. Bosamaro ngionse riaregete gwakwanire gionse gionse riare bono. Okay. Aya aya abu twaebekire arama onde bwensi ogosaka gochi gionsi aria togoteba no. Okay. No, Keo ah, para kwana tagete sasa oragedia ngo honorable gabu ararwa maoni yae na kesimu konya gukwana engambo ga. Sasa gaidia ngo honorable asa nkyagokwanera kwa situikeire. Inche kwaribaga nkwane? Ooh, I can hear you. Ngware kwa gosama ribaga kwane. Otebi honare pastor oikeire nase akorori gochi tafadhali motebi egento tware gokwanera naende ase twaikeire nere aurwe enkwano yaye. Oo, anyway, karibu kwanza tiga nkokaribishe. Etopic yaito twabwate ye rituko nokoboria emiaka ere enga ase omwana omonyaraka gose omomura atakeire gosoa ase enywomo. Igo rioka. Igo rioka bono korwa abwo naye nabo oko nabo oko ogotoeresera naki miaka ki oroche ne Gose Okay. gose aye ne emia gose aye ne emiaka ere enga gwasoete enywomo kobwate. Aba abagoteba emiaka ne enamba Eh. ya bono okonyora ng'a tari tari emiaka okobwatia egekogera ebinto bia obogima mbiri ko depend on the age. Age is just but a number nabo bagoteba igo. By the way rende lakini rende chisign nchire ororo chibwente koorokia ng'a omonto o- oikire ekegori gete estage gete atagete komenya obogima gete obong'ao kobua aba obwamenyete. Ekero omwana are omoke okonyora agokora ebinto bia obwana, na ekero omo- omonto are teenager agokora ebinto bia oboteenager, na ekero a- ekero gwaikire young adult naro ogokora ebinto bia young adult. But rende ase eng'encho yo- yo okogania kwa obogima the basic needs nchire ororo, goika omonto abe able to korwa basic needs echio gose toratebe ng'a gose arwe arwe a- a- abe abe able to clothe clothe the family, to shelter the family, naende ae efamiri endagera. Eye ekoba at different ages but teri koba ase age ya adolescent of course. Nabo okonyora abanto bagotwara chinguru chia provide for their families at different times. Naki totatebere ng'a gose emiaka ishirini gose emiaka thelathini ng'a nere ere nere egwenerete. Ko bono the best way to know is when somebody is able ase okorua basic needs to the other people because nonye kore omo if he is a boy obe father on the head of the family. To be the head of the family you have to provide those basic needs egere orende family na nabasubati barabwo mbabwate soft landing ake lakini ende tari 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 boigo ase ense yonsi nabo egotoka ng'a oikire age eigwete nonye nere nabo arabase ko- ko- korokwa ko- koba mama gose korokwa a wife to someone. Goika etoke ng'a omonto oyo nare able ko make decisions chiaye bweka omonyene without due influence ya abanto bande gose gotebereriwa ebinto binde. Bono buna gose omosubati otamanyeti gose nkoruga gose bichianga gose bia omwana gose bwesibia bweka omonyene oitaraisanera. Naki ekio otatebere ng'a ase emiaka gete namaete, nabo oranyore oyo ore 18 years namanyete gosibia chianga, namanyete korenda abana, namanyete korageria abana, namanyete kogenia abageni, that is a good quality. Nabo oranyore ng'a a young man ore gose 25 gose 30 years are very irresponsible tamanyeti gokora kende, oitaraisanera. So, so naki eki ndatebe ng'a miaka miaka tokobekera miaka exactly ng'a age eye. But rende my advice neri naki the earlier the better. If you can be able like omosubati about 22 years, 23 years, if you can find a way of starting your family, go ahead and start. Because ora orabase kochaka go calculate gose kobara the your biological clock, at least if you have a baby by 24, by the time you are 30 years old, one of you is 5 years old. So if The only problem problem yo kanda atebe kera abana bachakire gosoka at 22 23 bagochi goika 30 ba divorce. Noroche. It depends. Lakini iga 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 nabo omonto ogosoka 40, 50 nabo ogosoka buna obweanchete abwo seito nabo abanto bare abakong'u bakona goteba ng'a ogoteire so bana goseka obosingo bwoka. Lakini iga iga nabo Bo- bo- ogosoka ki Forty, forty, Gose forty, abanto forty, babusirie mogoseka ng'a abakungu bagoteire nyomba babere 25 bwatakire kogota bono ngoseka more 28 mwasekire kabisa ng'a bagoteire nyomba. Eh, Okay. bagochi goika 40, 30, 35 bati bosi. Yeah, okay. Hold on, hold on, hold on. I think there is a misconception somewhere. Westernization and Africanization are two contrasts. Abinjira abazungu aba Western countries bamenyete nechinchera ching'ao ne culture yabo nere eng'ao naende in fact abanto okonyora mbabwate culture iga babwate ways of life kera omonto omanye obogima bwaye. There are dangers of gochaka konyora abana at late at your chidenja nchire ororo chire chirari batari bonsi tari bonsi bara very very successful koba productive if they have to raise the family na in that age bono gocha konyora you by the time uri 50 still you are maybe having very small kids. At 60 you are supposed to be retiring, gokonyora still you are raising small children. So ebinto kabire ebyo ase in life nabyo omonto ogoconsider, nabyo ebyo omonto ogoconsider. So tari bonsi barancherane komenya obogima ekabira ime. And at the same time naki ngotebera ng'a nkobe able to be mature, lakini ntobasa go borrow the western life to our African life because eye gocha yareta obogima, yani ya confuse y'abantu mono sana at the later age. Yeah. Bono ase korigereria omosubati ore 40 years, kegori kiaye bo baba basacha bare 40 years, oraise konyora ng'a bakinire abana. Gose Na bono ribuya aye bono kwanyora ecompanion ninki ogokorera abana rero abanto abanto ba abanto twanyorete abana kare ere abanto kona gosumboka bare na abana ase intwe tware twa twarwaneretie oroiboro. That is a very dangerous perception. Omaete, aye ndugu, endugu tiga ndarana tiga ndaratebi omosubati oyo ominto egento ekemo. Tobasa gokombea abasongo na abaafrika. Intwe abaafrika, more especially buna buna abagusii, gokorora ekero gwaikire ekero omosacha arorirwe oikire emiaka sarasini, abang'ina basoire koebori naki, omongwana oria nare emeremo. Kwarorire? Na na teri buya ogende konyuoma ekero gwaikire emiaka 50, ekero ogochi konyora abana okoira gose na omwana oge esukuru okomoka gochia esukuru mpaka abana bande bakomoboria ori nsokoro yago kwareta. You're not coming here. Kwarorire? So, emiaka emiaka nere emiaka nere takeire omonto onyuome ekero gwaikire, lakini miaka gochi 40, 50, eyio naye kwanyorirwe ake, tiga totebanie ekeene Ya, ya, kwanyorirwe ake. aye aye sisa bono kwana oroche okorokwa. Eh. Aye sisa. Rero abanto bagoteba ng'a ecompanion. Yeah, Omenye igo kiokorera abana. Bwana mwari korantigera rende ndakora my view. Okay. Gendera gendera. Yeah, really speaking, at the normal age, nabegotaka ng'a omonto before you are in by 38, omanye ng'a at least nobwate family, onye korepo. Lakini rende disability nenchire ororo chichikogera abanto baetani, disability in terms of rende okonyora ase omonto tarechoka tarebanga, na abande mbare bako make mistakes bako miscalculate, kwanyora ng'a that mbari korosia relationship chirachi kodumu, chirachi komenya, kwanyora baetanire 30 baikire 40, Nabwo abwo ogoteba omoyio my dear sister agoteba ng'a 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 40 life starts at 40. Tari baria bagwancha na ase eng'encho ba miscalculatiri mono, okonyora ng'a benyorire that age. Lakini still rende still nabarobwo mbaregeti but those are not normal circumstances gose ora advise omonto buna koraika 40 years omane gochaka gotwara efamily. Nonya mwana Ekero tagwe nonya togoto mwana tagweti efam morero. naende aye Tony tokonyora abana at 40 50 ya ya abwo na abana ogochi konyora babwate disabilities bakure abwo. Abana okonyora babwate disabilities bakure abasike okumia. Aye bono ekero okonyo ekero okonyora omonto at that age, it is probably for just companion, lakini tari ng'a na abana ogochi konyora oroiboro. Eh, okay, and I agree with you. And I agree with you lakini rende eh, ase the eh, eh, enchera ora advise omwana omonto omwana omoke gose ogokina bono tokomo advise at the age of 40. Naki eki ngotebera ng'a at the area below 30 it is the right age to tell anybody that ng'a echoke. Okay? So that is how life is lakini rende tari bonsi baragani companionship like that abande okonyora ng'a maete maete age you know buna bono western life Obo obogima bwa old age mbore very very disappointing ntomaete ng'a ne chinursing home bakoerera bakoerera bagokorera unlike obogima bwaito our parents nabo tokobarendera iga aria ekenyoro gose nka ase omochie ase ase bakorenderwa ororo. So you kera omonto tiga calculate arore what is right for him but my advice neri ng'a below the age of 30 it is a good, a good age. Naende omonto toganya otware kera egento omane gocha gokora egento. Even nonye ekero otagete koagacha enyomba nabo orachake ogochaka kobeka materials nke nke nke. Agachirete enyomba. Abande bagoteba ng'a tiga ndakore esukuru, ndakora chidegree, ndakora iga, ndakora iga. By that time okonyora amatuko taiyo. Yeah, abo amatuko ngokoera bange manya nyora your potential. Omonto obwate potential to be the better. Right, asante. Mbuya mono. Asante sana Honorable. Asante sana Honorable. Kora sesa osokire ntoke kwa Geoffrey uh, Oketo Cherani Geoffrey nere ochire. Anyway, natebire ng'a mbuya mono inwe n'abanto abaya Geoffrey nere ochire naye komoa ribaga naki agerete ase nagokatisha tore. Nagire saa nane eh, chia bono mambia na 36 ninche naganeti gotimoka korwa nonda eh, ase eng'encho ya omoroso until day ni rituko tunashughulika so cherani na Geoffrey lakini oka but I hope ng'a ase bari kiri iga ose korwa chagete ari koigora abanto bakwanire yamekuwa more essential to you uh, nakojenge naba amang'ana muhimu sana gocha ase tore twensi bono iga tarachi gokora timanyeti ng'a ng'ore bwate last word orakwane kang'ana komoerio within 30 seconds egere nenche ng'ende ntimoke Geoffrey ochire ngoyo Yes. Eh, Yeah. Geoffrey, Yes. bwairire bwagwo. Bwairire buya bwakire agwo. Bwakire buya karibu sana nakore kona ina tekire gotama lakini nese nchwikire gosote nkoe kabaga kaiga. Few minutes egende orakwane makoresho kuria rero. Karibu sana. Mbuya mono nkobakwania onde rimo rimo tindamanya eshow nasoire iga tindarigia nonya ne etitle ndore nki egoteba. Eh, naosa kogotebia kana kwane abanto. Okay, mbuya mono tiga nkwane abaminto bare studio iga aria ntobwate marieta abo takaiyo lakini nabakwanie bwakire buya happy Sabbath. Happy day, happy day. Yeah, asante. So etopic togokwana rero yegokwanera igoro amang'ana ya okonyuoma gose konyuoma. Buna omwana omwana ogo buna aye omoibori as a parent, at what age oramoe oramoe freedom ya okonyuoma gose ya okonyuoma gose gotwara omopensi ora omwana ogo gose ore 100% arache gokora egasi yane and you agree. Karibu sana. Okay, thank you very much. That's a very good topic. Indateba iga. You know, nowadays, marriage is not a joke. It's not like the time of our fathers. Egento ndatebe ngeri ng'aki, ege, as my kid, yani advice ndabae ngeri na ng'aki, it's better omwana agende esukuru akore onye na ecollege agende akore arigie ekebarua, kera arigie ekebarua, so it's a position yogokora ng'aki, narente omonto nabo akonyora ebesa achie komogorera nonye na esuruari. Bono rende, ng'aki onye tori gokora meremo egesira bwobi ng'a ogochi kogorera mokago rende, ninche nari inche omoibori gocha korusia ebesa omokongo one naye gachia ogorere mokago egesira bwobi. Igo bono at least tiga omonto tiga akore kwenda onye ochire esukuru anyorire ekebarua then at that time nabo ogosupport komanya ng'aki one two two months korwa bono iga omwana oisanire nkonyora are ebesa agore omosubati kende amogore nonye nonye ebambe rende ng'aki agocha gokora rende tari mobere acha gosaba chibesa. Inche bono nabo nangocha gotebia okoba echisa bono naro goteba bono goika engaki eria omonto anyorire ekebarua are buya oroche nanyare goitenenera. Komentire kwana aye na comment kwana aye. Naende egento kende, as in, let us see, omanyete chinyoma chinyinge nowadays they are not working because abanto bakominyoka ba ase enyomo when they are not fully prepared. Kwanyora omonto, for example, gose no onyuomire omosubati, akameta ase Nairobi tabwati nonya na esaiga, esaiga abwate neri bakorana na bamura bamwabo, oro nonya omosubati tagocha kogenda ngakore ng'aki? Ase tayarachie korara, bono in case something happens, omosubati bachire nka, bono kwanyora na there's no privacy, emechando yabeire emenge. Ororire? Yes. So such a things chiameke ng'aki enyaroka yare gota ng'aki emechando ki nongocha gocha tinya komigana iga iga na na bana bamino ase okore kwende kwanyora rende emechando yabeire ororo because na tori fully prepared mosabwati baranyore privacy more ase nonye ase bedroom nonye nonye ase akoenda nonye nogo ng'aki ako agochengi nonye na eyanga because you are sharing enyomba na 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 abana bamino. At the end of the day kwanyora na omosubati otari ogokora ki? Orosire kobe otanareti gocha konya kobera obogima obo iga because you are not ready. Igo bono kwane enyuomo eywo onye barenge Nairobi konya barabera amatuko mange, enyuomo yakora ng'aki? Yasareka. So ebinto ebi ebinge zinachangia sana chinyuomo chinge young marriage chiakora ki? Chiasareka because you are not fully prepared. Kwanyora gose na omwana orenge gose na omwana mwanyorire after one year, ekebarua ogokora nkesaini kende at the end of the day tobwati nonya na ebesa gocha kogorera omwana nonya diapers. So you see kwanyora omosubati nataranyora kende at that time bono enyomba nabo ekobera akong'u kwanyora omonto tari ng'aki enyomba eye bono rende tinkarochi. Nkarochi gose na enyomba onde bono iga iga nonya nabo ebwekane nonya nkogenda nka seito nchikobera ororo na abaibori. Cause esituation yabeire ng'aki yabeire enkong'u. So it's better aba basara baria baria bataranyuoma batorigerete batogwachete batategerete bakora ng'aki bamana enyomo be prepared. Yes. Be prepared psychologically, physically, emotionally and financially. Before otara engage amang'ana enyomo nario orakore ki? Nario erakore kwende. Nario orabe oramenye ase enyomo obwate otabwati mechando ororo ore nomo ore nomogoko. Yes. Lakini rende sangino lakini rende okonyora sangino abanto bakonyomera naende babwate mpango ya kare bono tokomanya gose omonto oyo nare serious. You know, when mpango wa kando neba nomonto ore serious na omonto ore financially stable, that one is that's the nature y'omonto tokonyara kore kwende. That mpango wa kando is not the measurement yokora ng'aki omonto oisanire ase okonyuoma. We have some people babwate abana bare college lakini babwate mpango wa kando. Kwarorire? Igo bono igo bono totere bagwetanga reka konyuoma. No, no tari gwetanga reka netabia omonto abwate ere bo. Eyio netabia omonto arabwate ere bo ataisigeti, okonyora nabo anyuomete abwate abana babere abanene lakini naende nobwate gento kieke. Nobwate mpango wa kando chisira ikuini chikonya komokora ekwende. Komwabusa. Eh, nara ayio mbuya mono. Thank you very much. Thank you very The King's right, amjamboni tunakuona karibu sana lakini ngokora togochi I don't know naki ati bosamaro kwa Tony and Mr. Me ng'obwatete last word gaki ninche ninganeti gotimoka I had been here since 10 yes Yeah, gamba gamba amba kere mbuya mono naende uh, for me nacha late timbarosia so uh, as usual obogima no mbori okorosi life is what you make na otagete komenya obogima obuya nabo okomenya uh, tari banto bonsi bakori formal jobs yaani tari banto bonsi bara batagete gokora chigasi abande ngokora bare ebiasara na abande nkoba bare abaremi so o description ye chibese monetary value teri eh, tebasa koba ng'a naki togochaka family because of that ebanga aye nobogima bwao omenye eh, naende rende torosi chiamate egekogera ntotagete citizens abaya especially rende twaka chikura this time as you know I'm a candidate for Kitutu Masaba and uh, I'm looking forward to support ye onde bonsi ore koruga iga Kitutu Masaba so my name is Anthony Ogato so I'm running for MP for Kitutu Masaba Ay, Anthony ng'o? ah, Nyambane Ogato Oh, Anthony Ogato. yes Anthony Right. Ogato. Anthony Ogato. Okay, kwa mamanya. Nakikwairorera iga I think I think for some reason you seem to be familiar. Okay, thank you. Ekura yatokire iga mbuya mono ine ekura. yeah Ene kura yatokire. I, Aya bono ngocha gotoka ngocha ngocha go ekeko chikura chikare mm. tajaja amakweri aete kando. Okay. Mbuya mono sana. I welcome everybody and nteberia abanto baito. We need a change. Sawa. Okay, mbuya mono. Eh, ngokoro eh, eh, Mr. Tony Honorable eh, tengenezea platform eh, recently tuna gusi media chiredio ne chitivi chonsi ipi chakurira baria gusi eh, we started uh, uh, interrogating meeting n'aba aspirants bari bagwa spy any, any, anything kuru rira baria gusi bakonyora chiamambi chinsa chiamambi gochaka chinsa eh, isano saa moja chiamambi mpaka chinsa ibere na enusu chiredi chionsi ipi chikoba tuned in eh, egere gwakora interview kwarwa maoni ago kera omonto agotegerera so that we get we want totekonyora abaraya abaya barakonye gusii yaito sikimoto so we will communicate Oh, on oh, that oh, before I Tony, I think I met you in Mtembe TV. Oh yes, normally I'm there, yes. Mhm. Mhm. Oh. Eh bono Tony, kuntokorokana kwarosire. Tony, tumekutana kwa Mtembe TV, nimekuona saizi ndio nime, nimeona, sikuwa naona vizuri. I was on the road. Okay, mbuya mono. Eh, Yeah. okay, that's good, that's good. Mbuya mono kurukuntu bono inaboganire omwe platform gagwagambe n'abantu bagusakuru chikura kuru tonyore change. Yes. Okay. Igo pa pa Monday ingo mwande richibu because we host chitivi chonsi picha gusi on the air TV on the radios eh, tiche koba ekoba hosted with the mwebate readers bari bako host egere mo ego gusi yonsi piya tegere kwa borigu noko nara gotegerera ere digete nara gotegerera TV gete so that kwanyora a platform kwa kere kero omonto kere everywhere taire DM tari TV emo so I will communicate to you kana ikere ase kiongozi we will let you know Okay, no bwate my contacts. I, you contact me anytime. I just lost my phone. I have a new phone. I have a new number. I have some few numbers with me. Ga, Timwati number. Unless you share it with me, I will a private chat. Nabo nkogotebi iga iga I don't mind. Inye kobwata ase okorika. Okay, let me just write down. Kidogo tu. Okay, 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 okay. Kidogo tu ndio nikwambie simu ya nere slow. Yes, want na konyerika. All right. Okay, it's okay. Bosamaro kwa Tiga bono totigane igo totogambe gochia mambia. Genda aye bo otimoke. bono koruga iga nogotama na inche ndantimoke bono echichara gesati Bono sombe. naki ogocha gwaeta naki bono ogocha gwaeta bono botuko. Bono tagotigae. Yes, Tony. Abarogi aba batoka gionsi naye notagete goetanana na abanto gochia abwo seino gose nore iga abwo nyamache seino iga abwo. Nao ni barogi mbaye ogambo songo nde chiduka chia bosongo barogi mbaye ense erabete se. Okay, yes Ah. Tony ndabi. Okay. Igere +1 770 170 837 8 then 7408. 7408. Yes. Minute. Kidogo tu. Ayuga, don't go, what's your profession? Because you are an healthcare professional some reason. Kainka nakiwa na inka. Hora nyan No, no, ntumanya. no. Are you an healthcare professional in the first place? Because I'm just trying to recall where I've seen you. No, I am not. You're not an healthcare profession. You're not. Mm. You're not a doctor. You're not a surgeon or something. No. No, I'm not. Okay, then. Then you're someone and someone different. Chipara nkwagaja. Right. A civil engineer. Yes. Okay. All right. Na Ricky Lense will communicate senge tumamene weekend and it is Monday itakuwa sawa na akire ngambi ya mono. Tumevuta. Yes, I'm very much happy. Okay, mbiya mono butuko buya bono. Naye Ekero wewe mwambia mono sana twakire mbia mono kurukuntu tikarabuya tikarana na Nyasaye. Okay. Thank you very much. Right. Nenche nawo kibe kabisa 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 mwanzo muriro kisi Hot TV imekuwa very nice, imekuwa very successful meeting kurutisha cha kitinye cha igoro marogoba wikubona cyo chinsa 51 chabona mambia I'm very much happy Twa- tumesha tumeongea tumejifunza na kile ngambia mwana mosi team Kenya team diaspora team wote team Gulf team, team Africa tumeshirikiana wote kwa pamoja na tere ngambia mono munguru abe mona ino kigima kabisa ane tuomera naka tukokande iga tutoshe 1 2 3 wikira bona iga timote kyambore wikana nche nsoke kuri studio mega iga egere nsoke 1 by 1 wika nke nyumba gose bono gaki rende wikira bona iga batege tukuri amarwa bengia ane ntomerane chinga kitine chonsi che bakondangere nganya to Dennis ko wanta bakondangere ko kuri kuntu ena namoretane basi bono iga tatabenga and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God be with us now and forevermore. Amen and amen. Shalom and shalom. Utukobia marakobengia. Bye bye na nitomerane katuko kande. Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga nawe Mwokozi wangu? Nawe Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga? Kitu gani kitanitenga nawe Mwokozi wangu? Nawe Mwokozi wangu. Asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. Kenya yangu nayombea, Kenya yangu nayombea, Kenya yangu nayombea 2022 Kenya 2022. Kenya yangu nayombea, Kenya yangu nayombea, Kenya yangu nayombea 2022. 2022. Asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. Kama ni vita, kama ni vita, kama ni ugomvi, kama ni ugomvi, naombea Kenya, naombea Kenya, naombea wazazi wangu, naombea wazazi wangu, naombea wachungaji wangu, naombea wachungaji wangu, naombea walimu wangu. Naombea walimu wangu, naombea viongozi, naombea viongozi. Asante Baba, asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. Shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Ametulinda sisi, ametulinda sisi, ametuponya sisi, ametuponya sisi. Asante Baba, asante Yesu wangu. Asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu.